มาครับ I feel like I see a lot more potential and I see that they're trying to be way more creative and fix a lot of their smaller issues. It's just a matter of, like they said, practice, I guess, together. For sure. Well, they'll have an opportunity to try against a team that nearly beat G2 last week. Our second week is underway, the middle bracket here, and we're kicking things off with 100 Thieves versus Loud. Brennan, Sideshow standing by in the back. They're going to be on the mic. They're standing by, but they're sitting down. It's fine. They're going to be here after this. Kickoff starts. ไม่นอนแล้วสุดหล่อใครเขานอนกันจ้ามาช้าไป1 นาทีฉันมาพอดีสุดจัดสวัสดีครับผมติวเซนมีใครบ้างครับมีแต่ตัวตึงครับเซนน่ะจ้าไอ้คัปเปอร์ไม่นอนหรอเดี๋ยวมึงไม่ตื่นนะอย่าดูทรงกูไม่น่านอนมากกว่าว่ะไอ้เหี้ย Loud didn't have the greatest years นี่ครับเพิ่งพูดดีครับ We are back baby I feel like they've been on a kind of a downhill trend sadly I feel like they've been picking up the pieces ever since and they also have a lot to prove ตัวสักวันละวันเนี่ยไม่นอนแล้วสุดหล่อใครเขานอนกันวะทำอะไรทำไมเอาดูเมกาไง Siento que somos un equipo We are so back. Con muchas promesas joven. Tenemos un IGL que ganó una Champions que le da mucha experiencia y tenemos un equipo con mucho aim. พอลิตี้ตี้สวัสดีครับเกิดไปครับมีแรงตื่นดูแปซิฟิกไหมคิดว่าผมจะบิดหรอ almost any shot he's really calm when he plays the game I think he's going to be the most dangerous player in the match La verdad siente nunca ha sido un equipo que yo le haya prestado mucha atención y la verdad no lo veo como un equipo fuerte. I just feel like we have more talent on our team, so and I feel like we have better structure. You guys should expect it too out of us. คนจะตายคือมึงนะไหวได้ไงวะเอ้ยไหวบิดแน่เอ้ยไม่บิดไม่มีคำว่าบิดนะครับโอเคไหมง่วงแต่ไม่หลับเอาพี่เบนพักผ่อนนะครับผมนี่จะไหวไหมชิลเซ็น gonna fall off no way brother no way เห็นบอกไม่ดูครับมีเฮียลั่นให้มีแบบมีเสียเฮียเขาลั่นให้เราจะไปบิดเขาได้ไงวะคุยหมอนเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ที่โคตรน่ากลัวอ๋อหนาแบบนี้สักอีกเดือนนึงอากาศมันดีขึ้นเนาะเฮ้ยอะไรทำไมเป็นสนามนี้ดามีวิธีไหมไม่สบายแล้วจมูกตันพยายามนอนแต่นอนไม่ได้เลยเพราะหายใจไม่ออกต้องกินยาแก้แพ้ไหมแล้วก็ผมเห็นเดี๋ยวนี้เขาใส่เนี่ยไอตัวเปิดจมูกอะไม่รู้ช่วยหรือเปล่าอะวีดอีกไรเฮียคู่นี้ใครครับพันธุ์ตีครับลากยาวตั้งแต่เย็นเลยเหรอใช่ผมลากยาวตั้งแต่แปซิฟิกมาเนี่ยบ่าย 3มาเนี่ยมึงแม่งโคตรสุดเลยเพื่อนโคตรแข่งวันนี้ครับเลี่ยม What's up man แอบนอนไปกี่นาทีแล้วจังกูวีไม่ได้นอนครับไปเข้าน้ำแล้วน้ำมา10 นาทีอะThey're still trying to find their footing. They don't want a repeat of last year where they've just been going. Where's my goal, Boasty? Bro's gone. That's the risk that you are at currently here in the middle bracket. It doesn't seem like much. Yes, the setting is casual. Yes. ครับเดี๋ยวตีครับทุกคนลุยครับจัดไปครับจัดปะ If you lose this one, you go straight down into the lowest of lowest brackets, and there are no more second chances at that point. Yeah, some teams are going to go 0-3. That is how the format. พรุ่งนี้ลาดนาบังละสัญญาไม่มีบิดโอเคไหมแปซิฟิกสัญญาว่าไม่บิดไม่ได้ครับแปซิฟิกโอเคไหมทีมไทยเราแข่งทั้งทีจะบิดยังไงวะจอมาอย่างกูมาแล้วจ้าวันนี้คำไอแรงตูดว่าจ้าแม่แรงนะโบโอโนแรงบาร์เทอร์แรงกี่บ้านแดงบ้านม่วงไม่รู้ไรบ้านดำยังไงให้ไม่ระเบิดวะกูว่าไอ้เหี้ยเตียงข้างหลังนิ่มแค่ไหนครับลองลงไปนอนให้ดีครับผมไปนอนมาแล้วครับผมไปพักหลังไปแล้วหมอไอ้จัสจะท็อกแล้วมายังชิวเปิดโหวตเหรอหยาดปะไออันนี้จะมาดูไอรีดังหลอกเด็กอีกแล้วหรอมันไม่หลอกเฮ้ย
But we have also seen some teams dabbling with the Sage on this map. Fnatic actually ran it this morning, which, spoiler alert, went horrendously for them. Right. Wow. They went nutty on the defense side, but didn't do it on the attack. Let's see how this one goes though. Double controller, name of the game here, and pretty. บิดอเมริกาไหมพรุ่งนี้น่าจะบิดนะนั้นน่ะพูดไว้ก่อนเลยเฮียดูก่อนนั้นน่ะจะพยายามนะไปดูทูบไปจะไปครับแคสเปอร์บ่าย3แปซิฟิก5 ทุ่มมีเอเตียอเมริกาสุดโหดจัดเป็นหัวกลัวไม่ได้ดูทันตลอดชีวิตถ้าไม่ไหวนอนนะครับได้ครับผมครับบ้านน้ำระเบิดเพราะอะไรหรอบ้านน้ำมันแบบ AI มันหลุดอะ AI มันอะมันแบบที่อะไรนี่นั่นน่ะมันจะแบบปิดกั้นหรือแบนหรืออะไรเงี้ยA lot as well. Goes back to the basics for Timotino as well. He's going to be on the Look, jet. why? He's been playing largely well. I think all Waylay, honestly, but I can't recall. So this is going to be different for him. But I was thinking about that op value that you might be able to see. But Cryo's not on a roll where he's going to be enabled necessarily for that. Like he's really actually, no way, brother. Not going to be no way, brother. Cryo is helping on this map. Something's gone very weird, I think. Wrong. But Timotino, really confident whenever he's playing. มันซิฟิกมาดู2 คู่ไหม2 คู่ครับคู่แรกทีวันต้องดูยังชิลอยู่หรอตอนนี้กูเริ่มง่วงแล้วชิลอยู่ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันร่างกายมันชินแล้วมั้งไม่รู้ว่ะดูแข่งจบกดวาโลต่อไหมพี่อันนี้ก็ชิลเกินน้องอันนี้ไม่ไหวนะอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับอุ้ยพอดี The teams are having to build up their strat book almost from the beginning again. Yeah, they really are, especially with the massive amounts of changes that we're seeing. But for now, so you can probably guess that we are filling a little bit here. But earlier we did speak with brings to 100 Thieves, so let's hear from them. พร้อมไม่พร้อม3-4บ้านน้ำเหมือนจริงไลฟ์เราบอกแล้วโดนแบนไป3 วันBang no longer is said no bro he's back home Donate Thievesใช่จะดูครบ4 ลีกแล้วจริงครับดีนะผมเป็นทีด้วยอยู่อ่ะ100 ตีชนะนอนเลยครับคู่2ไม่ต้องไลฟ์จะได้มีแรงบ่าย3คู่นี้100 ตีโฟชนะจัสจะได้อีก 2,000 นะครับแต่จบคู่นี้ต้องนอนจบคู่นี้ต้องนอนเหรอครับได้ครับเฮียเอ้าไม่ดูเซ็นหรอเอาเป็นว่าถ้าสมมติเอางี้ถ้าสมมตินะคู่นี้มัน 2-0ผมลั่นเซ็นให้ด้วยโอเคไหมไหนๆก็ดูแล้วไอ้เฮียแต่ถ้า3 แมตช์มันไม่ไหวจริงว่ะโอเคไหมปลดล็อกสกินราชาวอตปาร์ตี้ยังผมว่าผมปลดล็อกมานานแล้วนะต้องปลดล็อกแล้วแหละใช่ไหมทุกคนวอตปาร์ตี้โน1ประเทศไทยไหมอันเนี้ยฮะมันต้องปลดล็อกแล้วแหละโซเออร์ลี่พี่เบลสวัสดีครับเงินมาวาจาเปลี่ยนไหมนะครับรู้ผลอยู่แล้วนะนอนแล้วครับจัดหลอกเด็กตลอดไปมันไม่หลอกจัดตื่นเช้าจังเด็กดีครับเดี๋ยวผมดูแข่งเสร็จผมไปบิณฑบาตผมไปใส่บาตรต่อครับนะครับส่วนไอ้จัดของจริงเราวันปาร์ตี้แล้วก็วันปาร์ตี้ให้สุดสิวะใช่ไหมล่ะกำลังใจตอนเช้านะครับพี่จัดด้วยกำลังใจอะไรหรืออะไรเนี่ยไม่ได้ขึ้นติ๊กต็อกไม่ได้ขึ้นกูว่ามันคือช่วงนี้มันตุจีนเหรอวะหรือว่าไงวะช่วงนี้มันตุจีนเหรอหรืออะไรวะแชทฮะอ๋อมันใกล้แล้วใกล้ตุจีนแล้วอ๋อหรือว่าเราได้รู้เราได้ตามทันไงครับว่าใกล้ตุจีนหรือใกล้เทศกาลอะไรหรือยังนะครับผมใช่ไหมถือว่าดีพี่กำลังจะไปเลือกตั้งที่ออสใช่ไหมมันต้องเลือกก่อนใช่ไหมอุ้ยเดินทางปลอดภัยนะพี่เบลเดินทางปลอดภัยครับไอแอดกูมาวะเฮียชัดเจนในเลนเรากระพริบตาหน่อยเฮ้ยเราดื่มน้ำอยู่น้ำวะจะไปกินข้าวเลยดีกว่าว่ะ
กูถามจริงจังว่าไงจ๊ะแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ยมันตี50แล้วเนี่ยมีแพนเล่นอัมนอนโรบอทไหม โอ้ยมาวอปาร์ตี้ขนาดนี้โอ้ยมีเดี๋ยวเล่นมันเยอะอะฮะแล้วก็อยากเล่นเป็นวอปาร์ตี้เนี่ยป้าจ้าศาสนาซิกไม่ใช่หรอใส่บาตรได้ด้วยเอาก็ไม่เป็นไรเรานับคือไงอันไหนมันดีก็ทำไปเถอะครับที่บ้านสอนเงี้ยอันไหนศาสนาไหนดีหรือทำอะไรแล้วรู้สึกสบายใจก็ทำไปเถอะขอสเปคพี่จันหน่อยครับจะไปศัลยกรรมหมอกล้ามโตๆอ่ะน้อง Timer is ticking down in game 2, so hopefully getting into it here for Breezer opener between 100 Thieves and Lao, two teams with quite big expectations onto their shoulders. 100 Thieves are the ones that have been showing us all the signs of life so far. Definitely one of the stronger teams coming out of the big shake-up of Americas. And Lao themselves are just looking for that win, something to come to the board to say that they can dispel the doubts of last year. Certainly the case. Eyes looking towards Lando because it's their map pick. In theory, looks like one of the maps that should be towards the top of their map pool. So what kind of ideas have they got here? เข้าข่ายสมสู่อาชาแปลว่าอะไรวะแชท Slow to begin with. มาดูวันนี้ที่ต้อนรับสู่ลีกอเมริกานะครับผมวันนี้เราอยู่คู่แรกลาวเบียร์สเตตีแบบแรกบรีซนะครับลาวเป็นคนเลือกมานะผมอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับ Drone to try to support him on a potential peak. He's the only player with a sheriff in hand. We're seeing some fights to be taken. Luke Shirt. Players. จัดมาหรอไม่ได้ดูมาครับ Pull out pieces of util. I think some of that mid-round clearance. Dart drone or knife. Keep them guessing. Down to that. อย่าลืมโหวตนะจบพี่โต้ปินนะ 100 Thieves look to finally see. นี่ครับ FC สปปลาวครับเฮ้ยโต้สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีเจ้า Actually, to block the sight line, here comes a star. Might give the game away. จำไม่นอนหรอยังครับยังจบคู่นี้ก่อนครับ Drone leads it in through main. It's a nice suppression. Darker just flicks to the side. Adjusts and Timotino's มัน gone. ทีมนะเว้ยเฮีย Straight away in a blink of an eye, re-clearing as well. Lauda looking to put a squeeze onto these players from double doors, really making it awkward. And nobody has allowed access to the A side. เช้ามันยังมีเหรอวะเนี่ย Left to be that last straggler. Last sign that they can potentially get something done. Double face in the air. Good discipline and a great beginning for Lao as well. แทบมีใครกินไหมเวเฟอร์อะ See why they picked this map. คนละชิ้นนะเว้ยคนละชิ้นนะเว้ย Clear protocol for Kawanzin and Verti on defense side. If the push goes towards A double doors, มันช่วยไม่ดอกมันช่วยดิเฮียมันทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย pinching the attackers, stuffing them into this small corridor. Now the kill from Darker onto Timotino. You always go for that when the jet dashes into the smoke. You never get it. You don't always expect to get it, but that's a great way to open. มันต้องหมุนจนเข้าว่าไงมันต้องเข้าหรอเฮียมันคงดีนะเว้ย Going to be causing all of that space creation. การเติมลาวไปว่ากลางมันชนะไม่แต่ฮันเดตีกูเอาให้ได้ไหมนะกูขอร้องอ่ะ Timotino's passed this year, and 100 Thieves เขาบอกแล้วใครสนจักก็รวย play for the orbs in a round like this. ทีมประเทศลาวเหรอครับไม่ใช่นะครับน้อง watchful. บราซิล Called out. It was Kawazin that was on It's that time. line. Good night, Casper. Potential for lurks. Birdie posted. Two opportunities, but missed at that. Could have potentially just taken him out. Bit surprising that he's missed those. Not the most important round in theory, because Lado got a huge eco advantage, but he will want to tighten that up later on when he's got an AWP in hand. Wall thrown down as a fake actually attracts three half players because Verti's in mid. Lucia's the only player on A right now. Does เกี่ยวทองมันดูรวยอย่างว่ามันดู but now feeling the pressure as a snake bite dart towards his back. We'll have to deal with this one, but listen, help is a long way coming. Still, Verti does find himself in the right place in the right time. Has that outlaw now. Dash procced and the spike drop down on his lap. He's going to have an easy time of things here. In theory, still a lot of shots coming, but knows the right timing to take it. And this should be an easy cleanup at this point. โทษทีที่ไกลเกินไปหน่อยอย่าลืมนะคะรับเติมถูกต้องไม่ต้อง แกท็อปอัพครับนะฝากขึ้นนะครับเข้ามาตรงใจเติมเกมนะครับอย่าลืมใช้โค้ด JJaz ด้วยนะครับมีส่วนลดในการเติมเกมด้วยนะไม่ว่าจะเกมไหนก็ทักนะครับ One side of the map on his own. I was a bit worried. ปกติกินช็อกโกแลตหรอ early on here that they're willing to throw in fakes. เป็นรสช็อกโกแลต The อร่อยนะ Viper wall can be used a bit as a fake when you have these double smoke compositions. You're not as hard committed to always using it. เปิดแพงคาร่าอยู่นี่นะไม่ทินเลยว่ะ
point of contact, whatever site you're going into. เติมเลนอะไรได้ไหมไม่รู้ว่ามันมี just feel กับ very limiting currently on 20 เกมมั้งอ่ะ Definitely some Come teams and do still what? running it though. All right, question now. Can Lao get some value out of this? They're running a B retake wall. So Okay, implies that they're going to be fighting fairly heavy over A and mid in this round. Yeah, we'll see it. Verdi's still got an outlaw in hand as well. Players going to be walking up onto him. The angle is denied just from this orb that's being thrown at the beginning of every round by 100 Thieves. Tomatino, potential chance. Just a jiggle. Doesn't quite get the kill he was looking for. Reclearance with the drone as well. So 100 Thieves are very ingrained in terms of these positions. The reveal though, straight through the เฮ้ย wall. มันไม่ทะลุหรอก Can't นะ bang that. โอเค No damage done. energy จะเริ่มหมดเอามันก็นิดนึงก่อนเพื่อน I mean, the มัน bullets ก็ did ไม่ไหว go วะ through the other side, so head what the fuck not too else sure what ended up you occurring. good but bro Thieves, slow and steady. Assert themselves into mid. Wait for the fights to come to them. With the rifles in play, making it look easy here. แต่ก็มียัง Now ลั่น pressure เหมือนเดิม applied เลย to เว้ย these key players. Luke Shaw looking to reposition himself, but 100 Thieves again not eager to rush into anything. They just poke, they prod, they get a few kills. They're like, okay, we're going to end over towards A now. Saw a little bit too many players for our liking over towards B, so it's an open What should I site eat now. หมูปิ้งไหม Bora's doing a really good job of using the mid information and control that they have to fake like they could be going in either เอา direction. ไว้อีหมูปิ้งบอ And Cryo's on the wall through. He'll have the pull for late round. But วัน Lao นี้ฟูเซนหลอกใช่ครับวันนี้ฟูเซนครับ It's going to take heroics over the bound at this point. Timotino. เฮ้ย Around, you got to hit those shots, man. They've already over too wide. Luke Shaw finds it. Going potentially to be able to reclaim. Still as Yuto flying forwards as double O's. Looks to be under control now in 100 Thieves. As long as they clean this one up and make sure that they swing off each other, shouldn't have too many issues. Asuna is low. There is danger still lurking around, but time it ticking, and that's what 100 Thieves are playing for. They're making it awkward, making it difficult. โอเคเยอะจัง Pretty good bonus, all things considered. Not a round conversion for Lao, but they do a lot of damage. คุณเตรียมมาชีดออนโน decent, อี but ไปอีหมูปิ้ง 200 I Thieves think players you survive will at the end bro without any armor being knocked, which means that they're just going to be No able to red drop to teammates, what- and what- the economy should be what- absolutely what- fine. And it's actually the ult No cycle that better, I'm bro. paying more attention to, because Asuna's one away from getting null command online. I think that could เล่นมาใหม่เค tear รื่องห open มาย one of ยู these โร sites. เครื่องหมายยูโรหมายถึงเกมมาอูเม อ๋ น อไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น That's Breeze, buddy. เออ Well, Jet with Op, that's Breeze as well. Let's have a look at what Verti can do. บันนั้นใหม่เต็ม10ได้เท่าไหร่ It's been ลิเวอร์ denied เหรอ double doors just from this สอง fight order being thrown สอง by ยัง Bang. เยอะเลยมั้งไอ้เหี้ยไม่ย้อมแมว Smoke จันเลย makes ว่ะ it very difficult as well to find those right timings, because just everything in your face. Asuna's one away from the null command, like I said, but playing for this ult op is really tough because the Opper can be on that line. They are in the open. They're sending Util anyway to try and push them off and The away. ball To ng attack. Kujawa. Paredes forced back Ay, and away. di na. Dash forwards. Timotino wants to try and take this one now. Players towards the back. Kawazine looking to hold it down. Hand in hand with Pancada. Shoulder to shoulder. See if they can land it. And yes, the kills are theirs. Left to be claimed now. Asuna. At least they do get this plan down, 100 Thieves, but they are in a pretty tough spot. They haven't cleared any of the backside players whatsoever. It's a thorn in their side Oi. constantly. Pancada just making a mockery of this one right now, forcing them to uncomfortable scenarios. Oh my God, Almost Pancada. there with a reset. Let's go down in the end though, and a pop up Alay, the top wala, desperation nong. of Vora. Lau Nong. to take it in the retake. It's a big round for them to win. Knocking the economy down of 100 Thieves. เอาไม่ดูอันดู 100 Thieves 630 not อ่ะ able โอ to เค get those จัดปะ ults up. Like I said, the op was just providing this Lao, kind of should we passive put pressure. They promising felt on like they had paper to go อ่ะ into the B-pop early. เฮียมันก็เหมือนฮันเดอร์ตีว่าที่มันพอมพิซิ่งอ่ะไอสัตว์แต่เล่นอย่างนี้แล้วกูไม่พอมพิซิ่งเลยว่ะ It's really strong. It's also difficult for the post plan to play from that เดี๋ยว situation มินบา because ล they've มา removed ฝาก so นายม many จัด of the นะ jump ค up รับ boxes. So มีนมันไม่สวยหรอ hard ส to กิน fight ใหม่มัน into that ย้อมแมวครับ alleyway. And it's hard to fight from the alleyway back into วันนี้ sight. ครับวันนี้ครับเจอร์มี่ Now with the economy down, Lauda got a nice เดียบ little แต่วันนี้ clean-up ฝาก round to ขอ get กำลัง closer ใจ to หน่อย the เฮ้ยใคร ultimate มี of สอบ the อะไร round. สู้ๆนะ Luchos in particular, I think, could be a game changer. Who แลบิดจัดยังวิเลตร้อย วิเลตร้อย Puts a bit of fear in the back of the heads of the loud players here. สู้ๆเว้ยขอบคุณครับโพเอ็นเทพ It is ขอบคุณค essentially รับ a big question mark right now. Thank you, for bro. Loud. They have given this up entirely. Yeah, กิน they're มา not playing ตำนาน strong แต่มันย้อม in แม here ว at ไอ้ all. เฮียริเวอร์อะ Verti started from nest in one of the previous rounds ง with ง his off, มาก but ทีม generally ลาวแต่ได้ speaking, ไปแข่งโซนอเมริกาคือ I guess ต้องบอกว่า still they were there as well, but on these right เขาใช้เทคโนโลยีในการหลอกคนอเม basically ริกา been ครับ ignoring it and waiting for 100 Thieves to get เขา to ส the ร้าง site เทค as โนโลยี well. ขึ้นมาไง If you got an anchor like เป็นหน้า Pancada, กาก why ครับ not? เอามาใส่แล้วก็แบบกดแฟนเหมือนในเมนินแบ็กอะ The Marshals แล้ว in เขาแบบ play, still โอ้ eager. อยู่โซนอเมริกาเขาเชื่อเลย Fight, แค่ในโซนอเมริกา Pancada
He's getting away with a little bit too much there, but a swing on sight potentially. Then Calvin knows that pressure's arriving. That's a collapse. Verti กูมีความหวัง slips เลย in right when his team needed it. กูมีความหวังเลยว่ะ 10-2 Verti. The Jets should be thriving on the มัน defense เล่น side. กันอย่างเงี้ย Once กูไม่มี Op is ความ in หวัง hand. เลยว่ะ Yeah, Timatino struggling at the moment. Got a goose egg on the board. it really is. 0-5. Double duelist comps empower the Jet a lot because you get in so quickly, but I think there's a lot of pressure on Timatino to be opening these things up. And he's going to be going in with either a drone or a recon and then a flash, but he's got it all on his shoulders. It is a bit easier when you can spread the load between you, like the comp the Furia play, for example. And not just that, Timatino used to play ไอ้คอมที่มันเล่นเนี่ยเนี่ย get ตี out แบบ a jail card essentially. Yeah, or just a free kill card as well with the saturate. That ability is bonkers. Saturate, light speed, shotgun. ไม่รู้ว่ะ Breeze doesn't really enable that, so that's why 100 Thieves are being forced into. I mean, at this point, it's early days. I don't want to call it. ภาพไม่ชัดหรอกแต่ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ You know, it's definitely อะไร not ภาพไม่ชัด Prime อ่ะ being enabled on the chamber, for example, or Timatino like we've seen on the waylay. We'll see though. It's still early days. จานอาบน้ำล่าสุดวันไหนครับ For sure. เมื่อวานครับ ก็ก่อนสตรีมอ่ะ Because the map อาบไปตอนบ่าย2อ่ะ very good on เฮี one ย side and อย่าบูลลี่กูนะ Yeah, one-sided. Potentially there. Slowed down when he used tilt dart across the board. That's going to be that Hunter's Fury now to set the pace and tone of things. See if they can cleave a bit of a path forwards with the guns in the hands. 100 Thieves are finding it steadily enough. Opportunities now to get the plant online. A lot of youth are still to make it mightily uncomfortable for these loud players. We'll see the discipline potentially there, but it is individualistic. Finally gone for that peek and a play to be made. A little bit mistimed, I think, though. That was a team blind when they were going for the 3-2-1 swing. It won't matter, though, in the grand scheme of things here because เล่นดีๆก็เล่นได้นี่ can't really afford to play it. nice aggression in the post plant though for 100 Thieves. Yeah. I mean, setting up on the A split, all well and good. I mean, Cryo invests the pull even towards Yellow Box so that he can take the fight himself. Yeah. Normally, I mean, you'd be thinking the Astra wants to save that piece of utility to try to deny a defuse. คนนอนมาดูอันตีย้ำหมาจะหลุด all push forward. กูเชื่อมั่นนะคอมนี้ไอ้กูเชื่อมั่นในลอตเตอร์นี้นะเว้ยอันตีว่ะกูไว้จัดอ่ะ I'm not sure the attack op is going to do that much against the way that Loud are currently playing. It's really good to punish teams that are going for dry info peaks around the map. กูชอบอะไรท่าเฮี้ยเนี่ยของมันอ่ะไม่รู้มันช่วยเฮี้ยแต่มันทำตลอดเลยมันคืออะไรวะแชท He has, Anchoring towards B. but he's not anchoring. He's holding angles, right? He's not taking a swing into the attackers very often. But yeah, if you can predict where he's playing, you might be able to get a clean peek into him. The attack op is good, generally speaking, to be honest with you, if you're comfortable with it. ตอนแรกกูนึกว่ายืดเส้นยืดสายใช่ไหมแต่มึงจะยืดเฮี้ยทุกแบบทุกราวอ่ะ Big rushes, but Timatino has been แต่ก็ไม่รู้ว่ามันก็คมมันนะ largely. A lot on his shoulders, so maybe this will be a different เว avenue. ลาตื่นเต้นเนาะ Lets him open it up. They know a defensive ค่าสะบัดข้อมือก่อนวอร์มช่วงล่าง fairly often, but they're on the line early. A lot of angles to account for if you're Timatino. ไอ้โย Birdie. That's up close. He's got a dash prop สำหรับคนมือ now. สั่นมันทำให้ผ่อนคลายครับ โอ้ Swing and Timatino yet none the wiser. Wasn't expecting that aggression time. No. It's a very good timing at that here. Verti จะดูกี่คู่หรอครับนั่นนะคู่เดียวครับร่างกายมันเริ่มสู้ชีวิตแล้วอ่ะ Cryo left to see if he can get anything going, but again it comes down to can you win these individual fights. Smokes lay it down. Back to mid, back to the well for 100 Thieves. That's where some of their success has really been. เฮ้ยรีบ Signs of life shown. Kalzin doesn't overplay it. Backs himself up. The amount of util is taken just for 100 Thieves to get. แล้วเส้นลองเด็กของพวกเราล่ะ Stars now. Lay it down at the feet. Mankata doesn't really have an avenue of retreat, but we'll see what he can เอฟ do เอส from กี่ this โมงครับ spot. 5 โมงเย็นครับ Overall as well. Bit of a bailout. Here it is. Yeah, Hunter's Fury. This is an attempt to see if they can find it. Asuna just peeks. There's a gap in the smoke. He finds it anyway. Kalzin not able to get anything done there. Will the trade be intact? Yes. Cryo fast on it. Util to clear it, but Luke Shaw is in his element now. He's taking these open sightline fights. Still finding that success. Big player advantage now for Loud as well. See how this one moves forwards for it. Cryo finds it. Verti on his own. Through main now. Playing that squeeze. It is all on Cryo's shoulders. What can he do? โชว์หน่อยเว้ย นี่ไง Nevertheless, 4 kills in a round เท for พเจ้ามา Cryo. ตื่นแล้ว And he salvages it from the brink. He's ice การ cold, ดูเอฟเอส man. ไม่วันนี้ดูครับ Red Bull clutch ภา for พคนอื่น Cryo. ทำไหมคืออะไร Clean อ่ะ as คนอื่ you นภาพ like. ชัดไหม Those อ่ะ shots are น่าจะ beautiful ชัดนะ towards the end.
obliterates one of the last ใครลง members มัน of มาสโม Loud. ใครลงมันเล่นเป็นเฟกแล้วดิ He goes for a re-swing onto the final player, knowing Chat that he's going to go okay. try to tap the spike.ชัดเจียว God, that shot's demonic. You need a guy like him. Yeah. น่าเล่นแล้วหลุดหรือเปล่าครับอะตอม He's got so much energy in the back there. วันนี้ But you see กอ how เลี much ย it means to them. I mean, everybody on the squad jumping up, popping off at the end of that round, because that's the one that swings the economy in their ไว favor. ไทยแลนด์เป็น If ลอ they สัน lose เขา that, มีแฮปเซเว่ they're น in a bit of a dire situation. But if they win, โนเวย์ Loud forced down onto a low guy, and 100 Thieves are back in the game. Romanilli taking a timeout here as well to try to adjust some stuff. I mean, the big problem as well was Kawanzin getting caught while using the ultimate there. The Hunter's Fury from Spawn should have set Pancada up for a beautiful opportunity to anchor. It's really ว่าไป difficult เซ็ to น try ก็ to คล้าย put ฟา pressure รา on รี่อยู่นะ Pancada หลอก when เด็กเหมือนกัน you got a laser beam log honestly down as Yeah. well. They You log can up actually top stand ten still and take a fight. But he's not tucked safely enough. หน้า and หมู่ Arsenal บ้าน just กูมี walks รอ up and สั่ง is แต่ like, แม่งไม่ "All เปิด right, bud." 24 ชั่วโมง Happy แต่ to รอ take สั่ง that. กินอร่อยจริงเฮีย And then has knocked the money down. It's forced the timeout from Loud. They have a lot of ults to use though in the back pockets. I mean, Birdie has knives available, so going to be looking to หลับคาสตรีมด้วยแล้ว probably invest into that. Full armor. ยาว Why not? ๆโอเด้งอร่อยไม่เคยกินโอเด้งอร่อยสัตว์นี่คือของทอดที่ Weakness อร่อย for จัด Loud in terms of just how much they're just giving เกม up. แรงไว้ดูฟูลเซนพรุ่งนี้ดีกว่าหรอ Rather กล้า than ดู 100 คู่หนึง Thieves กันเนี่ย get into these opportunities, even when 100 Thieves were a player down in that scenario, right, in that previous round. Yeah, you don't even have to hold mid as the defense. เซเล็ก You มาเป็น just โค้ช have to ตะ make กี้เหรอครับ 100 Thieves NBS ครับ scared that you're NBS going to เป็น peek โค้ช them. Sure. So you just have to throw in a few rounds on your defense half where you Birdie. play aggressive. Okay. You เครื่อง have ติดแล้วหรือ to เปล่า provide a threat. You can't just get whacked in the first 5 seconds of the round by Cryo. Hoping เครื่อง to ติด get แล้วหรือ some เปล่า Oh my god. อะไร That's อร่อย exactly ถ้า how กิน he กับ ended จุ๊บ round ใช่หรอ going. Trying to get active though is Loud. On their weaker buy, re-clearing for a bit of that space as Exec is coming through now. Hot and heavy. We'll see what he can do towards the back of the sides if Loud can hold on. There is help arriving, but with Pancada claimed, kill going away of 100 Thieves now. Plant. Awareness here towards a flank. Luke Show just taking that timing again. As we What were Viper saying. doing Just bang fast enough to bang rip. hello my friend Fast what you enough doing to play in a weaker buy like this, Okay, and Loud good are trying job. to make a go of things. Still denying and making it awkward. The 100 Thieves feel like they can't go for this plan, but Body's toppling into it towards the back, and then it's evened out. No way, Bandit chipping them down. Darker opportunity of a lifetime. It's 100 Thieves again. Left guessing. Get this plan down in a position like this, but they hold it down. กูไอ้ใครเราบอกไม่ไหวกูไอ้ใครเราบอกไม่ไหวกูครับ It still does eventually go the way of 100 พี่ Thieves. จูคือว่าเดีย The ตอนนี้ safe เป็นไง pair หรอ of hands on 100 Thieves again. คือเขาไม่ Cryo 4 คนเหมือนเดิมใช่ไหมเขาเพิ่มเด็กใหม่คนใหม่มา Back-to-back แทนแฟลชแบ็ก had to ซึ่ง open ไป it up, พี่จัดไปอ่านมา destroy เด็ the กใหม่ play มัน with โหด Blade Storm, and then clean everyone else แต่ up ให้เดา basically ว่าไม่โหดเท่าแฟลช He's แบ็กครับ 12 and 4 right now, matching Verti ส at อง the มัน top ไร้ of ป the ระสบการณ์ scoreboard ด้วย and annihilating him in the head-to-head. ต้องรอดูว่าบนเวทีเนี่ย Man, what would they do เด็ก without ใหม่ this guy? มามันจะเล่นได้ดีตามที่มันเคยเล่นมาตลอดหรือเปล่า In these tight ซึ่งจะเดาว่า scenarios. ไม่ครับแต่ก็น่าตึงมืออยู่ดีครับพี่ไอ้ Doesn't matter that Timotino's 1-8. He's just been hyped up, gassed up, to be honest. เล่น Because ทันเดตีมันยิงหนึ่งมันไหวไหม it's not about เด็กใหม่ปล่อยไอ้ติโมติโน่รอก่อนไอ้เฮียเด็ก TSM มันโหดไอ้เฮียเนี่ยรอก่อน 100 Thieves เครื่องมันติด again. ไม่มีใครเอามันอยู่อ่ะกูบอกเลยเนี่ย Look towards mid. That's their avenue. That's where they've been finding these pickoffs. They've got to be cautious กา of เซเน Verti. โจอันดับ They know that ท้าย he's หรือ got รอง op ท้าย money. ปีนี้ So recall smoke to อันดับ take 3 elbow, droning through double door. Now they'll be worried about the tunnel angle. โอ้เด้ง What ขึ้น kind เด่น of ของเรา utils ตัด do they เนาะ actually have though to try to push him ดี off? ดักก็โหดใครๆก็บอกเทพสุดท้าย not ตาม favoured นั้น peeking into the angle when Verdi was already posted. He's been really struggling to ทำ get ไมจัด value. ถึงเลือกเชียร์เซน Hard pressed in a position like this, but again, They look- Thieves just relying on เชียร์อยู่ครับ this wedge they're driving up the middle section of the map. On the other hand, a pop out, and Verdi was playing anti. He's revealed up there by the dart. Pancada happy to bail him out once more. Does Yuto going to be popped off? Pull towards the back. He's going to try and supplement this with any help that he possibly can. Walls up, obfuscating the approach again, lighting these players up entirely for Kawazi to just walk all over them. The no-scope misses. Cryo is now left into an impossible spot. Perhaps no, not quite. Trying to get it done. The very ใคร fact มา that แท you นหรอ believe is credit to เอ how อ well เฮอร์ he's เบ been ส playing ชื่อ so เฮอร์ far. เบส 14-5. But Loud do get it over the line. Ah, And I but think she they played better the defense side miss. really well. Verti's Well, got she went out, right? completely the idea of where Timotino's going to go. But in that situation, you've got to be setting him up better, in ฟู my เซนไม่หรอ opinion. ถ้าไม่ไหวก็อาจ They จะ use ไม่ a ว่ะ recall smoke to go and take elbow เก็บแรง control. ไว้ They ดู use the drone ฟู for เซนดี double กว่า doors. Get another recall smoke in there. Get a flash onto the line. Yeah. Do something to แบ push ตแบงค์รี Verti ทาย off สุข a ภาพ really จิตเสีย predictable โอ้รี position ทายข so อบคุ that ณครับ Timotino's holding the angle, not peeking into it. อาจจะไม่นานมั้งรีทายเลยหรอ
มันไม่เรียกว่าพักออกมารีไทายเลยเหรอวะ Get out of my way. Tough going. ต้องเรียนกี่โมงแป๊บนึงสิ It's to be expected really that the game No, plan but, is not really no. too fleshed out for these teams on Breeze. It's looking good for Loud though. They've got a good idea of how they want to play เรื่อง this. จริงไม่ได้ Makata ตัด looks เชียร์ super ดีไอให้ช comfortable นะ in ฟู his เซน big ไม่ active ใช่ครับ position. Thieves though heavily relying on these clutches. We'll see though how does exec end up playing out. The updraft dash misses up into the one-way. Martino though still trying to lay claim to a lot of this space towards the back. Cryo again just being that player to keep an eye on entirely. I mean, Darker's ultimate rips away the Blade Storm, but just a moment too late. Yeah, Martino still finds it. Loud in a much more uncomfortable position here. Trying to retake with the op and bang even invest in the ult. At this point, ในเรื่องวิดีโอขึ้นรีไทายแล้ว yeah, they're already เอ็นทีแม่งเด็กลาดนะของจัดแฟนแบบเก่งนะเว้ยสาม Kaunzine and Darker both at 0 credits. It's just not worth แล้ว taking. เมื่อไหร่จัดกับฟูเซน Yeah,ไม่รู้ Timotino อะ did อาจจะ beat เร็ the วๆนี้ entry. He อาจจะ actually ในอ missed นาคต the cloud burst as well that he was going to be ใครไม่รู้ throwing ครับ in. definitely seeing signs that he's not comfortable in a jet. Well, Not as comfortable. yeah, or maybe it's the จริง map, ไหมที่จัด right? เชียร์ทีมไหนก็แพ้ Because แต่ไม่ he's ใช่ฟู definitely เซน played quite a lot of jet, but เฮ้ยอะไรเกมที่แล้วกูเชียร์ใคร end of เก the ม day, ที่แล้ว it กู didn't เชียร์ matter because วันเทน the ตี้ Blade ก็ช Storm นะเนี่ย is so good at being able to ผม get เชียร์ทุ close กทีม and ชนะครับ utilize a bit of verticality to get onto a player that's anchoring towards the back of that site. Yeah, hasn't really mattered. หน้านี่บุกหรือหลับหรอ It hasn't overall เพราะว่ามัน because ขึ้นอยู่กับ Cryo คอม stepped อ่ะ up and delivered หน้านี่มันโอเพนมากเลย gaps อ่ะ in terms of the fragging for the team. Mighty. แต่ส่วนใหญ่ผมว่าอัปเดตมาบุก And we บุกงาน were ได้เปรีย singing บ the praises of Verti because 13 kills across 10 rounds is also astonishingly good. B retake wall again here for Loud. So probably just going to leave Pancada to it and focus on controlling A main. Once they have that A main line, possibly even with Verti. การดูทีวันแล้วในคลิปวาโลแรนต์ไอ้เหี้ยเขาจับกูไปทีวันเฉยกูงงเหมือนกัน ถ้ากูเลือกนะกูอย่างนั้นก็แบบ global ก็ได้ หน้าเข้ากูดี Flash start, Loud, making a ไป lot of noise. MIBR over ฝึก the บาซิล train หัว main. ตุ่มตะตะ That's ตุ่ม going to ตะ stop ตะ Cryo from getting aggressive. in มัน that นี่เป็น area. จานมันนี่ครับทีม Positioning behind ตื่นเช้าจัง a lot of players up towards it, but 100 Thieves, they just send it. I mean, Well told, เฮ้ย right? yeah. เฮ้ย เฮ้ย You've got the use, เฮ้ย don't เฮ้ย tag out, they get a เอ kill. Surely happy with it because listen, มันต้องอย่าง Timotino นี้ดีวะ was น้อง bait at the end of a stick. เอ้ย Trying ตัว to หนึ่ sell ง this นั้น one น่ะ and pull players out and away, but Loud still have a couple of stragglers left over towards that A side. If Timotino gets out, it could be in a good spot. Darker though, the ball pops up. He finds his timing and takes it well. Still looking to hold this one down. That's a spike drop down. Players though rapidly approaching, but again they're being left into no man's land. There's no real help for them. Darker, ว่าไม่เวิร์กว่ะ one man, but he is fully locking down this site. The fake not going to really the way of 100 Thieves. They're sort of seeing if they can take these fights open, but it just looks slapdash and messy, really. And slowly the net will close. อุ้ยดิโมติโน่ Upstream, Timotino does catch himself too, but Four is left now into that 1v2. เด็ดสมองดิเฮ้ยอุ้ย Looking for the positioning, finds a 1v1, but he doesn't know. He's going to be guessing where Pancada is. Oh, it's snappy though. And remember, this was the guy who clutched out to win against Leviathan. Can he do it มีโดน again? มากไม่มีสแกนแล้วไม่มีโอ้ชิบหายไอ้เหี้ย All on his shoulders. Clutches is what to really say on 100 Thieves this way, but opens himself a little bit too wide for the angle. And Pancada will just mop it all up. ช่วยกดซับให้จัดกันหน่อยนะครับ 900,000 จะได้ลง Bang just แต่ running เรา in จะ alone. 110,000 แล้วนะ ช่วยกันกดหน่อยนะ I didn't know why. BBL why 20 that Fnatic happened. I mean, Vora was right behind him trying to recon, and Yeah, Timotino yeah, could have come yeah, along as well. I think he said Morning, something Cap. very wrong in the comms. ยังไม่นอนติดซีรีส์จีนช่วงนี้ โอ้ย Interestingly, the การดูแต่ reason why เทียบ they ซีรี still ส์ run จีน into แบบ a ไอ้ stack is ซีรีส์ because คุณธรรม they were อะเหี้ย playing บน B ติ๊กต็อก soft มันดูแล้ว up. ติด When จัด they- เลย when เหี้ย you're running this B retake wall, you don't tend to put a lot of bodies on B, so the กดอี fake กรอบ on ให้ B ก็ได้ไหมทัก didn't กดแล้ว really ขอบ pull คุณครั defenders บ that much. ขอบคุณนะ The call from Vora didn't do what they were looking for, but it's still a pretty decent half. We don't เหี้ย know ซี whether รีส์เรา this ตั้ง map แม่ง trends attack or เว้ย defense มัน side ทำ of ไม the มัน level มันติด just จังวะ yet. Has been difficult for some of the attackers to get across the line, but then you look at other squads, and they're having no เอ็ม problem. เป็นว่าไงเจวันนี้หรอ ไหว แต่2-3แบบ It's good info. Song with now, yeah. Hand with a flash. That's a blind, and that's a spike drop down in your lap. That is exactly what you wanted. Morning up, down, morning up, Kane. Darker, looking to see if he can hold on to it a little bit harder. Verdi by his side. That dash will be fading. Vacate as well. I didn't want to be caught out into the open here, so happy to give up a bit of that space, making 100 Thieves work for it. Loud ซีรีส์เรา immediately ตั้ง goes แม่ง to นักแสดงกัน recall, the lurker. They know that 100 Thieves are picking up the spike. ผู้ Can เป็น they การ take พัฒ some นา map ใจ control เจ in อ the กันตอน meantime? Does บ่ายโมง Cryo ครับ get seen? Yeah. Yeah, ไป he เรียบ does. Seen by it. No one pushing off the back of the ท่านเอา jungle. ให้ชิล Viper Orb timing is good.
Verti's going to be more แค่ cautious กลัวไอ้ about เทอม taking นี้ the มัน line here. สมองโตดิเนี่ He's ย got to think about the right and left side, even though Cryo's left now. เคาน์เตอร์แผนเก่งไอ้เทอมเนี้ย Like you said, doesn't want to open himself up too much. The rest of the 100 Thieves all grouped up, cut noise. ดูถึงเอฟเอสเลยไหมไม่ครับเดี๋ยวมาอีกทีนะครับตอนเอฟเอส Onto อ่ะ the A hit. เดี๋ยวผมมาอีกทีตอนบ่าย 3นะ Biden had time, getting it out. Potential for the retake. Orb in the face again. That makes it uncomfortable. ใช่ now คู่ for ต่อไป Verdi. เซนครับเซนเจอ EG Drone in through main. เฮ้ยเฮ้ย Gonna go into this one for the A split. Sweet. Put him in the position of Verdi. It's not ideal, is it? Hunter's Fury Sweet. trying to layer it all on top. This is a very awkward engagement with 100 Thieves. Find a path forwards. คิกออฟแล้วรายการต่อไปมาสเตอร์เลยไหมครับใช่ครับ Timotino and Cryo powering through. Cryo can't เฮ้ยรู้ได้ไงวะ play here though, really. Whoa, And he's yeah. just given his life very early there. He's so pushed forwards. No one is ready to play off the back of him. And he was incredibly weak คิ too. กออฟมาสเตอร์ So 1 now, a สเตจ 2v2 1มาสเตอร์ 2 สเตจ 2 แชมเปี้ยนครับ 100 มาเรียง Thieves อย่าง going นี้ to นะ need a lot from Timotino and Vora. 2-2ได้เป็นเอ้ย 6-6ได้เป็นเนี่ย Messy state of affairs, but Loud will be happy for it. It's giving him a bit Last player standing. potential for it, especially with these fights taken. I mean, the dash is fading. Timotino's way out into the open. Luke Show happy to really just square up, take the fights. Bro, Damage they're done. fucking through, bro. It's a quick cleanup again from Pankara. God And that's a damn. 7 What a throw to 5 half. Loud 15แล้วเริ่ม leading ม่ by ว the ง 2 rounds here. Strong beginning to breeze. And honestly, for 100 Give it Thieves, a fair. I mean, a little bit more. I mean, just chaotic, I would say, as well. It's not as disciplined as we've seen from them in the past. ไปนอนในห้อง I mean, ก็ได้ they're definitely ที่ไหน playing อ่ะ that เขา slower ไม่อะไรหร pace อก that we've come to appreciate now, having watched them across 2 matches already. But โอ้เว yeah, ลา there's มัน less of ยา that บุญ discipline, โย less เปล่า of the clean หน้ามัน plays. คล้ายอยู่นะเว้ย But a lot to be happy about if you're looking at Loud. A resurgence compared to their original match. Much better now they're up towards the top of their map pool. Yeah, great beginning to the series. We'll see how this one really continues as well. Looking towards that next ถ้า half. เขายิงไม่ครับแต่ก่อนเข้านะตอนนี้ไม่เข้าละไม่ว่างเลยเด็ดตีไหวไม่ไหวเขาไม่ได้เมตาเขาเล่นอเมริกาเขาเล่นเมตาโยรูไม่ครับเห็นแปซิฟิกมีทุกแมปเมตาตอนนี้ใช่ไหมโยรูต้องมีครับไม่อย่างโกงไอ้โยรูอะออกที่บ้านแทนใช่ยกดัมเบลที่บ้านแทนตอนเนี้ยแล้วก็เนี่ยยกแบบนิดเดียวไอ้เหี้ยแบบลงสตรีมเสร็จก็ยกแบบมีเซตยกให้ครบไม่ยังไม่ได้ออกจริงจังอ่ะพี่จะว่ายำยังโหดเหมือนเดิมไหมยังโหดยำโหดนี่ตัวตังเหรอดาบูเตียวมันผอมแล้วด้วยยิ่งเหมือนเลยเฮียแต่เหมือนจริงนะเว้ยเฮียไม่พูดกูไม่คิดนะแต่ทำไมมันไม่แข่งบนเวทีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนวันนี้มีแข่งแอลหรอหรืออะไรวะช่วงนี้มีแข่งแอลปะใช่ไหมถ้าแข่งแอลก็เขาใช้สนามเดียวกันนะครับบูเตียวไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันซ้อมซ้ายขวาท่าจับเหมือนมากฮะ15 องศาในห้องเปิดปิดหน้าต่างไปแล้วใช่หรอทำไมผมจำไม่15 องศาวะเปิดหน้าต่างแล้วเนี่ยถ้ามันมีแข่งแอลก็นั่นแหละครับแอลน่าใช้สนามหลักอยู่อะ Of the place right now. And Loud have been relishing, I think, in terms of just Loud, the messy gameplay that 100 Thieves have been putting on display. It's been sometimes right, but definitely not as good as ไม่แต่ถ้าช่วงนี้แข่งแอลก็น่าจะแบบนั่นแหละให้แอลมันทั้งนั้นอะ push G2 to the limit. วาโลน่าพักก่อน As a reminder, so we have Here, high look, expectations you know, for them. here. But Loud themselves as well, looking for that strong start to 2026, which failed to บ้าน capitalize อยู่ on เหนือ that โอ้ย opening ดี game. อะอากาศ15 องศา Strong map ที่นี่ of มันเท่าไหร่ Breeze, and I think 30 มั้ง goes เฮีย back คน to ร้อน that earlier point. Breeze is now open a map. Does ทำไม simplify เวลา ball เก็บ into a ปืนที่ degree. มีส The กิล game ของคนอื่น plans. แล้วรู้สึกว่ามันเล่นดี Loud ขึ้นนิด working นึง out well on defense. Let's see how they มัน fare คือ when it comes to the attack. จิตใต้สำนึกครับ Interesting setup here from 100 Thieves early on. Viper wall posted on A, but the โท Viper ษที has the เทพโปรโมท utility เรื่อง Silent Hill เหรอ on เฮีย B, พูด so they can เต็ม afford to hold เต็ that ม down with the aggression in A main. Real aggro. Just trying to push the players out of position as well, but Loud should react off the back of this, and yeah, putting a bit of a timing now, seeing if they can การอยู่บ้านล้างแอร์ปี claim ละ the กี่ space ครั้ง up ครับ towards A. น่า They're จะ being ครั้ง threatened 2 ค from รั้งครับ multiple angles. Pretty difficult to get a good post plan setup ไม่ค่อย when เปิด you แอร์ force A ผมว่า main. ไม่ค่อยเปิดแอร์ And you're not that pushed up. I mean, Luxio's in a very deep position, but he doesn't control this space. Potentially risky business when he's going lurking like this, but ไม่นอนอีกเหรอจ๊ะแค่เขานอนกันพาราเรลดี Round off it. yeah, Look definitely at good you. as well with a kill onto Vora. Here it is, just lines it up, perfectly timed. Team ไม่ get รอ the หรอก plan นะมัน down เปิดแอ now, ร์ but ชินแล้วอ่ะ I think ไม่ he's รู้ looking อ่ะ to get a bit of a move on themselves through
double doors. ตอนสตรีมก็ไม่เปิด เปิดแค่ตอนนอน Position to be taken as a shot straight to the dome, and Verdi still wins it out. Was being แต่ pressured. คนชอบพัดลมด้วยเป็นเฮียอะไรไม่รู้เว้ย Overhead there with a snake fire.มันต้องแบบมีพัดลมหรือเสียงพัดลมอะ Swinging through the โอ้โห smokes, and Loud already posted on the angles. Pistol round again goes to Loud. Very, very good beginnings. Bertie's having a great เมื่อ game. ไหร่ยูทูบ He จะแก้ really ส is ตรีม jet หมุน defensive ดูไป Timo at the กิน moment. อ้าว The มันจะไม่ value แก้ from อีกหรอ defense, ข sure, อบคุณ but นะ then ครับอา also มี่ just controlling that 1v1 กู fight. เป็นเป็นกระสุนที่อะไรก็ไม่รู้ Ghost in hand. Because in theory, Timotino's position there is great. ช่องจะสตรีม1080p นะครับ And you see, Vora wasn't really aware of Luxio's push either. Luxio's got such a good sense for how he's going to take space and avoid being ลาว punished. แอดปาร์ That's ไปไหน the ฮะ inherent lurker MMBR แล้วครับ quality ตอน in นี้ it. MMBR นะครับแอดปาร์อะ Take flight. Gonna be looking to toss enemy. See it. Let's see if they can not run into a stack of bodies. 100 Thieves, obviously on the weaker buy, and they're making moves of their own. Might be able to hit นอน a ระยะ rotate พรุ่ง here นี้ if ไปเปลี่ยน Timotino ยาง sticks ตัด close ฟัน enough. เจอกันตอนบ่ายเจอกันครับ Scurry ทีม footsteps. They didn't like what they คือ saw. ก็ไปแล้ว It ไม่ was ไป Loud. Oh, I'm not sure. ไม่บิดไม่บิดไม่บิด Looks just out of ที่บ้าน range แต่ to เป็น me, เครื่อง but กรองอากาศมันไม่มี Arsenal- oh, มัน no, ควร oh, มีป่าววะเครื่อง Timotino's กรองอา position, กาศ you can hear that, yeah. And now it's One me. going for Arsenal's going to be going Yeah, out all Arsenal's day. coming over. Trouble is, there's not a lot you can do from a spot like this, only with the classics. กลัวใช่ป่ะ They rely upon mistakes from Loud, and they're sticking together. They got that pack mentality. They're ensuring that no one can really get picked off, with the exception of Pancada. And Great Luxio read. finds it, yeah, a bit of a read there. But now, are they really going to go Gone all back the way over back to to B? B. I mean, Pancada's ล่าสุด taking เวทนาย space อาร์ for ม them, but Cry เขา if he had a รีวิว weapon อยู่ would ขอ be งตัวจี devastating เนี่ย in this position, but, you know, he's not playing the chamber. He ก็ส doesn't ปอน have เซอ the ร์ hunter. น่าใช้จัดเลยว่ะ Left. Ryo. I mean, he gets one. That's, I mean, listen, that's good. When Canada already Oh, pushed up I onto got the position, Jack, Sheriff that- in his แจก grips, and ตัด now ไอ้ย่าจะตี doing the damage, putting in the work, shutting down 100 Thieves. If that Could had have got not, more dangerous. yeah, if it had not been pure classics, I think Loud's ที calling แล้ว there ต้องเปลี่ยน could ไส้กรอง certainly ตาม have been กำหนดด้วย punished. นะ but บางคนซื้อมาแล้วไม่เคย see เป if ลี่ย it น makes a difference on a rifle round, whether Loud want to ได้ play เดี๋ as ยว a ไป big หาดู pack like that. Yeah. We saw ไม่ได้ความผิดครับเป็นทุกจ้อง on เล the ย 100 Thieves attack ผม side. ไม่รู้มันจะแก้ตอนไหนอ่ะขอโทษเลยว่ะ And Vora was ผม calling ล a อง lot ทำไป of ถามหา YouTube pivots Thailand แล้วนะ between whether or not ไม่ได้ they wanted คำตอบ to เลย finish เลย on อ่ะ B or A. The actual execution on the splits เหมาะสำหรับคน sometimes ผ a ม little แพ้ bit, กูนี่เลยหนึ่ง a เลย little bit off. มันแพงป่าวะเครื่องกรองอากาศอ่ะ But Loud, are they going to go for more of the sight pops perhaps? There are 5 people grouped up in main on the bonus. Certainly feels like it. ลาวออนเปเปอร์ดีกว่าเยอะ ไม่ได้แจกอะไรหรอกโอ้ยแต่บางอันมันก็เดินไปเสิร์ฟกันอย่างนั้นกูว่าก็นิดนึงอยู่นะ And that's just off timing. I mean, Vora, smoke goes up into his face. Potentially could have seen him as well before that smoke went up. The drone forwards gets a tag, and this is a timing taken again. Verdi was the guy to try and get ahead of most of this util. Is putting in a lot of pressure onto Cryo as an anchor player, but with the pause forward, slow down. What is that? Barely seen him, and he wants a little bit more. He's eager for it. The fast flank from Timotino, though, should be devastating. No one's watching for this one. No one's watching. Got some off the plant, though. That won't be going down anytime soon. Dark has gone to being picked to pieces. Loud from every single angle. You have to find a path forwards now, and that potentially might be why Verdi is stepping towards this smoke. They need to find it in, and they need it now, but it's left down to just 2. Pancada and Verdi need to get something moving. Hey, That goes team down. of home Clean Jangwa. shot. Rifle picked up. But how, 2v3. I mean, how does Pancada ever get out of this spot? He needs desperate help. It's uncomfortable for everybody in the server right now. Dash forwards. Timotino's ready for it. Receives it all. เครื่องกรองอากาศ Play from 100 Thieves. ยากเป็นมืดเลยแล้ววะ Because เช of the ฟ positions on the map that they dominated, even though they were getting out fragged, to be honest with you. I mean, you know, it's whiffy from Timotino, but the very fact that he is on that fast flank เสี่ยว and มี่ in เหรอ B main makes เสี่ยว all มี่ the น่าถูกปะ difference. He eventually gets the kill, but he also puts so much pressure on the planter that Vora's eventually 3,000 able เออ to เดี๋ยว go ผมไป back หา down ดู and ก่อนดี see. กว่าวะลองมาใช้หน่อย They never get into a good spot. แล้วคุณภาพชีวิต So Loud need to be careful. If they're going to play 5 people all grouped up like this, 100 Thieves have the answer. They're willing to push out on defense, willing to surround them. กูใช้นี่ดีกว่าอะไรเอ็นเพลเตอร์แม่งเลยดี Got a bit of bailout with Asuna at his back. 2 seen in A main, and you know that Darker was there because there was a KO flash. Could prompt a push on the other side of the map if that was where Timotino was playing. กูไม่มีได้เครื่องกรองอากาศฟรีมึงซื้อบ้านใหม่ในหมู่บ้าน 100 ขอบคุณ Thieves นะ looking for a bit more. กูเสีย40,000ก็ได้ทั้งนั้นอะ One
ถ้ากูต้องซื้อบ้านไปอ่ะ Tagging a drone broken. Cavazine's แล้วดูขนาดของเดือดขนาดของจันเล็กอ่ะ and there's lots of players waiting. เล่ออกคอนโดอีก This risky business. Oh man, barely able to escape. ได้เลยเครื่องเล็กอ่ะ Pass a lot of the bullets that were flying in his face. He's getting these opportunities. He's just not quite able to capitalize. Now it's Cryo under threat. เอาเครื่องเล็กมาลองแล้วค่อยเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมได้ครับ From Lau, but they're not certain of the direction they even want to go in. Well, yeah, Don't they're you faking Steven the Lee pivot Thai, into B, yao coming yao. back. Pancada Louis. calling quite similarly to Vora, but how does the exact look like? ดูกูทุกลีกเลยเหรอใช่ครับ There's พิ still ตา three here. Yeah, passive sidelines. Martino. เคยสั่งกะเพราผ่อน5 เดือนผ่านเอ็กเพลเตอร์ what the fuck ทำได้เหรอวะ Barely getting into control, but the rifles in the hands of these loud players eventually ring true. เพิ่งรู้ We'll be able to go down. There's no more pushback here from these. แล้วมันคืออะไรผ่อนเดือนละ10 บาทอะไรอย่างงี้เหรอ Making sure to take this one together, side by side. Able to trade at a moment's notice, but the issue is how do you get past a lot of this util? Yeah. Fragment grenade, double shock, pull, What the Hunter's little Fury. It doesn't particularly look possible for 100 Thieves unless they find some loud players overextending looking for kills. Yeah. อีเหี้ย Good spot time. Thoroughly against them here, especially as it starts ticking like this. กูเป็นแม่ค้ากูโกรธอ่ะพูดจริงดอก50 บาทพ่น Really denying any sort of chance here, so Loud up to 10, and that's the danger as well. You let a team like this get เคยสั่ง KFC สั่ง99 5 เดือนเหมือนกันเฮียเดือนละกี่บาทเนี่ย Bears repeating that they 70 look บาท so much more comfortable on 70 this 80 บาท map เฮ้ยแล้วเฮ้ย Yeah, เฮ้ย they really คุณ do. ดูเลเซอร์จ่อเหรอวะกล้องมัน That อ่ะ might, I'm phrasing it as a positive. That might indicate that their map pool is a puddle. เฮียเฮ้ยเพื่อน As we go further in this, มึงอยู่ในอันตราย just caught them on some rough maps so far, Loud. And they're actually not as bad as it what originally the fuck appeared. กูเคยสั่งพวงกุญแจ15 บาทมันมีให้กดผ่อนสุด5 เดือน And they frag their ผ่อน way เดือนละ through. 3 บาท They've certainly got the skill to be able to push through. Sound like that's what a lot of it is boiled down เฮีย to. แม่งน่ากลัวดีว่ะเฮียเอ็กเพลเตอร์อ่ะ Particularly. He's got the owl now as well. Good read onto the economy. Doesn't take much though, you just have to hold tab and use your eyes, but still. People in my rank struggle with that. Exactly, yeah. Have to praise it. ผ่อนบ้านได้ไหมเฮียเอ้ย Slow going as well. กี่เดือนก่อนผ่อนบ้านอ่ะ The knife might slow them down. It's traded out here. On either side, Asuna quite aggro in terms of the line that he's trying to take him. Spots it, sees the play, and they bounce and will delay for now. Hunter's Fury is going to be used though, offloaded into a round like this. See if you can pave the way for them, but in the midst of Oi, this chaos, Hunter Fury, Hunter happy happy to to put- strike back, What's bounce up bro back ไม่ได้คุยกันนาน into the fight. A lot of สวัสดี space ค going รั to บ be ใครที่มา towards them, and ขอบคุณนะผม shots fired, ขอบคุณครับ rattled สวัสดีครับ out, สวัสดีครับ picked apart. Welcome Comes out to the up, rifle everyone. play. In the hands of these players, what can they do? Pancada and หวังว่าส Cavazine, ตรีมไปได้ดี they นะ weather บ the ร storm. Oh my god what is it Standing strong towards the end, even though 100 Thieves Brother. are boxed in. Fast push out through elbow from the defenders. MIBR เป็นไง MIBR โหด Complete แต่อันนี้คืออะไร confidence that เนี่ย was going to be an A hit. อันนี้กูดูอะไรอยู่เนี่ย A lot of pressure on Loud, but again, Loud prevailed. They're putting themselves in quite difficult เดี๋ยวพี่ spots. จานไอ้เจมส์สวัสดีครับ In ดัมมี่สวัส this ดีครับ situation, they've got better rifles, but also fairly aware. And I think happy to just be taking long-range duels. Yeah. ไอ้ใหญ่ใหญ่ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้สุด You know, ก็ they เครีย are ดนะ comfortable fraggers. I think they're happy on a straight-up map like Breeze, where you just get to take long-range engagements. Can't get เหนียว cheesed by เหนียว the เล way ยตอนเนี้ยเครียดเลยว่ะ I would like to see 100 Thieves run it on this map, though, to be honest. มีเวลานอนพอดูฟูเซนบอกมีชิล I think it'd be terrible. Hot take Brimstone instead of Astra. Listen, hot take. It's too hot. I think it might cook. Brimstone on I this think map. it might cook. Now, there's a reason why I'm sat here casting the game and not actually playing or I coaching. mean, it's definitely better than it used to be Brimstone on this map, but Listen, all I'm saying สอง is ศู you น go ย์ into จริง that นะ one ตรง versus นี้ comfort. เฮียเรา You know เป็น what's สองศูน awful ย์ about เฮียลาวดี Brimstone is ไม่เอาอ่ะ if แต่ you're เขาเล่นตี smoking โม on ได้ one ป่ะ side of มัน the ถึง map, เวลากูเฉยฉายแล้วเปล่าวะ Is it that? has to be right there. Oh, yeah, it's got limitations. Don't listen. Don't get me wrong. Yeah. It's probably not good. I just want to see someone run it. Hey, I mean, Cũng mèo hay nhỉ? I was watching General Mates in Ủa, EMEA chuyện Yeah. bật running như vậy nè. Brimstone on Abyss, which Right, okay. it kind of cooked, honestly. Yeah. I was all about คนนี้ครับ that. วันนี้ก็บีท Insane post-plant lineups. Don't be slaves to the meta. Play some Harbor. Don't. Well, okay. Maybe not. ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มัน Maybe ผ่อน not ง่าย that. เหลือเกินระวังมันน่า The old กลัวนะ Harbor, but- Okay. ติดคิดตรงอะไรอะมันก็เครดิตบูโรว่าอะไรเงี้ย Yeah. คือรับผ่อนแต่แบบเราลืมจ่ายอะไรเงี้ย Potentially to take this อันตรายนะเว้ย to Luke Show with a flash. ใช่ไหม Luke Show chilling. Flash, recon. Nobody going aggressive early on. Clears out some of that space.
Timo ไม่ไหวแล้วจะไหวคู่นี้ก็ไหวอยู่คู่นี้ไหวอยู่ 5 rounds down. If he heats up, ไม่ต้องอาจารย์เดี๋ยวเอาตามมาตอนบ่ายได้ครับเป็นเบอร์เกอร์คุณนะครับบรู คู่นี้จะได้ใครอ่ะฮันเดตีครับมาดูฟูเซนไหวไหมไหวชิว and it allows them to keep this stack over towards the มอร์นิ่งครับเจเจมอร์นิ่งครับนายวันนี้ more of an aggressive ฮัลโหล position. There's no Bubble, one, bubble. well, actually, tell a lie. I was like, there's no one watching mid. There is. Vora's got us back, so no chance of a backstab. We know Loud are going to be looking to send this one flying, but that's cross with the nade. That's a shot missed. ตัวเลยครับนี่คิดอีกทีจะกลายเป็นแบบมันจะยากทุกอย่างเลยเนาะ Not done yet, but that dash active eventually retreats now เรา forward. จะกู้วงซื้อเงินซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย Timatino looking to ชีวิต redeem. ยากเลยนะเว้ย At least himself now. Cosmic Divide splits it up, cuts away all sorts of sound cues now. That fan will be able to go down here for Loud, but they have to fight their way past a difficult spot because Asuna is already inserted. Wedged into the side, wedged into the map, and 100 Thieves อะไร are one of the สูตรไหนอะกระโดดยิงอะเมื่อกี้ What the fuck overwhelming the Loud players before they could ฟู reposition. เซนกี่โมงจุด5 โมงกินครับ Cute little angle for Asuna to be able to get สรุป into. มึงก็มาดูเมกาสินะ ตามสัญ Tucks ญาไว้เพื่อน himself into the bosom of the pyramids there. ตามสัญ Able to ญา get เรา a ไม่ cheeky มี one คำ on ว่า the ผิด play. ค I รับ have no idea where he was. Was that just the Cosmic Divide or just let them get in? Yeah, I mean, they've got the wall up as well, right? The attacking walls just in general. ดูนะมันชอบกระโดดเนาะ The กระโดดยิง defender's อะ quite a lot แล้ว of ก็เท่ดี space, ว่ะ but yeah, you can see it from his angle here. Nailed. Asuna just able to take a ton of space, creep in, and get แต่ถ้า himself ไม่ into ได้ an ก็ฮา unexpected เลยกูบอกเลย position. เฮีย It's also a good round from Timatino. Yeah. He goes for the repeat. Clearly, his confidence isn't knocked, even though he has been missing a lot of opportunities. Gets the repeat back into Luke's show. And a kill with the Blade Storm, not half bad. No, listen, consider the dire beginnings. He's almost back up to even, which is... ได้อยู่ถึงคู่เซนไหมถ้าคู่นี้ 2-0 เนาะ Jet spotted out here. Timo might go ดู for ก่อน the ไว้ lead. เฮีย Yeah, might indeed. Takes the pick, okay. ทำไมสนามมันกลางชันมันใช้สนามรองครับ Tally for สนามหลัก Timo. แอลอยู่ Equalize a bit more. He really is. El Heating up. Mituayo. It does get easier when you're on the defense side as a Jet, Oh yeah, for sure, for sure. but still, like you said, hasn't lost his confidence. No ADS stop. That's the play you want in that exact spot. ไอ้โลแบกอยู่ Stars นะเว้ย immediately ขอร้อง drop ละ down as well, feeling that pressure that's going to be mounting from Loud. The rest of them, some of the util, the pull slows it down even more. Tag, bang, has to be tucked close here, and Loud are being เอา pushed งี้ into จาก a ผล different งานที่ผ่าน direction. มาเซนไหวกับอีทีม Shoved ไม่ไหว away กับทุ from ก the ทีม A ครับ site. All three. ไหวกับทุก holding ทีมครับ hands เซน to ผม win. อะอันนี้ผม Really ไม่โม้ putting นะทุกค pressure น in multiple directions. เซนคือแบบชิว Should be จั good for ด it here. Yeah, he's on the up line. Shield Both of them, Jad. Really, the recoil star is going to be awkward. No one crosses up in time, tries to adjust the aim. Timatino's in a bit of a dire spot potentially, but just happy to take these repeats, potentially seeing all these players now, but repeaking into the same line gives that easy แต่ไม่ไหวกับ shot ฟู to เรียฟูเรีย Darker. คือวอร์มไง Moving back and away. Hold on. Hello, Nightfall hello. potentially running 30 seconds. around, and a Hello. scramble gives again an opening for Loud to work with. They're still down a player. They have to deal with Bang, asserted into a position like this. 100's Fury to try and set Bang up for that swing. It's good from 100 Thieves. เอ้ย Really sublime แล้ว stuff. ก็เสียงตีเลยเนี่ย Very nice little combo. Hello, there you to set good? back up. Bang had taken a lot of space over towards ตอนนี้เรา their เป็น main พันธมิตรกันนะใช่เราเป็นพันธมิตรกัน team. เราจะไม่ตีกันโอเคไหม After Asuna's knife saw that they were not. บูเตี้ยวไปไหนผมก็ไม่รู้ว่าบูเตี้ยวหายไปเลยว่ะ Things getting a little โอ้ chaotic there. ไม่ได้ช็อตว่ะ Overall, though, defense side looking more comfortable for both of these teams actually. Yeah, certainly. And maybe that should be expected based on the มัน comps. ไม่ได้หมอยเซนหรอกมันรู้ว่าทีมไรเก่งทีมไรกลางแต่มันเชียร์เซนหวังเอายอดคนดูเอา Muchไม่ใช่ค easier รับ to run your defenses เชียร์จาก with ใจ that ครับ knife เซ that น tells น่ะ you where เอ people อ are, turns off their abilities, that kind of stuff. Versus if you're running a double duelist. กูเชียร์จากใจครับ เซนเท่ากับสแกม Be loving the attack sides, but both of these teams specking into their defense. บูเตี้ยวอยู่นี่ไงอยู่ไหนวะ And we could definitely still have a game here. Loud have won double pistol. Romanilli was bothered about that in their previous game. Right, because that was the second match. หน้าไม่เหมือนจริงนะเว้ยไอ้ยาหน้าไม่เหมือนบูเตี้ยวจริงไอ้ยาที่กูให้เลย I think they did end up winning อันนี้กูให้เลย two in that game, but the But first Dada. match for sure they were down double down pistol. double pistol. I mean, they've had struggles, really. They've had struggles Loud. But it's early days, and Yeah. I mean, to win double pistols on a map that should be top of your map pool, probably, เฮ้ยเหี้ยเริ่มหาวแล้ววะ not get it over the line, Let that me have would it. be a It's worry that- to me. Because then we have to start talking about how Loud are เดี๋ยว getting จบแบบนี้ close, but not delivering. ขอไปเอาน้ำแล้วก็ไป And เอา that ของ was กิน the นะทุกคนนะ Story of last Yeah, that was brutal how often we were saying that last year. Yeah. So I'd like to see, for Loud's sake, them get this over ข the อ line. ลาก but ยาวไปตอนเอฟ probably เฟ isn't แข่ง gonna คุย happen ไม่ได้ in น this อน one. เลยเนี่ย Already without the blade เดี๋ยวตุย storm. นะเพื่อน Everybody working with light weaponry. A chance for 100 Thieves. รุ่นพี่ไม่โดนแนะนำเลยครับนิติไม่โดนน
เข้าไหมจ๊ะ chance for them. ปีนี้เปิดเป็นปีแรกเหรอ Strong with a util now. Here's a drone. พี่ตีไม่โดนหน้าเข้าไหมหรอ Oh, knife against the back wall. That ปี will นี้ be เปิด that เป็นปี tag, แรก but โอ้ slowed งั้น down by กู the ก็ไม่ Bulls. รู้แล้วอ่ะ Broken. ทั้งนั้น Not อ่ะ sure if that was a clearance into ก็ the ต้องกูอยู่ corner. มาเอ้ย Maybe potentially no way. แฟดใครอีเหี้ยแฟดใคร The kills are labored at best, but they do eventually come through. Still, they haven't dealt with Bang. Asserting himself now forwards again. A flash overhead from Asuna to try and again play his team พลาด back ไอ้ in. แฟดดักเกอร์สวยจัดอ่ะ Dorito, แต่มันแฟดช้าจังวะ potentially, especially considering the weak ดาว side. วันนี้เซนเราจะไหวครับพี่ดาเชื่อดิวะ Peek into the back. Don't really have the guns for the job here, but Darker definitely does with that ต้องเชื่อมันเว้ย rifle. 1 for 1 now. 2v2 in this spot. Made towards the back, rebounds. Asuna fast and loose, making it nice and awkward. That is down a tap. He wants to try and play out in the open floor as sharp as anything. Locking down this angle, buys his time superbly. Really good shooting from Vora. Wow. ต้องงี้สิครับ There มัน was a ตี chance that Pancada was just going to call their bluff on that one. พวกอะไร Recognizing ยัง it was จะ a กิน tap. เอามันก็หิวด้วยเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย Despite the best efforts of กิน Loud, ไปตอนไหนวะ that ข้าวอ่ะ was still dangerous. กูกินไปตอน3 ทุ่มอ่ะกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย I think they'll be เดิน fairly ทางไปไหน happy มา that ไหน they dragged ลำบาก the ไป no จะ command ไม่โดน out เหรอ of that round. เชี่ยคือถ้าในมออ่ะ More ไม่ครับ important as an attacking แต่นอกมอ ultimate, นะ Darker ก็ has ไม่ his นะ own มันมี version ร of ถ it. รถเมล์รถโดยสารเยอะมอเตอร์ไซค์ก็มี Looking to pick up the attack off แต่ว่า here. So Loud แม่งก็ไกล really อ่ะ need เฮีย too much ไม่ to โดน get อ่ะ this over the line. อยู่ไกลอย่างอื่นเยอะ Op battle. We saw that be a real struggle for จา Timotino มันยัง in ไม่ the ต few อบเลย rounds ว่า that จะดู he คู่เซ็ต decided ไหม to go for that on the attack side. Didn't really get put in the best position. โอ้ยมันก็เดี๋ยวไม่ไหวเนี่ย Pick using A main. ไม่เอาโจ๊กดีกว่าไหนมีอะไรอีกเหรอ Focused on กิน this ก๋วย fight เตี๋ยวไหมล่ะ towards mid. Very, very passive setup from Verti at the moment. Timotino has been playing around double แล้ว doors ร a ถไฟ lot, so it's 20 not a บาท bad แต่ชอบ read. ไม่ชอบแต่มันจะเกิดขึ้นจริงไหมล่ะ I think it's hard to get something going though when the pits ถ้าไม่มีรถส่วนตัวมันก็ลำบากอยู่นะนิดนึงอ่ะ another ไม่ lane โดน that's อะ just แต่มันก็มีรถรถเมล์รับ for you. มีรถ 100 ตู้ Thieves รับ can อะไร invest เงี้ย even more resources into double doors into mid like you're seeing here. Yeah. And Timotino ซอ can't ปูอ afford ร่อย to อ่ะ hold จัดอุ้ย the เช angles ย like อยากกินว่ะ There's 4 main กินไก่ย่าง positions 5 that ดา he วเลย could ว่ะ be เฮีย open from. Double doors. He could be pushed out big. กูชอบ looking สา for ว a ไม่ pick โดน onto อยากจีบ Pancada. ว่าจะติดต่อให้หน่อยได้ไหม Tunnel, แล้วมึงคิดว่ากูจะรู้ anchoring จักไหม big, or he could be Nest, which is his actual position. So there are still คนที่มึงอยาก plenty คุย of ด้วย spots เนี่ย that Verti กู has จะ to รู้ be จักไง worried ก่อน about. Verti's feeling like he might want to go aggro, but dash ก๋วยเตี๋ยว straight ไม่ได้อีก away. เอางั้นมึงกินอะไรเนี่ยมึงกิน Position here, throws a nade. He was waiting for the timing ไม่เอา of that โจ๊ก one, so ก๋วย he's เตี๋ยวก็ไม่เอา again peeling out a couple of seconds, trying to buy time for Yeah, us to eh? get into the appropriate positions. But this is a fake. กาแฟกับขนมปัง fake ปะ here over towards the B side. That is where Loud's actual objective สวย is. สุดนะ Verti's going to be dropped. Working their way in. There's still a player towards the back, and it's Cryo, the player exactly you don't want to see in a spot like this. Jump spot, Pancada going to play his life. Trying to win that fight, and that is good with the movement. Crouching down, shot going wide and missed. Hit now layered. That's another layer of defense to potentially play around Timotino. Hearing that, cools it down with the aim. Doesn't overplay his hand in a spot like this. And now towards the back of the site, flash, peek. Still that pit to play อีก around. ตัวอยู่ไหนวะ Funky pick goes all the way เอาอยู่ back เมน towards ladder. วิน It โด has ว์ to be the win con for Loud in a spot like this. This has to be 12. Flash overhead. Wait, It's what gonna a be play. dropped. Holy shit. No coverage, no more safety from it, but Darker is primed in a spot like this. His position is no to the ดูได้ลูก It's ลูก short ดู on the ได้ mark. Still players going to be สวย sticking on to him at 100 Thieves. They just gather it up. Take the fight together. 2v1. Winning it out. This dire stuff for Loud now at this point. Heavy investments all around. เฮียรถแต่เฮียรถเรื่องรถแท็กซี่หลบมึงน่ากลัวจริงเลยเฮีย These up to 10. Great play from Timotino though. He's รถไฟ the player ไว้ that we 20 were บาท looking แต่ at คน in the first ต่างจังหวัด half, ได้อะไรอันนี้ struggling, คำถามดี and he's ๆ making ก็ a เราควรมีมาตร constant การอะไรให้ climb แบบ back up. คนนอกพื้นที่ด้วยใช่ไหม Almost redeemed himself in terms of the KD ที่มัน right แบบ now. มัน He's ไม่ 18 แบ for บ 19, ครอง but the รถไฟ impact is ฟ้าอะไร all เงี้ย coming through. His hard punish onto Pancada, who แต่เขาจบ overheated ไป in แล้ว the ตอนนี้ backside. ทดลองไปนสตรีมเมอร์เต็มตัวอยู่เหรอ And I'm ไอ้สาว liking ไม่ these โดน flashes คน from นี้ Asuna เนี่ย as นะ well. They're- ชื่ออะไร they เนี่ย are ทำไมเหมือน really coordinated. คุ้นๆเลยวะ There's always a player ready to follow up on them. He's a very clear จ้า communicator. จบมาเกตอะไรอ่ะมหาลัยเหรอ 3.48 ครับ We'll make sure you can hear him. It's a buy from Loud. Speaking of which, Wow, this could 4 be- rifles and a sheriff on Darker. Listen, they're up around currently. They have ults to use, but Need that back. Well, they investing burned. everything to try and get up to 12. This is how teams lose. คู่นี้จบ They เถอะ burned some คู่หน้า good ไม่ ones. มีอะไรมีเซนเลยนะเว้ย No command. ได้ไหมมึงไม่เอา 3.5 กูก็อยากได้นะไอ้สัตว์แต่กูโยนไปเนี่ย Seen the วิ play ชาหนึ่ง he has. Now he's backing Yeah. out. Now Darker goes down. He didn't have a gun, so at the end of the world, potentially could make a play towards him, and he's going to get caught by Luke's show. So even out. แล้วมึงไม่เอาเกียรตินิยมเลยอันดับ 2 ไง Still good for Loud. They've got a player in นี่ได้อันดับ 2 ไม่ได้อันดับ 1 Last ult. Hunter's เฮียไม่ไหว Fury. วะเฮียสตรีมไม่ด้วยเรียนไปด้วยอ่ะ Scaling off of this though. แบบจริงจัง Loud are just
stuck in a mud essentially. No one's getting past. คุณจะดูปฏิฟิกไหมดูครับอันดับ2ก็บุญละ in his sideline. He's waiting for the fight to come to him. กิจนิยมเท่าไหร่อันดับ1 3.5 ขึ้นไปครับ Just in disbelief, I think. อันดับ Really, that there was no 2 movement being made, but 3.25 ขึ้นไป pays off in the end here for Lau. This will be inevitable. 12th round earned up. Needed to be the case. He's going to be offered up a couple of chances to get a kills. ISO's the fight. Oh no. เอาหน่อยดิกูเชื่อมั่นเว้ย To get back into things because Bang will just take over 7 bullets left though. Running short. ISOing the fights. And it's almost the เข้าใจว่าไม่ expect possibility. ไอ้สัตว์ Almost a clip and a half, but Verdi แต่ shuts it ถ้า down. จบ It was ได้ the เกียรตินิยม opener. อันดับ 1มันมีประโยชน์อะไรไหมหรอเอาจริงตอนมันก็เป็นพอร์ตโฟลิโอที่ดีครับแค่นั้นเลย There couldn't have been more heartbreak. ก็ดูว่าเราเป็นคนใส่ใจเราเป็นคนแบบตั้งใจอะไรเงี้ย Around slip out of their grasp. But as you said, Verti is doing everything. มาตั้งแต่คู่แรกเลยไหมมาตั้งแต่คู่แรกเลยครับ To the site, even based on คนทักไม่ที่มอหรอตอนไปเรียนเขามี and he's forced to deliver it towards the end too. มอกู 3.75 เหรอเยอะจัง พี่จัสแบบนี้แพทเก่าหรือแพทใหม่เล่นง่ายกว่าครับ แพทเก่าครับชอบแพทเก่ามากกว่า I'm gonna close it. ชอบความกว้าง I'd แพทเก่า appreciate it if you help me. Yeah, I mean, there's no reason to really face when Verdi's ของ in that ดัน top น่าจะ position. 3.25 ถึง 3.49 อันดับ 2 outlaw 3.5 ขึ้นไปอันดับ 3 players with light armor on the ที่ other 3.75 side. เยอะจังว่าอันดับ 1พ่อ We haven't seen Luke Shaw go too aggressive at the moment. ไม่เชื่อจัง In วะ elbow, he hasn't done this very much. Been quite controlled. มอมึงตัดเกรดเกรด 4 หรือเกรด A เท่าไหร่วะ 80 ป่ะ Cross their placement, not ready for a fight. Asuna just cleans him up. Head chopped off. กู These 90 very ingrained positions here. เฮีย Full Ooh, control 90 of oneทุกวิ side ชา of the pyramid. Bang inserted towards the back of the box. Kawazine is going to be potentially no more if he oversteps himself, which he does. Steps past it. A lot of มันอาจ damage จะแบบ done. มันกว่าเฉลี่ยตรงนี้มั้ง Otherwise, they're เรื่อง there เกียรตินิยม either. อ่ะ Steps past it with a cosmic divide and the timing Hey. to be taken. Nose in your hand. เออ There it is. Right click แล้ว to แต่วิชา finish. แต่ทุกวิชาเลยครับ 100 Thieves 90 take ถึ it ง to 95 11. One more Okay. round now being that tipping point. Will we see OT or will we see Loud get that map แม่ง win? เถื่อนชิบหาย Well, เลย Loud's economy เฮี is ย going to be in the bin. They're on minimum loss bonus dear. here. So they're going to be putting together what, Guardians maybe? Yeah. แล้วโอ้โห For this MIT next ดีเพราะ round, MIT like, ตัด it's A not gonna be 80 pretty. I'm ขอ not งกู even sure they're going to be 90 able to ทุ afford กตัว Guardians. สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้าแมกนีเซียม So our chances of วันนี้ going ครั to บ OT are through the roof right now. ตอนผมเรียน Look บาง at วิ what ชา they're อิง working with here. กลุ่มโคตรหยาบไอ้พวกอิงกลุ่มไอ้เหี้ยจริงพอมึงได้กลุ่มเทียนะอ๋อใช่ Tina knows it. It's going to be outlaw. Yeah. มีตาดูเป็นเพื่อนอุ่นใจมากครับนั่งต่อโปรเจกต์ชาวโอ้ยทำโปรเจกต์สู้ๆนะครับ Verti especially buying up. It's all on Verti. เกียรตินิยมเป็นแต้มต่อตอนสัมภาษณ์งานใช่ Rifle. นั่นเลย ขอชื่ออ่านหนังสือแล้วก็สตรีมไปด้วยหน่อยเอาจัดกว่าแค่ตอนสอบอะตอนกูไปเรียนโคตรตั้งใจอะ Two players Nale. poor, but it's a bit of an indicator when you see the Jet and the Sova. They've still got เว to be ลา a กู little 80 concerned กู about ไม่ the สน issue. กูสน Has แค่รอด been เอ็ม willing เท่าไหร่แค่นั้น to play the lurk role this time though. เย้ย This is และแม่งมีบางอาจารย์นะสัตว์ชอบทำตามไอ้เหี้ยอะไรวะ no กราฟ works อะ whatsoever. Cosmic Divide to see if they can ดู take เกณฑ์ของแบบ the site by storm. Get this plant down in a เขา secure เรียกว่าอะไรวะ spot. Util เอ้ย does ดู delay เคิร์ฟ them. อะดูเคิร์ฟไม่ใช่กราฟดูเคิร์ฟว่าแบบ What is Verti? คลานนี้เก่งขนาดไหนโง่ขนาดไหนแล้วเคิร์ฟเอาพ่อมึงเลยเหี้ยเกลียดมากชิบหาย Aura ถ้ามึงโชคร้ายแล้วอยู่ในขาแบบมีแต่พระเจ้านะมึงเตรียมตัวตกเลย in time, so not clearing towards the back of the site where these loud players are sitting, but they are potentially sitting ducks. That pull is perfect with the Util Vora. Happy to clean them all up. Diving head first now into the smoke shotgun to lead the charge and a dash forwards where that's at. But again, approaching and cutting it close. Luke สัต Show ว์แพ้อะไรไม่แพ้แพ้ dominates his position. 13 to 11. ง Loud งกลุ่ม do เหี้ย not อะไร let เกี่ยว the อะไรกับอิง opportunity กลุ่ม slip away from อ๋อ them. อิงกลุ่มคือเคิร์ฟใช่ไหม One in this โทษที series, คือ leading กู it forwards. กูไม่เข้าใจคำว่าอิงกลุ่มกูนึกว่าอิงกลุ่มคือแบบงานกลุ่มอะไรอย่างงี้ I mean, that one กู got ว่าเคิร์ฟ incredibly close. โอเคเคิร์ฟคืออิงกลุ่ม Loud pulling it across the line with a weaker buy, showing Sám that mapปะเนี่ they're ย not here to let opportunities slip in 2026. Yeah. โดนเรียนบ่อยเขาเข้าใจไม่ใช่มันไม่รู้ภาษาไทยอ่ะขอโทษได้ไหมเรามันเรียกว่าอิงกลุ่มอ่ะ Rifle in his hand couldn't be the hero when เกณฑ์มีผลแค่ปีแรกๆในการหางานใช่ครับจารย์จบคณะแล้วคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับผม บัณฑิต แต่กูโดดครบจริงที่แค่ของกูอ่ะกูโดดครบอะไม่สนอ่ะ Absolutely it is, because the calling is going to get a little bit more complicated when you go into maps like that, and the 100 Thieves are no slouches. They've proven themselves ไป already. ดูสแตทหน่อยเว้ยไอ้เที่ยวกูขอร้องล่ะ How this one all shakes out. เดตีฟเอาให้หน่อยนะเพื่อนรัก Go anywhere. กูเชื่อมั่นในพวกนายเฮียเพื่อนแบกแทบตายพวกเคนี้เขาทำเฮียอะไรกันวะ
พื่อนกูมันได้ทุนจนถึงปอโทแล้วแม่งเก่งจัดกูเลยฆ่ามันเนี่ยแม่งทำให้จานตัดเอฟเยอะ what the fuck พวกคนโหดไม่โหดจริงเลยเฮียพวกอินกลุ่มแม่งทรมานอะแล้วกูก็เกลียดมากพวกอาจารย์ที่ชอบแบบอินกลุ่มแล้วก็จะตัดไว้ว่าแบบคลานนี้จะมีเอแค่4-5 คนนะให้มากกว่านี้ไม่ได้มันคืออะไรกูไม่เข้าใจถึงทุกวันนี้กูก็ไม่เข้าใจทำไมจะให้A 10 คนไม่ได้ถ้ามันเก่ง10 คนฮะเพราะอะไรอีเหี้ยมันจะได้วัดไงว่าใครเก่งกว่ายัดแม่มันก็เก่งหมดอะแต่กูเหี้ยเรื่องเยอะไม่รู้อะตาเข้ารอบไหนครับตอนเข้าเออร์ลี่ครับเออร์ลี่ยิงกลุ่มมันกำลังดีเอฟกดเอฟไงนี่ได้92แต่ B บวก92แต่ B บวกมึงคิดดูแม่งเอ้ยสมมุติให้ได้เจอ2 คนโปรไฟล์เดียวกันมันจะวัดได้ไงแต่ถ้ามันเป็น2 คนที่เก่งมันก็ดีต่อบริษัทใช่ไหมล่ะหรือไม่จริงแต่รับคนเดียวแปลว่าครับมันแปลว่าผิดที่บริษัทครับทำไมบริษัทไม่โทรกว่านี้ที่จะรับคนเก่งนะไอ้เอ้ยก่อนที่จะโทษตัวเองครับโทษคนอื่นก่อนสัมภาษณ์ไงครับสัมภาษณ์2 คนเลยไงพี่ชายไปถึง8 โมงไม่หรอถ้าคู่ที่3มันก็น่าถึงนะครับน้องชายเปิดพอร์ตเลยเหรอพอร์ตอะไรอ่ะพอร์ตตอนเรียนเหรอกูมีพอร์ตว่ะพอร์ตกูลบไปหมดแล้วเฮียกูไม่เก็บไปเฮียเลยตัวในพอร์ตผมเป็นผลงานมั้งเป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะDefinitely the site anchoring แรงเดียวกันวัดกันที่ทัศนคติจริงอันนี้จริงครับถ้าเก่งเหมือนกันก็วัดกันที่นิสัยเนาะแบบใครทำงานได้ง่ายกว่ารีพอร์ตการสอนดีกว่ามั้งด้านอนาคตจะทำงานสาย Data ไหมหรือยิงยาวสตรีมเมอร์สนุกกว่าถ้าถามจริงก็ชอบอันนี้มากกว่าแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าอันไหนเอาตัวรอดมากกว่าวะเฮียคือรู้คือสาย Data มันเงินเดือนเริ่มต้นดีแล้วก็มันต่อยอดได้เยอะใช่ไหมมันแบบถ้าเราเก่งมันก็ไปต่อได้เยอะแล้วมันก็คงที่ไหนจัสบอกว่าจะไม่ดูอเมริกาไม่ใช่หรอไหนมาได้ไงมีคนลั่นให้ครับมีเฮียลั่นให้ก็ดูนะครับตามสัญญานะครับผมก็นั่นแหละก็เลยลองวัดเทียบดูอยู่ว่าไหนดีกว่าพอผมรุ่นพี่หรือสายรหัสจองรอเลยคนเรียนน้อยกว่างานนะคนควรจะไปทำงานเภสัชเภสัชน่าได้ดีอยู่นะแต่มึงเล่นตามนี้หน่อยคืออะไรวะBackwards, space, walk, W or Z, whatever it is. ไอ้เหี้ยมันเล่นคีย์บอร์ดเหมือนไอ้เหี้ยคนแปลกไอ้เหี้ยเนี่ย A or Q? Q first. Yeah, Q for you. You shot with mouse one? On the monitor, you click the button. Pistol is scroll forward, mouse wheel up. Okay. And knife? Knife is mouse for the back button. Oh yeah. Okay, I get. ไม่ใช่คนนะ Move forward, mouse 2. เดินหน้าคลิกขวามึงว่าไงวะเฮียคนที่อะไรเดินหน้าเล่นคลิกขวาวะกูไม่เคยเจอมาก่อนอะแชมป์เมเจอร์นะไว้แต่แม่งแบบหรือว่ามึงต้องแปลกมึงถึงจะเก่งวะเพื่อนมันชวนไปไหว้พระ5 วัดปิดดีไหมยังไม่ได้นอนเลยจะไหวไหมเนี่ยได้ดราม่าแข่งมาเวลรอเวลยังเห็นแล้วไอ้40,000 ดอลลาร์ไอ้เฮีย
ผมว่าสภาพงานมันขึ้นอยู่กับเฮชาเลยป่ะมันมีสเปคในใจไว้แล้วหรอค่ะถ้าทุกอย่างเท่ากับมันก็คงเลือกคนที่ถูกโฉลกกว่าทำงานง่ายดีตอนที่ผมได้ยินมามันก็ประมาณนั้นด้วยนะคือเขาก็มีแบบว่าไอเดียในหัวว่าอยากได้คนแบบไหนอะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกจากเรซูเม่ก่อนอยู่ดีว่าแบบโหจบจุฬามาจบอะไรมาท็อปมาเกรดดีเกรดสวยทำextra curricular activity ไหมจอยคลับไหมแบบเล่นมีชมรมไหมมีผลงานอะไรเงี้ยเขามีในใจนะถ้าทุกอย่างเท่ากันนะเขาก็คงมีแบบนิสัยแบบอยากได้คนแบบไหนอ่ะเด็ดขาดคนง่ายๆคนอะไรเงี้ยแล้วมาเล็งสโคปปุ่มไหนเซียนนอกจากออฟกับอังก็ไม่น่ามีแล้วครับดูทรงมันไม่น่าเล่นทั้งออฟทั้งอังอะดูว่าพอจะได้แล้วใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่คือจัดเรียนหมดอ่ะจัดเรียนมีจัดมีพอร์ตแบบเบนเดอร์ 3D พอร์ตโค้ดพอร์ตคอนเทนต์พอร์ตตัดต่อรูปอะไรเงี้ยพอร์ต UX UI มีเยอะอยู่ถ้าพอร์ตนะต้องไปนั่งหาว่าเก็บไว้ไหนกันไปดูหลายด้านเลยเฮีย Well, mainly I had the chance to listen in on พี่พอร์ตเป็นอาจารย์ด้วยhow much of an impact Bora was having in the rounds. เพื่อนกูที่ได้ทุนมันจบมามีงานแน่นอนอ่ะแต่ถ้าไม่จบมันโดนปรับเป็นล้านใช่ส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นแบบถ้าได้ทุนคือจบแล้วได้งานก็คือเหมือนทำงานใช้ทุนอ่ะแต่เยอะปีหน้าทีมอะคาเดมี่นี้หายเยอะป่ะหายเยอะแต่ว่าปีหน้ามันเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนวิธีเล่นนี่ไงลีกไงใช่ไหมมันก็จะเรียกอะไรวะรอดูว่าซิสเต็มมันปีนี้ทีมจากอะคาเดมี่หายเยอะไหมโอ้ปีนี้ไม่ชัวร์แต่ถ้าดูไทยก็ไม่ค่อยมีแล้วเปล่าวะเนี่ยเห็น UX UI แต่ต้องไม่หาว่ะHR คัดกรองคนที่ผ่านเรียกสัมภาษณ์บอยใหญ่คนสมัครก็เยอะสัมภาษณ์หลายรอบแต่นี่จริงไอ้เหี้ยกูเคยเห็นบอยใหญ่สัมภาษณ์5 รอบแบบสัมภาษณ์ที่อะไร5 รอบวะหรือเปล่าเป็นบ้าจัดอ่ะThe reason why those things were happening, because for us when we were watching, it felt more like they weren't used to the map. Do you think it could have been a map practice issue, or do you feel like it literally was just maybe their comms weren't more mapped? My take on 100 Thieves is I actually thought their map understanding was very strong. I think maybe ตอนผมสั่งก็4 รอบเหี้ยโคตรเยอะ played the rounds out. Yeah. And that's where when it gets a little bit muddy, there wasn't a clear plan for them. But again, แต่ก็เคยคิดดูแบบอยากลองทำงานออฟฟิศดูนะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวะ individual players getting ahead of the play. ก็เลย2 จิต 2 ใจอยู่เนี่ยปีนี้เนี่ย in that moment that was causing the ว่าทำไงชีวิต problems ดี where one player is running into a site as another is like getting ready to use util, that sort of thing. อะไรนะ เอาเชี่ยดีแล้ว เฮ้ยไม่ซื้อมาแลกเลยเหรอไม่เอาเงินขาดไม่เอาบอกแล้วเงินขาดไม่เอา ไม่เอาเงินขาดไม่เอาหนูไปแลกที่อื่นไม่เอาไปแลกบ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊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 ไปบ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊ ไม่ชอบอ่ะ ไปบ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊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 ก็บ้านยายตุ๊บ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊บ้านยายตุ๊ไปบ้านยายตุ๊เฮียมึงหลุดไปไปเนี่ยเฮียมึงหลุดไปไปแต่เด้ยแต่เอาจริงงานออฟฟิศไม่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมงานด้วยใช่ไหมเพื่อนร่วมงานกับบอสอ่ะถ้าดีก็รอดไปแล้วไม่มีจังหวะด้วยนะเฮียมาเป็นเพลงเลยเฮียNBS, your team was almost getting that comeback there on that first map. ร้านนี้แม่ง Individuals like Timotino really คัดคนเข้าร้านพี่ดูหน้าโปรไฟล์ช่องเขาดีที่ปังอุดร What do you as the coach ใช่เหรอ say ไหน in แป๊บนึง those นะ moments to ensure player confidence doesn't get knocked and they're able to actually mount a comeback? Yeah, the word almost. It seems to be haunting us almost against G2, almost this map as well. Honestly, we just started with like a little bit shaky. And the team lane wasn't like clicking as much, and obviously for แล้วบางไม่สตรีมจะว่าปาร์ตี้กับใครหรอ clicking team wise is kind of ไปถึงคู่2หรอ going sometimes. So like during the เกียรนกเริ่มร้องแล้วเนี่ย that we want to remain a little bit more calm
and the emphasis was control. Just keep control of the game, keep control of our communication and the pace of the way like we speed things up when we take. เดี๋ยวอันนี้หน่อยวะ ตอนนี้นะครับดูการไล่ลำของคู่ชิงแชมป์ปูนเสือช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับฝ่ายแดงศักดาแสนเท้าหรือศักดาพิทักษ์ภูดินทร์กำลังไล่ลำอยู่บนเวทีในจังหวะสวยงามอ่อนช้อยธรรมัดทแมงดูครับดูการไล่ลำครับตกใจตรงที่ว่าสวยงามตามแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยทำไมร้านเขาไม่จะคอนเทนต์นะครับจอมฝีมือเจ้าของถ้วยดูเดือดช่องเจ็ดสีหลักเหลี่ยม IQ ทำไมร้านเขาไม่จะคอนเทนต์อ่ะจังหวะฝีมือกล้าแลกกล้าบวกกล้าสวนหมัดหนักศอกคมประเภทเจาะยางคว้างกระจกลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาศักดาแสนเท้าหรือศักดาพิทักษ์ภูดินทร์พิกัดน้ำหนักนี้ท้าตีท้าต่อยทั่วประเทศหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยซื้อแปะเรียกอาจารย์จอครับดูโอเคครับขอแชทมันคืออะไรมันคือร้านอะไรอ่ะไม่เข้าใจ130ครับ130ครับโอเคครับทอน70ครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับมาตั้งแต่เช้านะครับวันนี้มาซื้อนะครับเที่ยวแถวหน้าร้านตั้งแต่ตี 4นะครับวันนี้กระจรจิตมาน่ารักนะครับมาน่ารักครับทั้งหมด100เท่าไหร่นะครับทั้งหมดซื้อ130ครับ130ทอนเท่าไหร่ครับทอน70ครับโอ้โหเยี่ยมมากครับโอ้เยี่ยมมากไม่ลุงเขาคือใครอ่ะเนี่ยลุงเขาWอ่ะไม่ลุงเขาWนะไม่ลุงเขาน่ารักนะเว้ยลุงเขาWนะเว้ยเฮียดูเขาแอคด้วยดิเนี่ยไอ้ใหญ่ตัวอันนี้กูดูไปแล้วเนี่ยใหญ่ตัวเนี่ยยังฮาลุงเขาน่ารักนะเฮียโอ้เฮียคลิปโคตรเยอะอ่ะเฮียมึงดูดิเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ไหมคืออะไรเนี่ยอันเนี้ยโอเค Google นี่เพลงอะไรซูเปอร์ไอดอลคือโดเรมอนโดเรมีจุดเทียนมาซื้อยาคูยามว่างคือทันจิโร่เซนอิซึถ้าเป็นไททันเว้ย what the fuck น่าจะเป็นหนึ่งในเพลงต่อไปนี้ซูเปอร์ไอดอล的笑容ไอเพลงที่นี่มันยังมีอยู่เหรอวะมาครับแบบ2ครับทุกคนFor both of these teams have allowed a prime opportunity to potentially อยากเห็นบางมีสังกัดไวๆ get a win on the board. They're going to have that in a long minute. And they would love to move a little bit further forwards into this middle bracket. It's all about avoiding being sent toppling and spiraling all the way down to the lowest of lowest brackets in kickoff, because at that point, there are no more second chances. แบบนี้100 ทีมเรื่องนะผมไปเอาข้าวมากินก่อนได้ไหมผมมาได้ไหมน้ำผมก็หมดแล้วเนี่ย What they've mostly been running on essentially all the rest of the maps that we've seen them, which is the waylay and a solo waylay in particular. So Timotino going forwards, working with the rest of the team to try to set up those saturate engages, and then Cryo mopping up on Chamber. This was a map that they didn't have the most success on actually in their opening game, but it's one that they're comfortable on. They've chosen it here. In theory, it's one where Cryo can have enormous impact. Though if you're talking about Cryo impact, it'd be map 3 of Bind, where your eyes would be going even more so. Oh yeah. Yeah, yet to see Loud pull out a composition here, so going with something fairly standard, to be honest with you. A lot of teams playing double initiator with the Astra makes your post plants really potent. Flash over the top. Hold on, here it is. Yep, saturate. Flash is good with the connection, but Timotino has to respect that timing on the refract. So seen 100 Thieves go for that one before. Yeah, now Cryo's going to be the one to be tested next up, and he's missing a headhunter shot. Unorthodox in terms of the approach. Verdi, though, is going to be happy with it.
can steamroll their way towards the B side now off the back of that one pick. Flash to get them through, a drone as well to lead the way. They've called for a bit of a pause, slowing it down just for a moment with the tempering, but salvos, that is a very awkward spot to be placed in. I mean, still playing the plan denial, but it's loud that they're currently whittling away 100 Thieves. Still finding all sorts of pickoffs. Now it's evened out ever so slightly, but still a 4v2. 100 Thieves are the ones with the disadvantage to play in for. Timatino's threatened that he's coming from Link and now goes back to reconnect with Asuna. So Loud might be worried about getting pinched from both angles. Could offer Asuna a slightly easier entry here. But they are an uphill, yeah, they're going for the uphill battle for sure. Certainly the knife is going to be turning off at least a turret. Still holding it down. Doubled up. They're making it really awkward to see if they can take these fights fairly. For 100 Thieves, it's all over. Oh, God! It's not like that. Now this is Valorant. This is Valorant, baby. Yeah, sure. Loud have got a pistol round. They are going to be happy with this one, but this is... Loud actually winning all of the pistols so far in this series. They certainly have. And honestly, I like the way that they took this one with a bit of caution. Tiptoeing their way into the side, even though they got the initial pick off. They didn't want to rush into things. They waited. Got confirmation on where the players were. Luke Shaw loving that. Oh. 3-1. Yeah. Fights like that is just where you're praying no one's spectating. But unfortunately, everybody was dead. Yeah, yeah, unfortunately, you're the last alive, and so you know it's been caught on camera. 4 stingers here, and Pancada with a bandit. It's unusual, considering longer sightlines on a map like Pearl, but... Yeah, this is something that Sentinels were doing at the end of last season, if I remember correctly, where they kind of like half-buy on a lot of their players. You still got money in the bank. I guess you're not as worried losing these stingers too. Right, not worried about losing his guns, and that means he can go walkabouts. Man, he was an absolute menace in the game against Leviathan. Lev kept winning pistols, and Cryo kept winning the follow-up round for 100 Thieves. Headhunter in hand. 4 more bullets, could easily be 4 more kills. Yeah, too much tiptoeing. Might just play directly into the hand of the team that's ecoing. Right there. Too much caution can be a bad thing, as we've seen many a times. And you are going back into the stack of players. Yeah, I'm not sure about this call from Pancada. You know that Cryo's pushed up, so why would they ever be on A? Yeah. A lot of footsteps, though. Comes in around, and that's going to be broken. And now is the time to really see if he can step forwards. TP just to disengage. Timatino out wide into the open. Still, the Stingers are doing quick work, shredding the opposition. There was danger lurking around the corner. Gets handled in time, though. Because of the kind of half investment almost into your winning a round, even if Cryo gets a few more kills, he still might be in a pretty good spot. Cryo's got a really hard task ahead of him, and Luke Show's ensuring that there is no opportunities whatsoever for anything to go awry. The Stingers are also just nuts on an anti-eco like that, because you can straight up just run a gun. Yeah. I mean, it's the best way of playing. So you're not worried about, for example, if there's a bandit on the other side, they have to stay still, they have to tap. Did not realize Ferdy's K-Crash was deeper into back halls. Yeah, he just, peekaboo, jumps into his lap. It does make for some weird bonus round buys, though. I mean, here you've got a Guardian and 3 Stingers. Presumably, they've got something fast cooked up. Have to imagine. A few ults too, off the back of a lot of the damage done. The Prowler's going to be broken. We've seen this set up by 100 Thieves before. We'll see if Loud have done their homework, because they definitely ran this one. Timatino hiding, waiting for the time to strike. Flashing, playing off the back of one and each other. Thieves are getting the wins here, at least in an area like Art. 2 for nails how they're fighting over this. And Cryo still has that TP as well to get the hell out of there. But the spike has been dropped down in a very sublime spot for them. He's also hit a cracking shot there. Might not look like it, but when Luke shows full strafing with Stinger in hand, really difficult. Yeah, it is tough. And against the Stinger, you're getting aim punched fairly frequently too. They have lost these guys. From 100 Thieves' perspective, they're pretty confident they've got everybody who was coming through mid. So they know they were in A main, but now they... Pancada's given the game away a little bit as to one of their positioning. Picked up a gun. Hello. Yeah, that's a big difference. That's a big one. 35 seconds, though, is going to be so difficult to get through to R, pick up the spike, go back to the site, and there's just too much to do here, surely. It really is. What the fuck? Utils recalls up. There's a salvo to try and make the fight a little bit easier to take, but everybody's locked on.
จะกินอะไรจะกิน locked in โก really โก้ and หันนะครับ saying exactly what was going on. So 2 players fall for 100 Thieves. But Not the 3 worst bonus in players the world. intact. Yeah, not the worst thing in the world. And Luxo, one away from getting his ult online. So, are they going to play for some kind of orb? I would imagine they'd have to work their way through Cryo. เราไม่ดูได้ปะ Played that mid-trap play in this round, but I would expect they're going to be sending their star player back to an extremity, fight over an ult orb. เดี๋ยวค่อย Which รั one น is เดี๋ยว it? ค่อย Yeah, ได้ Amen. ปะ They're expecting Loud to be fighting over that one. Now, actually, Luxo's just controlling เดี๋ยวค่อย mid. รัน Letting the ตอ rest น of มึง his กด team ทำมึงทำเอาแล้วกัน fight over these เราแรก spaces เราแรก while he chills. You got to be so worried if you're in Darker's position right now over towards A main because you know that Timotino's got that play where he can push over the top with a KO flash. And the ult conceded, at least with the ult orb. แต่ทีม 2-1 ไม่จัด 2-1 ดีวะ Virgin Pass is online. So now, B orb. Ah, they're going to play over that. Yeah, I mean, Cryo's so pushed up. And he was getting them constant information like this in, what was it, round 1? Yeah. Second round. Second round, sorry. Yeah, round 2. The only weakness on the map currently for 100 Thieves is that double doors angle. They don't have a trip there. So Yeah, but they've will, got 2 players in the crossfire. What the fuck it requires a bit of caution from them. No attempt to play for Luxo's ult orb, perhaps thinking that that's a bit too ABC and 100 Thieves would be all over it. Just think about that tail drone though. Cryo is forced to respect it, doesn't want to get suppressed out into the open. Trademark is tripped, not broken. Yeah, it's not great for Loud. Slows him down. Pangada's trying to ทำไม play มัน off ชอบ of เล่ a น lot of this KO chaos กัน and จังวะ noise pressure กูไม่เข้าใจ being made across the board, but players are waiting around the corner. Might have even been spotted. Asuna is just letting the util fly forwards now, and the kills potentially racking up on the other side of things here. Open side on A. Main controls theirs. They get a plant down. It's 100 Thieves who are scurrying to get back into position, but they do have the tools to deal with most of this one. I mean, Pangada's miles away. He's playing in a completely different zip code currently. Luxo forwards and doesn't want to overstep. I mean, Vor's just running straight in, slowed down by the bullet tag and lands the bullet to the dome regardless. Luxo's gone. Darker just trying to play the long con really here, but honestly, you don't have enough players onto the point. The convergent pass is going to see if they can really excavate a lot of that space over towards A. The Salvas is forced out early. Still have that pull from across the board. Yeah, you have to force the pull. You have to now. They're going to try and body block it, body block it, body block it. They've got it. Sticking it all the way through now. There is no stopping that. It's the danger of leading too hard onto those util pieces. Okay. You've seen a lot of teams go for that. And it's difficult to pull off. ไอ้หน้าหมูเตี้ยวเลย 5 years into the game, I guess 4 years into playing around Astra, and teams still struggle to execute that, but beautifully showcased there from 100 Thieves. We were talking about Pancada being miles away, not really able to affect the round with his rifle. No freebies for stats players. Nice! Let's go! Who was that directed to? I mean, Pancada, surely he wasn't even playing the round, was he? He was miles away. Okay. 2-2. อ๋อไม่ให้ลาวฟรีๆหรอกไอ้เหี้ยคือว่านั่งดูดาวแล้วได้ลาวฟรีอะสัตว์ So Cryo's read that, got the outlaw, set up to feast, but there's a drone in his face. He's just got into range there with a trademark. On the rendezvous, I should say. Gotta be scared of that drone. Yeah, that drone is nasty. คู่สองไม่ดูเราจะไม่น่าไหวว่ะแล้วดู And คู่สองด้วย suppresses you, so you wouldn't be able to escape. ก็พูดอะไรว่าจะมาบอกไม่ให้ลาวฟรีๆหรอกแค่มานั่งดูดาวแล้วได้ลาวกูไม่ให้หรอกอะไรเงี้ย Don't want to get caught out of position for it. He's in a more passive line now and louder. สรุปเกมเพลย์จนถึงตอนนี้แบบย่อยๆหน่อยได้ไหมครับเพิ่งเข้ามาดูเอ้ยสวัสดีครับเชมมอร์นิ่งครับ From the defenders แมป pushing แรก Timotino ก็ into an angle at A, that's going to allow the defenders to สูสี rotate ดี the ครับ B. งงเยอะอยู่ครับมันจะตีฟแต่ลาวให้อย่างคมครับผม Does connect. There's a lot of แล้วก็แมปสองเพิ่งเริ่มพอดีครับ their feet. Asuna's just looking to delay, but the splashes are really to no avail. Cryo time bought and plays Asuna straight into the fight. The phrase just kicking, screaming at them. The team ตาม 100 เจดี Thieves มี getting การลักหรอ involved into the โอ้ muck กู of จะ it. ระเบิดละอันนี้กูพูดจริง Beautiful stuff. Really good delay utility from Asuna too. Duo of Cryo and Asuna locking down the B side. Didn't even really need the help for the rotates. And Cryo gets an upgrade as well. Go from the outlaw over to a rifle. อันนี้จริงเหรออันนี้มึงไม่ได้มุมใช่ไหมเนี่ยเพื่อน Throw the rifle away to a teammate. เฮ้ย Good hold, guys. Let's go. เขาเดินเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเขาไปเกมหรือเปล่าอะไรเงี้ย Well, have got overwhelmed. เป็นไปได้ไหมล่ะ Timing was played well. Oh well, here it is. Op, in fact, not even having to buy an outlet, having to buy an คือ operator. เขาเดินกับเพื่อนผู้ชายเพื่อจะถามว่าแบบผู้ชายชอบซื้ออะไรเขาเลยจะมาซื้อมาให้มึงหรือเปล่า So far, game plan for 100 Thieves quite clear. They've been
โก้คันมันอร่อยดีอยู่ครับจัดอร่อยแต่มันต้องกินกรอบๆโก้คันน่ะแบบใส่ปุ๊บกินปั๊บอ่ะ I mean, they're playing through mid a little bit too. Hold on, there's an angle. Fight here, just adjust in time. Pankada had to be accurate on that first shot. Wasn't quite the case. Always tough stepping into Cryo's domain. He's fully locking down B-Long. I mean, he's got all that information, but Thieves having to give up space towards Con as a result of it. So Loud can walk around here, poke and prod, see what it can get going. The B split is potentially the weakness, but if they end through A here, and the players look at them. No split through A main. มันต้องกินน้องกรอบๆเลยอ่ะโก้คันน่ะใส่ลงปุ๊บกินเลย Step at the C's, trying to get a move on, doubled up. A lot of damage on the plays. Bang! My God, man, what is that? Pulls it out of nowhere. Two players dropped like flies. There's ults to be expended if you want to use them if you're loud, but in a 2v4 like this, it just feels uncomfortable. You need more kills to go your way before you even consider it. Well, now you can't. For Luke Show anyway. Yeah, locked out of that. There's a possibility just for a minor moment. Sidestep that is pressed. Quite there. Doubling in now. Flash overhead. That's going to be the connection. And what they play, man. They're just the util. I got to say, supportive-wise, Asuna is thriving in this position on the KO. Yeah, he really is. It's great to see. It's great to see. And all of them waiting for Cryo to push fully out through B and get ready to help them on an A retake pinch. Yeah, มันควรจบ The ในรอบ timing of แร the กครับเพื่อน control. NBS was saying it. He said อะไรสองรอบเนี่ยคำถามเนี่ย to do on map 1 was control. Control the way that they were holding the map. Control the way that they were communicating. บอกกูสิ And that's exactly what they did in that A retake. A lot more in sync. Yeah, it's not as rushed as we've seen from previous years. ในวันที่มึงยิ่งยอมเขายิ่งทำครับ Breeze looked a lot more. อันนั้นแหละฝากไว้คิด Yeah, I think on their attack side, once they hit the sites, things did get quite chaotic, even though there were those same slow beginnings. But here, I mean, this is a map that they're much more comfortable with. This match maybe being a tale of the map pool for both squads. Yeah, that's what I mean. มันคีย์บอร์ดรุ่นอะไรอะแฮทโอ้โห In that direction, โคตรตึงอะ Certainly. It's a map that they have been so damn good at. ขนาดจับเวลาเล่าในโนเกมฝรั่งไม่เคยนะ in that position too. I mean, Luke Show. Anytime you can get him activated on what would be a phenomenal. ถามตรงๆดูบอกไม่ชอบถ้ายังรู้ว่าอีกก็ไอโปจริงก็ถามตรงไปเลย Either way, whatever he ends up going towards, though, I think it would be a map that would activate him, get some huge value out of จะ it. ติดตามทุกคนจะมีการตู้เนี่ยนะครับ here, so they're taking attack time out on Pearl. จะมีJJazไหมหรอ As a result of the pistol. ตอนนี้มันโฮมเลดJJazด้วยดิ A massive problem. I mean, the deep pushes into B main, A main. Yeah. And not just that, I mean, the other side of things, Timotino gets pushed up as well. โอ้ยเอเนจีหมดแล้วทุกคนนะถ้าสมมติมันเริ่มดูเฉยๆคือโทษนะเอเนจีตอนนี้กูหมดจริงนะ ต้องในบ่ายสามมันตอนนี้เนี่ย of pushing back those, you know, duelist-esque characters, Timotino and Cryo, who want to get posted up. Yeah. And the problem is, if you don't push them back in the mid-round at least, they're just giving so much info. HL JJaz เนี่ยโฮมเลดJJaz ถอดเสื้อสตรีมเนี่ยโอ้ย It's brutal stuff. มันตื่นเต้นเกินไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวรับไม่ได้วันนั้นนะ It was the defense side that Loud was struggling on the most in their opening match. Today hasn't really been the case. The defense side looked lovely on it. Yet to see it here on Pearl. คนที่เขาไปเดินด้วยใส่เสื้อสีดำใส่แว่นใส่หูฟังใส่มาเป็นหรือเปล่าครับ Again, Timo is really pushed up. Slaughters the stick bug. Yeah. Luke Shoda might have found a bit of a gap here. นี่กลัวไม่น่าใช่นะ Take it, but he's back. He's been called. Yeah, pings out. Right there. They know exactly where he is. มันไม่ได้ยินเสียงตีหรอเลยนั่น So น่ะ they work towards it, and it's all accounted for, isn't it? Yeah, if Bang didn't get it, Asuna would. And because บาง Luke จะ was เปิด headed ตัว towards เอฟเอส B, กับ I เอฟ think เอ they ส can ตอน get ที่ the เอฟเอส read ช now. นะดีไอ That's วัน where นี้ the ใช่ rest ไหม of Loud were going, and that's why Pankada has to call an audible. They were getting ready to try to split B there, based off Luke Show getting into a good position, and now with 40 seconds left. นอนสตรีมเลยแล้วจะได้ความทุ่มเทเขาแบบ The ที Prowler นี้มัน tells ทุ่ม them ทิ้ง they can ตัดๆอ่ะ probably push up. เฮีย to this นอนส kind of ตรีม spot. ชิวๆเลยนะทำไงอ่ะ But yeah, they've struggled 30 taking seconds A at the left. best of times, and now the weaponry's not there. คอมเราไม่โลกแต่มันไม่แย่นะเขามันอ่ะ Kill like that, it's a lot easier. มาเจอจัสเกอีสาน Saturate's thrown overhead, anticipating that response Alright, back. now. There's 18 seconds left. Hi, Players not James, making all the noise in the world here. Louder trying to get past this one into the choke, but how the hell did you get past that? It's Timotino holding the door.
slamming it shut in ไอ their โอยิง faces. ไม่โดนนะยิงไม่โดนนะทำนิ่งเลยนะเฮียทำนิ่งเลยนะเฮียนี่ Timeout was taken for this round coming up. A lot of ults built up for Loud now. หนึ่งบ้านกลับมาที่หนึ่งพีดีมาดิ Spot 2. Yeah, it's a great point. Romanelli's impact yet to be seen because that was just an eco round. I'm looking towards Luke Shaw. Luke Shaw's had his art online since very early on. We were talking about him being one away for a while. I don't care! Give me all the eeks! Eco killer, energy. Even when he was struggling on Breeze, he was gassing up the rest of his team. Yeah. Individual, it doesn't seem like he cares that much about his individual abilities. He's playing for the VLR stats. Well, he's also playing for his own. He is. Yeah. The Eco กับ3รู้ไหมคู่นี้ไงก็ดูจบ doing something worthwhile in this game. ถ้ากูมีพลังข้ามเวลาได้กูจะข้ามเวลาให้ไป5 โมงเย็นเร็วๆเหรอ Yeah, Luke Shaw finally invests the lockdown. It's been many rounds since he got that one online. Nothing subtle about this round from Loud. They are not a tail to destroy Bang in his position. Yeah, if you push them in forward. บึ้ม Should be ฮ่าวอลยังไม่เปิดเธอปาดก่อน combining these ดูไหนครับเนี่ย ults เฮีย As Cryo is given that perfect window. Cosmic Divide has to be just pushed up, but any coverage into the corner. The there's no plan getting off. Bang is a constant thorn, constant worry. Spikes picked up, but these are ultimates that have just gone faded away. And 100 Thieves เคยมี left to contain. รู้สึกว่าเคยมีแชทไปโดเนทในช่องพี่ดีบอกว่าเอาบางเข้าทีมอยู่ Still not down. ไหม Second round of things you do นี่ have บอก ults เดี๋ยว to จัดการ use, ให้เหรอ but picks. แล้วพี่ทีมครับไอเลิฟพี่ทีมครับ Thinking about it. Salvos. สวัสดีครับโปรโมเตอร์สวัสดีครับเช้าจัด Clear out secrets. Taking another step forwards. You need these picks. There's one. Vora dropped. Attack. See where the next line of things come. And then the overhead with a flash hit. Perfect stuff again. Supportive supplementary util. So that helps his team really lay claim to a lot of this map, but it's left Luke Shaw in a really sticky spot. Could he do it? There's damage done. 9 seconds left to make a play here. Saturate though, that's a connection. And now the double dash means good night. ยังไหวแต่รอบ2กุยอยากสีบางไม่เคยใช้หัวล่างคิดก่อนหัวบนหรือ Loud are พอโด playing น that หยุดมัน round แบบไม่ได้ like they're เสีย in ใจแต่มันหนุกหนิดอะบาง 1940s ทำไง London ต่อทีม in the นี้ middle หัว of the ใจมี blitz 4 ห้องโดน and แทงไป rationing แล้ว is 3 out แผล and ว่า they are not allowed to use more than 2 อะไร ults in หัว a ใจ round. มี4 ห้องมึงเพิ่งโดนแทงไปแค่300สัตว์ Why are they ดู rushing สิ it? The combo is so เฮ้ย clear there in my มึงอย่า opinion. ยึด But ติด you ด้วย want to lockdown and there is a Warning, little brother. gap where you know the defenders are going to be. โดนมาขนาดนี้แล้วเนี่ย The tail อะไร wall มัน there. ต้องไป4 ห้อง I แล้ว think the reason they're rationing is because they ไป feel แล้ว they โบ can เจ get อ the การ ban for กุลัก free เอ and ล then they'll have all of the Tail utility for มึง post. ยังเผื่อใจอะไร So I เนี่ย think the 3 ห้องเหลือ 1 ห้อง for เนี่ย Darker พูด is ไหนวะกูถามหน่ he อย saved the double salvo as well. Yeah, they're just really trying แล้ว to มึงก็ get the ถาม plan เขา down ก่อน and นะ drag เหลือ it out. 1 ห้องเอาไว้ but I ถาม mean, แล้ว that กัน is just too. It's แล้ too วพอเขา basic, ยอมรับความ unfortunately. จริง Like, อ่ะ that might when you ก็ไป4 ห้อง around แต่ละ a เขาโก lower ง level. มึงก็ไป4 ห้องอยู่ดี Against a decent team, they're ทำ gonna งาน have ง่าย enough ผ่านโปรเฟช util ชั่น of วั their ดจันอัน own นี้ on กู the ก็ไม่ defense รู้ side อ่ะ to stop you getting in just based off one lockdown. Yeah, กูก็ไม่เคยทำอ่ะเพื่อน a little bit too one-dimensional. ผมไปส่องวันพิจารวันนี้สนุกมากครับเป็นสับสู้นะน้องชายเป็นกำลัง Next ใจ rifle ครับ round, they'll use their ration book for ขอไป another. นอนต่อนะจุ่มวันนี้แหละจะไปอัพโปสเตอร์กูได้นะ They've still got some. Loud กลัว again. เพื่อน I ผม mean, คิดอะไร picked กับ up ผม here เกิน heavily, of เพื่อนมาก course. It's ช่วงหลังมาทำตัวแปลกๆแล้ววันนั้น offload and ults. Okay, dimensional drift's going to be used. Not the best in terms ไอ้ of เหี้ย weaponry they've ไม่ got จังหวะ available. ที่เพื่อน Verdi มัน does คิด have มากกว่า a นั้น bucket, น่ะ so he could แล้วมึงยังยอมรับในสิ่งที่เพื่อนมึงเป็นไปไม่ได้หรอวะ ห้ามทำแค่นี้ Happy as anything to see if he can do it, and shotgun be shotgun. Verdi wins it out. มึงยอมรับเพื่อนมึงไม่ได้หรอ Spando and Bang's already up onto the line. He's just spotted out Luke Show. Armageddon, this is everything being thrown at the wall, seeing what sticks for Loud. Can they carve out a path to victory? Feeling unlikely. 100 Thieves happy to slow it all down. Temperate ults of their own now going to be used. Cosmic Divide forces the issue. It's Loud who have to push ขอ forwards ขอ here. ดีๆตรงเนี้ยอย่าไปเน่านะ Forced out because again, of course, those sound cues are just non-existent. Hui, hui, They don't know hui, what's waiting for hui. them. No command, just in case. In the door, and listen, every tool at their disposal. And ผม there's แอบ still ชอบ so เพื่อนผู้ much ชายที่ time โร on ง this clock. เรียนที่เรียนกันมาตั้งแต่ปี 1 Doesn't make a difference. แต่มัน Who มีแฟนแล้ว defuses. อึดอัดจะทำไงดีมึงก็บอกมันไปเลย มึงไปบอกแฟนมันมึงอย่าไปบอกมันมึงไปบอกแฟนมันว่า Yeah, I mean that's probably กู why กับผมมึง Thieves เคย have มี to อะไร use กัน ults แล้ว of their own, even though they're against the eco. Absolutely, though. อันที่เหลือปล่อย So if you were looking at the next rifle round as like a big turning point potentially, well, now they don't have the tools to ตลาด invest แม่นี้ into บิ๊ก it. เบนไหม And by the time they went for it, well, it was a 4v4. I mean, ผู้หญิงก็จะต I ก don't ใจ know. ฮะ I think it's going to be a real struggle ผู้หญิงก็จะแบบ for Loud in this game.
แต่มันชอบฉันนี่มันชอบผู้หญิงนี่ You can see that they've มัน got ก็ a บอก clear มัน game ก็บอก plan ผู้หญิง that ไป they ว่า want to ไม่ play these. จริงๆมันชอบผู้ชาย very passive post แต่ที่ plans บ้าน where มัน they play มัน for ก็ the สร้าง ball, เรื่อง they ใน play ที่ for บ้าน the บัง salvos, คับ like มา that kind อะไรอย่างนี้ of idea. But to Big be honest Ben, with you, most of Big the Ben. teams that we've seen play well with the Tejo on attack of Pearl, ร้ายเหรอ and any map to be honest with you, and Bind as well, have been เคยทำแล้วหรอไม่ using เคย the ทำนะ salvos actually to generate picks Yeah, not rather getting too than greedy. ไม่เคยนะครับ because you can do that in ranked. I mean, that's ผู้หญิง great. อาจจะรู้สึก You'll ว่า have อยา a กจะ very ช clear นะ game แล้วก็ plan. มาฟันเราแทนอาชิบหายนะ Ranked, man. Yeah. You can save it all day long. But once you get into the pro games, you can't play pure ผู้ดี theory. แย่งผัวจากผู้หญิ You ง have นะครับ to ทำนี้ be utilizing some of you บอกว่าผัวเขาเป็น throughout เก the ย์ round in order to generate these advantages. It's too simple. And unfortunately, Lado got themselves in a pickle now. They're taking their second tack timeout. On their เหี้ยรอย attack สั side ก to มัน try เท่จั to งวะ recover เฮีย this half. They've got rifles back, but they've expended the ult bank that they have fought so heavily to acquire. Yeah. It's only Cow and Zine with it. รอยสักเท่นะแต่กูไม่กล้าสักแต่บ่อย Daka, ฮะ who's actually had a pretty decent debut, actually. Struggling at the bottom here on Tejo. กูรู้สึกว่ารอยสักมันเท่มากเลยเว้ย We กู were ไม่กล้าสัก talking, กับ I mean, kind ก of ลัว just setting it up almost for Pancada. It's a big test for him in terms of calling. บอกแฟนมันไปว่าแท่ง On สวร maps รค์ like ที่เคย now, ดู we're เค getting ย into ผ่าน the ดู full หมิ่นเรา territory มาแล้ว potentially blind. The Bunch keep this going. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย Very different maps. โอ้โห Those two. ไอ้เหี้ยนี่แล้วกูไม่ได้แดกกูคงสำลักตายอ่ะ You got a lot to worry about as an attack caller here. You know, pushing off an op player. ไอ้เหี้ย Although เอ้ that ย is going to เช้า be ๆกู the ต้อง same มานั่ง on ฟัง Bind. เหี้ยเลยเนี่ย Mid to สมองไหล try gaming to ว่ะ take a lot of avenues and to very far extremities. Less able to do sight pops straight off barrier. This round they've done a decent job of pushing back a player over towards B. Flash reclear just to gain a little bit of information there. Cryo's in an unexpected position. You don't ขอบ really คุณ expect ที่ the ดู Opa เป็น to be เพื่อน playing ครับ double เว double. ลามีเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ Off there. ขอบคุณครับเฮีย Version pass to try and อุ้ย push ขอบ them คุณ back ค in a รั way. บ So ขอบคุณครับ ensuring ผม there's อยู่ no ด้วยกัน access เช่น to กัน the ค lane. รับปล่อยมือลื่น All บ่อย 5 ๆ players right ครั now บ want to force a Clearing. fight. The team's in mid. คือขอบคุณครับ Collapsing onto it. Oh, the timing is impeccable. Tibertino W man just spams away into that line. Pre-fire exactly W. expecting Verti to swing off his flash. 30 seconds left. This is a devastating one. Yeah, 100 Thieves reading ahead of the timeout. Because like you said, they did shift the setup. It was all extremity control towards B and A for the longest time, but They actually just left A completely here. Right. They knew that Loud have been spamming A hits for the last few rounds. They're very unlikely to do another one coming out of attack timeout. So let's just leave it really soft. 10 seconds Play left. heavy for mid, สวยดีไงสวยดี fairly heavy for B. yeah. ดูคู่สองโดนกีฬาครับแต่เอาจริงเหรอจะดูคู่สองกันจริง You เหรอ are really seeing the difference in terms of map comfort here, I think. Yeah, the depth is on show. That also Jump might Kimon, yeah. suggest that 100 เดี๋ยวนะ Thieves have Junior reached jump somewhere Kimon, towardsแบบ the นี้ bottom of Kimon, theirฮะ map pool. ต่อไป8 Yeah, โม I ง was looking at the pick bans. They did. So a lot of teams have been banning it first round against them. I think G2 did that. กูน่าได้นอนที่ But กี่ชั่วโมงเนี่ย they have had opportunities. The one time where they had it to float it towards, towards the end, essentially. Tail end. Never been ones to ban it themselves. ขอดูอาการร่างกายตัวเองก่อน อันนี้พูดจริงคือกลัวไม่ตื่นมันพูดอย่างนี้แหละ Exactly. You're trying to build up your expectations for it. แต่เกมหน้าไม่ต้องดูก็ได้นะครับ แข่งกับ SEN น่าจะรู้ผลตั้งแต่ Here ไม่ we go. เริ่ New ม beginning แล้ว of round 11. Guns were saved. Loud. คือรู้ผลว่าชนะใช่ไหมครับเฮียโอ้ย Back คุณส to มิ the ร้อย similar ค game รับ plans that ใช่ไหมครับ had on อันนี้คือ the ใช่ไหม setups. คือเขาจะสื่อว่าอะไรไงก็เซนชนะ Holding down A. EG Cryo 2 posted up ไม่ B, as ไม่ you มีครับ said. And if they try to drone him out of this position, Asana's there with the knife. Now, knife dodged, which means you get a safe drone. Winning at the timing. Asana's going to try and break the drone. Can he Cryo. break it? Yeah. Yeah. The crowd doesn't have to use the rendezvous. Post is still back รีบยิง up. จูงเอ้ยน้อง Respect that. All right, so 40 seconds into the round. ไป and they ตีน้อย have จะสั่งอะไร identified บ่อย where สุดเหรอ Cryo is playing, and เนื้อ they've ออส pushed เตร him off เลีย the แล้ว angle. ก็ The thing is, look at the other side of the map. เหลืองๆชี้น่ะ Really เต้าหู้ pushed ชีส up on A. แพ้ครับ Cryo SEN might หล still อก get เด็ a ก pick โน here. เซคันโน I วิน don't think Pancada will walk into him. โนซิเคนโนปาร์ตี้เอาแล้ว Tibertino's just trying to gather a bit of Right, information. Maybe in the weaker side, trying to make a play. ไม่คือมันไม่มีความหวังเลยเหรอรีดงรีดักอะน้องใหม่มาเนี่ยเฮีย มันไม่มีความหวังเลยเหรอ Pancada heard them run away from B, and so now he's calling his team to him. But they've เอาสุนัข already ดี used ๆ a นะเว้ bit ย on the clock. They're going to take so long rotating this spike to B. It's a big map. แต่เซเคนไป MABR โคตรจืดเลยก็ไอ้เหี้ยส่งของให้แอดปาเล่นน่ะ It is only Asuna. เทพกูนั่งส่งของอ่ะ It's going
a rock and a hard place now. And a hand with a flash behind him. He's looking to see if he can square up, take some fights early on. มาสวยเอาดิ And that is a อันนี้มัน great เคโอเมน connection. นี่ว่า He's just single-handedly locking this one มึงมันสั่น all มาก the เลย way ได้ไง down. วะ You will not remove him from this spot. Lucio eventually getting involved, but the time has just dwindled into nothing to work with. A lot of nothing but scraps at this point, and no time. โดนไอ้ที่จะบอก This ไป has นอนโดน been ถ้าเราจะเปิด a คอมพิวเตอ constant ร์ uphill battle for Loud. Doesn't matter what they ไป try. จีน้อยจะสั่งอะไร none of it is บ่อยสุดหรอ Heartbreaking ถ้า for จะไป them. ชอบไปกินจีน้อยตอนนี้ในออสเตรเลียแล้วก็ That's จะ the ต้อง kind กิ of น desperate order เต้าหู้ that ชีสโอ้ happens โห when นี่ you're คืออร่อยจัดอะไอ้เหี้ย 2-8 down. And Pancada feels like he has an opening there based on the information he's found on the other side of the map. If Asuna plays that worse, if he gives his life a bit too easily, พูดถูก if ครับ somebody's ไอ้ยัน playing นกโกจิ anti-flash, พูดถูกครับผม W ครับ maybe that could have been a conversion, but Asuna was just perfect in terms of how he สวัสดีครับ delivered ผม the ลุง half วิน of เต้ that สวัสดีครับ split. มิสเตอร์สลิมนะจ๊ะสวัสดีครับเบรดสวัสดีครับอันเทนสวัสดีครับ KO buff's paying off. ช่องอวย They're ลีดัก very difficult to dodge now. Yeah. Not that I ever could. 12 สกอร์เดิม GMA เหรอเฮียแล้วอย่าบอกว่ามันจะคัมแบ็ก11 ตาติดเหรอ Well, I'm not ต dodging ลก green นายสัต flashes. ว์ I don't know. I'm too old. People in gold Meow are dodging now. green flashes now. Yeah. I get Ui. every time. ลงคู่ 2 ได้ไหม จะได้รู้ว่าหลอกจริงไหมนาสตรีมเมอร์อินเดียอันดับ 1 ดูว่าหลอกจริงไหมไอ้เหี้ยคือเข้าใจไหม Yeah, เอาจริง every นะ area อันนี้ they กูพูด poke จริงนะ towards, 100 Thieves have กู got ดูคู่ a 2 นะ setup for it. กว่ากูจะได้นอน 1 2 ถ้ากูแพ้กูโดนล้ำต่ออีก down art. แต่ถ้ากู This ชนะ time กูได้ they เบ่ง play เลยนะเว้ย belong จัด a little softly. It's the constant rotation, although อรุณสวัสดิ์ครับจัดอรุณสวัสดิ์ครับไลฟ์เล่ shot from Luke Show. คุณแม่อาการเป็นไงครับ คุณแม่อาการดีขึ้นแล้วครับ รอคุณหมอเขา Knowing for sure that Cryo was วินิจฉัยก้อนเนื้อครับอะไรเงี้ยแล้วก็บอกอีกทีครับว่ายังไง Chances forwards. Timotino inserts himself into the smoke. Splits up section of the sides, but players slip the net ever so slightly. But a spam does the job though. Darker capitalizes. 3v3. Sounds now going to be offloaded to see if they can find more aggro for a bit of this space. Not trying to play hard into the post plan like they were before. ไม่คือดังนั้นน่ะ Turn and a change of pace, but Asuna got something to say about it. That's Darker and Kawazine sent straight back to that spectator seat, and Pancada now left to do it in a 1v2. They were so worried about an A main player, they just sat in the open. Full bit of space. ดีฟิวได้ชิวๆเลยอ่ะ Gain for him, but I mean, this plant is not for him, is it? They know where he is now at this point. They hard clear towards main. Waiting it out entirely. มีข้อต่อรองอีก Time แล้ to ว be played for. That's 10 rounds at the half for 100 Thieves. Felt like Loud. Every move they made, I mean, it was just 100 Thieves one แล้ว step พวกนี้ ahead. ไม่กล้าต่อแชท This is why 100 Thieves have ไม่ been กล้า going ต่อ towards นะ the เนี่ย map. Doesn't matter that they lost on it วันนี้โบ recently. กามวันนี้ครับ They're very confident here. The chamber value, absolutely dominant. ดูจบ 10 โมงนอนตื่น 4 โมงถึง 5 โมงมาดูเอฟเฟกต์ไม่ Every move that Loud ดู went คู่ for. แรกด้วยดิ Very T1 tough น่ะ game ไม่ for ดู Pancada หรอ and IGL so far. Very tough indeed. The second half is going to be looking แน่นอน well. เนี่ยยังเลย Questions still remaining, but for 100 Thieves, they are thinking about how they can wrap this one up and get us to that map 3. ฮัลโหล Still มาวัน rounds นี้ to ค be รับ played ดู though. T1 ด้วยเนี่ยปัญหาเนี่ยอยากดู T1 เหมือนกันเนี่ยดีพิจามุซาชิสวัสดีครับไม่หายไปวันนะครับจ้าขอบคุณครับโมจิขอบคุณครับได้สตรีมเต็มตีเร็วๆแบบไม่ต้องกังวลขอบคุณครับทิมโลกิริโตไปไหนไม่รู้ว่ะนึกว่าแกไม่ดูฉันดูค่ะดูครับเอาไหนดูฮันเดอร์ทีมชนะหน่อยวันเนี้ยดูแลตัวเองได้รับพิจารณ์ได้เลยครับขอบคุณครับผมปลุกอ่องหน่อยครับมันหลับคาสตรีมอ่องครับตื่นได้แล้วครับมันถึงเวลาแล้วนะจ้าติ่งT1จะพลาดได้ไงรู้อยู่กูไม่ได้ติ่งแต่มึงไม่อยากดูมันกินมันเล่นหรอไอ้เหี้ยมันว่าโหดนะกูมันน่าตึงเลยว่ะไอ้มันกินอ่ะตัวตึงเลยไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ค่อยรีแคปดู SEN หลังจบ C ก็ได้ครับ ถ้า SEN ชนะนะ ถ้าแพ้ไม่อยากดูถึงจะรู้ว่ายังไงก็แพ้อยู่แล้วก็เหอะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีเยอร์หลอกเด็ก เอาครับถูกแล้วครับเฮียมันท้าทายระบบอ่ะเดี๋ยวกันคือถ้าเซนกูชนะแล้วกูอยู่ตรงนี้นะกูได้ขิงตลอดเว้ยกูจะได้ขิงอาทิตย์นึงเต็มไอ้จัดไปติ่งT1ตอนไหนจะไม่ได้ติ่งT1แต่ว่าลอตเตอร์มันน่าสนใจไง Beginning to pull themselves, looking to see if they can take this one all the way. แต่ถ้าแพ้ล่ะไอ้สัตว์ as I said just before we ended into that break. ก็โดนล้ำทุกวันนี่แหละไอ้อาทิตย์นึงอ่ะกูโดนล้ำอาทิตย์นึงอ่ะ
really going to have to dig deep in a spot like this. I mean, everything they tried was just getting hard read. 100 Thieves had an answer to it, a game plan, always thinking how to just outplay. ถ้าชนะก็คือยังไม่ได้นอนแต่ฝันหวานเลยเหรอ The pistol round worked. Yes, they have won a lot of pistol rounds. It's just the rounds สั outside. ญญาถ้าแพ้ไม่รอเป็นไปไม่ได้เฮียกูบอกเลย They end up being quite important, actually. ไม่ได้ There are more of them. There are more of them. I mean, listen, it's great to win the pistol rounds. You get off to a very strong start, but it's all about how you snowball back to that. And they were not able to get anything going at all. But yet to be seen again. ทินวอลลี่มอลสวัสดีครับ It's the wisest thing you've ever said. Thank you. Yeah. Morning, bro. Louder going for a mid push, maybe a flank retake setup here. Cryo's actually waiting for that as 100 Thieves make the entry into A. Spotting a weakness. ไม่กูขอดีๆนะพิตเตอร์อ่ะกูลืมไปดูพิตเตอร์เราแรกเลยว่ะ Absorb up a lot of the space over all day. ให้มันจบตรงนี้เว้ย Nobody was towards the back. Timotina though waiting for a flash. It looks like second round of things. He's ไอ้สัตว์หลบแปดแต่โดนซาโวมันจะหลุด ขอบคุณนะเฮีย Pistol round demons perhaps, but Bora's gonna see if he can again find a bit of a flag in the ground where he stands, not let them step past that secret angle, and Ashen is going around trying to see if he can play it, making a bit of noise in the process. It was accounted for, but he still lays claim to the life of Lucio regardless. Bang! คม Back มี in ดาวไหมอ่ะ position, playing his life. ไม่มีหรอ And this is an awkward spot as any. Time starting to tick. Pancada hard press now. Not anything done at all. Doubled up. Tried to play it well. Just adjusted to the side, but I think even if he'd managed to get those 2 kills, the time pressure was ไม่ too จะถึง much เชียร์เชล there. ซีครับผมชอบดูตอนสมัยจอห์นเทอร์รี่ฟันโดตอเลสนะครับผมดูตอนเด็กอ่ะมันอาจจะแบบเป็นทีมบอลแรกด้วยมั้งที่ผมดูแล้วผมก็ติดใจอ่ะก็เลยยาวเลย intervening in the match. I think the reason that Timotino dies there is because he's been seized and all of his sound cues got taken away. Flicky, bro. Yes. Bora's had some nice flicks จา actually. มึงคิดแบบหลักเศรษฐศาสตร์ดีดูคู่2แพ้ชนะก็ยอดโดยอยู่ดีไม่แต่คือยอดนอนมันก็น้อยลงสิใช่ไหมล่ะต้องตื่นมาดูแปซิฟิกเนี่ย It's not the map really to highlight him, but you know, generally speaking, actually quite a good addition to Loud, I think, in terms of adding some firepower. But yeah, Vora's been good. Yeah, always a big fan of that. อาจจะต้องมีวันหนึ่งที่กูน่าจะบิดนะครับหลังแปซิฟิกอะพูดไว้ก่อนเลยนะมันก็ตายว่ะ It's rare actually that we see a rookie performance that doesn't impress. อาจจะมียุโรปหรืออเมริกาวันหนึ่งที่กูบิดนะ The trend is that they tend to show up. Because in their heads, I mean, everything's been building up to that one moment, right? ไม่ไหว Usually expecting the rookies to have a good show. I mean, Loud are investing, obviously. You have to. It's 11-2. It's not the greatest investment in the world, though. วันเดียวเองดัดอายุยังน้อยแค่35 Very passive beginning to the round, as we've come to expect actually from 100 Thieves. They really have slowed the game down, but they're expecting aggression from Loud, and it's not. It's more just trap plays. Bucky's sat around the corner. I think Dark's got some util health here, so yeah, util off the signs of life and contact. 100 Thieves are standing there. Put into a bit of a blender here, but there's more where that came from. Cryo slinks his way in through the back. And poor Pancada มา3มีแข่งไม่มีฮับ to pick up the pieces. วันนี้ดีวัน Wonder what happened to the team that he's been calling for. คืนนี้บิดแล้วต้องดูก่อนคืนนี้อเมริกามีใครอ่ะ Feels like it will be 12 now for 100 Thieves. ถ้าอเมริกาน่าดูพี่ก็ไม่บิดอ่ะ Slow and steady stuff. Makes his way forwards, but there are way too many to account for. Although uncontested, surely. ยุโรปไม่มีแล้วยุโรปอีกทีวันพฤหัสยุโรปอีกทีวันอังคารมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอังคารพุธพฤหัสHe smoked it, but he hasn't tapped it. No, but he's finding his wards and planning to that corner. The Span, you've got to be wary of it. Sees as well, connects. And you don't know that Vora's running up onto you because all those sound cues drifting away. And the bullets just running out. Chances. Pancada just trying to play the waters out to the spot like that, but that will be 12 rounds now for 100 Thieves. And another broken buy for Loud. ฝากหน่อยนะไม่ไหวแล้วจะดูสืบตอนล่าสุดแล้วเสียครับพีทบายบายฟูเอ็นวีเลฟดีนายหรออันนี้น่าดูว่ะอันนี้น่าดูคู่ต่อไปอย่าดูเลยจัสทีมไก่ดูไปก็เสียลูกปลายังไงก็แพ้อยู่แล้วเซนหลอกเด็ก What's scary, I think, in this one too is ดูมันเล่เบรกกูดิดูมันเล่เบรกกูดิมึงดูมันเล่เบรกกูดิ They've actually got more and I think better theory on Bind than they do on Pearl. ไอ้ยังกูหองี้ไอ้ให้ฮันเดอร์ตีมันจบแบบหน้า Yeah, so it's not 3-2 อีกรอบได้ไหม
Maybe Loud themselves will feel a bit more comfortable map 3 because they've looked. ดีมอนวันนะกูบอกเลยนะดีมอนวันหลอกเด็ก You know, เจอกูปะ they're still going through the motions here, but ของจริงอันเนี้ยกูบอกเลยอะหลอกเด็กของจริงอะ it's been tough to watch. This point just waiting for that nail in the coffin for this map. Although Cryo finished it off. Back in a flash. Threat of the lurk fused away. Double dash over the top. Timitino doesn't spot any targets. Saturating even missing here. Luke Show is going to be careful in a spot like this. It's a pull and an aid towards the back. มือปืนรับจ้างเฮียอยู่ทุกที่มาสาดทันทีจริง Don't care if there's signs of life. baby let's go bro Pop it all up. let's go bro Will go down with no problems whatsoever. Kawazin trying to play himself in the slightest of angles, but with only the stinger to hand. Not the right tool for the job there. โอเคแมปบายยังไงแมปบายยังไงตอนนี้ Essentially, I mean, the only reason to get those rounds คือ on นี่ the จะ board มา is ก่อน because เดี๋ยว of the เป็น pistol. อะไรไป Fantastic for them. They can look forward to ได้ครับ playing ตัว the ดา map that they are scary on. เดี๋ยวด่วน That ถ้า is จบแปซิฟิก a แล้วอาจจะ rough สรุปเลย showing แล้ว for ก็ใหม่ Loud. ทีตีห้า They've got to mentally reset เพราะยุโรปไม่มีแล้ว getting obliterated here and jump back into things facing 100 Thieves who should now be activated. แต่กูขอไปดูราวแรกนี่ไหนใครบอกว่าหลุดเฮียอะไรว่าราวแรกอะหลอนเนาะ Play in, not avoiding. Actually, all the rest. So if you Bit of a pause, slowing it down just for a moment with the tempering, but salvos, that is a very awkward spot to be placed in. I mean, still playing the plan denial, but it's Loud that are currently whittling away 100 Thieves. Still finding all sorts of pickoffs. Now it's evened out ever so slightly, but still a 4v2. 100 Thieves are the ones with the disadvantage to play in for. Timitino's threatened that he's coming from Link and now goes back to reconnect with Asuna. So Loud might be worried about getting pinched from both angles. Could offer Asuna a slightly easier entry here. But they are an uphill, yeah, they're going for the uphill battle for sure. Okay. Certainly the knife is going to be turning off at least a turret. Still holding it down. Doubled up. They're making it really awkward to see if they can take these fights fairly. For 100 Thieves, it's all over. Oh, yeah! Oh my god bro This is Valorant, baby. Yeah, sure. What the fuck ถ้ากูเห็นอันนี้นะกูบอกเลยกูหมดหวังเลยอะกูพูดจริง Loud actually winning all of the pistols so far in this series. They certainly have. ถ้ากูเห็นอันนี้ตอนเริ่มนะกูพูดเลยว่ากูหมดหวังเลยอะดีนะกูไม่เห็นอีเหี้ยไวรัสที่ระบาดใหม่ไม่หรอกแพร่เชื้อได้ไม่ง่ายเท่าแต่อันตรายกว่าโควิด What the fuck ไม่ได้ตามข่าวเลยครับล่าสุดพี่อองหนีไปหลับแล้วเหรอ เดี๋ยวดูสกอร์ดิข่าววันไหนครับเนี่ยเพิ่งล่าสุดเองเหรอไพโอดูบัตตี้เอ้ยไม่ดิฮะทำไมมันบีทพ่อมึงฮะอันนี้กูหลอนหรือเว็บหลอนวะเอาไอ้สัตว์นี่มันจะบีทกับบีทแชทยังไงเนี่ยแล้วกูเช็คไงอะฮะลาว20ฮะเอาเฮียคุยอะไรวะเนี่ยกูดูเฮียอะไรอยู่แล้วจะได้หมดถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนนะเดี๋ยวดูแมป3ให้จบก่อนแล้วกันนะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราว่ากันเห็นว่าปิดประเทศแล้วพอมันแพร่เยอะเกิน what the fuck อันตรายเมื่อติดปัจจุบันคือ 40-45 วันที่เขาบอกโอ้น่ากลัวนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแรงกว่าโควิด what the fuck คิลเลอร์สวัสดีครับ what's up bro หรือที่เราดูเป็นภาพลวงตาเราอยู่ในกินจุสุชิบหายละโดนเล่นงานแล้วเนี่ยเพื่อนดูสแตทดาไหนว่าไม่มาจัดอะไรวะไหนว่าไม่มาฉันบอกตอนบอกอยู่ว่ามา
แกละโอเค W man VLR เป็นของวันเราแล้วมั้งไม่น่าปะตอนแรกก็ไม่มั้งแล้วหลังจากนั้นเหมือนน่าจะคอลแลบกันละเดานะโอเคถือว่าดีไม่ลาวมันเยอะจังวะWhat the fuck เป็นแม่งหล่อนจัดอะตอนเป็นเล็กฟูเซนต้องทำแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะเดี๋ยวแจกแต้มก่อนเป็นโหวตแบบ3ทีมแบบ2ครับแบบ3ปุ๊บเฮ้ยกูลืมเสียบคีย์บอร์ดโอเคถ้าเป็นวีจ้างอาจารย์1 ล้านไปเล่นจะทิ้งคนดูไปไหมครับเอาก็คนดูก็ไปด้วยกันสิใช่ไหมล่ะคิดว่าไงแต่ MLBB เขาไม่ไอ้นี่บ้างเขาไม่ได้ล็อกคนหนึ่งไม่ใช่เขาไม่ได้ล็อกเกมหนึ่งไม่ใช่หรอนี่นะว่าซาแมนมอร์นิ่งแมนไม่ล้อสวยเลยดิหวานเจี๊ยบเลยดิมาดูคลิปดูมันยิงกูนะเว้ยแล้วก็บอกกูทีว่ากูเล่นยังไงเนี่ยมันยิงอย่างเงี้ยมันเหลืออะไรให้กูเล่นวะถามจริงเหอะนี่สมัยตอนนี้แข่ง ตอนโอเซนพีอะ W เบลได้วันเบล W แมนเชอริฟเซนติเนลดีไหมกูชอบซิงคูลาริตี้มากกว่าวะตื่นมานึกว่าวันศุกร์วันนี้วันอะไรเนี่ยวันนี้วันเสาร์แล้วเนี่ยใช่ไหมเสาร์แล้วกูอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเฮียลุงตกใจลุงเลยเฮียจะเริ่มยังเนี่ยมาดู TikTok ระหว่างรอดีกว่าอุ๊ยมาปัด TikTok ยามเช้าดีกว่ามาขอดูที่มึงกดใจได้ไหมกดใจกูไม่มีเฮียอะไรเลยกูพูดจริงกูมีแต่เพื่อนกลัวที่กูกดอ่ะFor scamming me. It's okay so much. Absolute pleasure, man. ครับผมไหมมันมีแต่เพื่อนมันไม่มีอะไรจริงกูพูดเลยกูไม่ไลค์สาวกูไม่ฟอลโล่สาวอะไรเลยร้านอะไหล่ BM ที่ใหญ่ที่สุดในย่านสายไหมช่วงนี้ตุ๊จีนไงช่วงนี้ใกล้ตุ๊จีนแล้วปะใกล้ตุ๊จีนแล้วปะใช่ปะใช่ปะช่วงนี้มันใกล้ตุ๊จีนแล้วทำไมกูไม่เห็นจังหวะเมื่อกี้วะ เอ้ยคนที่จิ้มอะไรจิ้มเบียนเฮงอะคอนเทนต์ของคุณมีดีอยู่แล้ว Sarah, can you pump me up for a job interview I have in an hour? I think you should play loud music while doing jumping jacks and เด็กจบใหม่บริหารหน้า เหตุการณ์นี้กำลังเป็นดราม่าไฟไหม้รุนแรงกลางเมืองซีบูประเทศฟิลิปปินส์เผา โอ้ยน่ากลัวมากเลยเฮียไฟไหม้อ่ะ
ทำไมติ๊กต็อกกูมีแต่สาววะแชทกูไม่เข้าใจ ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อกายครับชื่ออะไรครับเป็นพี่น้อง2 สัญญาโดนนะพี่เฮ้ยออฟฟิศไอ้เหี้ยเขาตึงไงอ่ะเหี้ยคนรวยเขาเดินทางกันอย่างนี้เหรอวะเอาดีเหี้ยกูอยากเป็นโพลในชางแทงว่ะไม่ปีดกูมันบักปะวะทำไมกูมีแต่แค่นี้เนี่ยฮะปีดกูมันบักปะเนี่ยมันขึ้นมอกดใจไงจัดกูบอกเปิดกูไม่มีไม่เขาแค่เด็กไม่แค่อยากรู้ทำไมมันมีเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยLook at this. Back when games were good, it's friggin' interactive. Whereas now, ตรงนะสวยชิบหายกูเซนว่าไงจัดยังไม่ถึงเลยเนี่ยเอ้ยมาแล้วปะไป1 นาทีอันนี้เจอเองนะกูไม่เกี่ยวคือกูก็ไม่เกี่ยวครับกูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยมันขึ้นไม่หยุดเลยเพราะอะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไรวะเนี่ยกูไปเช็คแบบมันแบบผิดอะไรอัลกอริทึมหรือเปล่ามันผิดอัลกอริทึมอะไรหรือเปล่าดูดิกดเฟซแป๊บโอ้โหกูกดรีฟีลแล้วแบบมันดูดิแต่นี่คือเขามากกว่าผัวไม่ใช่โอ้โหว้าวโอ้ว้าว What is going on อย่างนี้นี่ แล้วเอารถบดเลยครับบดให้เห็นกันจัดๆไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิปิดกูมันต้องมีอะไรอย่างงี้เว้ยบดเลยครับอันนี้ถูกต้องครับอันนี้ถูกต้องครับคิดแคทวาเลนไทน์เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนสวยสาก่อนของเก็บเอาไว้นั่งลงโอ้ยน่ากลัวไว้เฮียไม่เอาอ่ะด้วยมาจิโก้เนี่ยเพชรเดินมาลักษณะนี้เดินแบบว่ามันจะเดินมือแปะอย่างนี้เดินแบบจิโก้เลยโอ้มันเลยWhat the fuck ด้วยมาจิโก้เนี่ยเพชรเดินมาลักษณะที่ไหนวะเนี่ยสยามเหรอเฮียจานแล้วของฟูเซนจะมีให้ดูเดือนไหนอะไรเหรอครับสกินเหรอไอคิวซีสวัสดีครับขอดูคลิปเมื่อกี้ก่อนจะวาร์ปมึงก็จะเอาแต่วาร์ปกันเนาะลิงก์นี้หน่อยเหรอเฮ้ยเห็นรถไอ้นี่ยังว่าอะไรเปิดตัวเมื่อวานอ่ะสวยจัดเลยว่ะฟอร์รารี่เหรออันนี้เช็คดาวอันนี้เทสรถป้าเทสรถดูเซนจะไม่แข่งที่เดือนไหนวันนี้ครับ5 โมงเย็นแข่งวันเนี้ยแต่กูไม่ชอบเลยดูว่ารถมันดูเล็กลงแล้วมันดูแบบมันดูเหมือนของเล่นเลยว่ะเฮียข้างหน้ามันก็หายใช่ไหมมันดูเล็กมันดูแบบเหมือนของเล่นเลยอะแต่เข้าใจนะว่าแบบเสียงมันดูจริงเฮียเปิดทุกวันช่องแชทส่งให้ทุกวันแอลกอริทึมเปลี่ยนพูดถูกครับพูดถูกเริ่มแล้วเฮียโอเคตัดเอาแต่ดูเลยก็ไม่รู้ดูแต่สาวมาแชทแบบ3ของวันนี้นะครับผมคู่แรกบายนะครับตอนนี้1-1เท่ากันนะอย่าลืมโหวตกันนะเดี๋ยวไปโหวตนะมันจะเธอไม่นอนหรอ from Verti. The plan went down in the midst of all of that. Been a dream, but he has managed to do a bit of that damage. I mean, 3 kills for him. Kawazinbar stepping forwards, looking for a play to be made in a spot like this. ตื่นเช้ามารอดู NBA ใช่ไหมกูยังไม่นอนครับ
แต่จะอยู่ถึงไหมเจอกันแน่นอนครับผมมาสตรีมอีกทีบ่าย 3นะ pull him wide out into the open. He's made a โอเค lot ไหม of noise now, but ผมมาสตรีมอีกทีบ่าย 3 these could be. Time pressure though is on them, and the shots need to be landing right here, right now. 100 Thieves holding it down. They get it done. Lots of faith there from Timotino. The Bang was going to hold on for it. What a chaotic round. Yeah. Hey, Vora's flash, I think, did more harm than good there. It did, yeah, it did. But I'm amazed that the play from Verti didn't win Loud the pistol. Because they've run all the way through the reaction. แล้วก็จบคู่นี้ก่อนแต่ไม่ Exactly what คือ you ไม่ would ลาก want ยาว it to อี be. อ่ะไม่ลากยาวแน่นอน Showers, immediate attempt to try and ไม่ find ลากยาวแน่นอน It's honestly, it's fantastic from Verti and Kawanzine. มึงว่าวันนี้ลุงเขาจะเทียร์ฟูเซนไหมลุงไหนวะ But the flick shot was disgusting from Timotino. อ๋อขวาเหรอ He backhanded Verti out of the round. ถ้ามึงไม่ตื่นกูโทรบุกนะโทรมาเลย Flash through to give Cryo a little bit of information. He gets posted outside showers. Pressure's coming B long though. อ๋อลุงเอเวอเรสต์เหรอไอ้มันเฮเตอร์ดิเฮีย Well, okay. Round 2 with a spraying and praying with the Spectres. They've done quite a bit of damage, but losing a player there is not great. ไม่ดูเซนหรอผมยังไม่ได้นอนเลยนะ Verti's picked up a Spectre. ตั้งแต่เมื่อวานที่เรามาสตรีมเลย พักผ่อนเยอะๆเป็นอยู่เลย Death ball โอ้ย in ขอบ it คุณครับที่เนี้ยได้ Timotino ครับ got the information. อุ้ยเห็นไรอ่ะ Oh, God. He's put him in a blender. Has anyone seen each other this round? Doesn't It's just seem all to be the case, It's just right? all เราลุมโทรเลยไม่200 สายอ่ะYeah. ขอบคุณพี่จัด The ที่จะส Spectre ตรีม just ต่อยัง fires กูเต้น classic แข่งแบบ bullets ไม่ at ปิด a สตรีม higher เลย rate น้อง as ๆ well. So everyone's Who just you fighting firing it? the same caliber of bullet at each other. Says 100 Thieves are spitting them out faster than Loud. ลุงเขารับไม่ได้ A weird round. ว่าเด็กสมัยนี้มันโหดไอ้เฟเนต Luke Shaw actually fairly close to his ult as well. Kills earlier, right? Yeah, Timotino got really heavy pushed here though. The rest of 100 Thieves on B giving him good information during this round. 30 seconds left. They'd spotted basically everybody. And he's got the bandit in his back กูใส่ pocket. เจอที่ฟูเซนดูดีป่าววะ Doesn't เนี่ have ย to worry about the judge กูต้องไปหาก่อนดูไหนวะ at long range. Doesn't look like there's too much แต่ว่าไง possibility. พี่โมเดียมมาของดี Cryo have to drop ลุย ball. Yeah, I mean, he's got a trademark. It's going to give him the indicator, and now One enemy he's remaining. down, and 10 seconds Cryo left. wants one angle. Horn does reveal. He's got to be careful of those stray shots, but wrapping from behind. And Cryo, again, fell in the process. I think the Thieves had more than enough insurance to make sure that they Okay. closed that one up. ตัวกูดอีโคแมน It's ตอน not นี้ bad โบนัส eco ถ้าช overall นะ though ได้ for นี่ Loud. สวยเลยนะ But now we get to see how good do they actually look when rifles are in play. Loud should have the better weaponry for this round. 100 Thieves are happy to ข set อบ up คุ some ณ kind ที่ of ลากยาว defensive จ play. นถึง They've ตีนาย started นะครับ this map แล้วหลังจากนั้นก็ showcasing ไม่เห็นคุยต่อไปเลย that you've got to respect them in terms of like showers, crunch, or นี่ something ว่า like แกอาจจะ that. ว่าไหนเหรอส่วนตัวช And อ that บ all takes เชีย that all allows Cryo to Probably just were have more มากกว่าว่ะ space. So when they're not doing something aggressive, because Loud are more timid, Cryo gets posted on lines more easily. It all plays into the ดู plan. ทั้ง this อิวทั้งอเมริกา conditioning. เลยเหรอพี่จุดใช่ครับ Early on, show of hands saying that we are willing to fight. Locating target. Smoke drone is immediately broken, so that's not ideal for Loud. They were hoping that could gain a little bit more space, and makes it feel like Cryo could be lurking around that corner. Deep setup on the line with a rendezvous to back out, and the drone broken is your biggest tool for dealing with him. It's possible. It would be a little bit strange to smoke off your outlaw player. Sure, that's true. เฮ้ยจะมอลลี่อย่างนี้เลยเหรอเช็คก่อนPriority from 100 Thieves. แม่จัดเทียร์สกินแล้วจัดเขาชอบสกินพัตติงกินกลางๆเป็นรีเวอร์จะดีไม่ใช่เหรอวะ You can snowball very quickly if you get those. ไกอามันแบบไม่รู้ว่าบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี Where is อ่ะ Cryo? He's unlikely to be B long because they smoked it off. They've put a prowler over towards showers, and they're pretty confident he isn't there. So he's either going to be short มัน or ไม่ he's เอเวอเร holding สต์หนึ่ an งเป็นเฮ aggressive เตอร์หรอก angle มัน in ไม่ได้เป็นเฮเตอร์หรอกมันก็แบบ Now, They are gathering short. it's full armor for everybody on Loud. เขาเรียกว่าไงวะ They should be คน safe. ชอบแทงสวนแล้วกันอะไรเงี้ย Prowler spots it. โอเคเอ้ยน้อง See if he can do a bit of damage in the process. 30 seconds Salon himself, Asuna. That's a bullet to the dome for the wall. The Traymon not broken. You're slow to a crawl. This could still get Money bit, messy. ready? Scrappy in. Yeah, 20 seconds. It doesn't leave a lot of time. Not a lot of buffer. Room to breathe. Brim Molly to deny. This is all coming down to the usual timings. And the fight's taken as well. Forwards! It's so damn messy. Wrapping around. Damage done. Spikes drop down. Saturate. Chances, opportunities. And Luke Show go over it. Double dash. Got a shotgun. Oh! No way! It's the worst case scenario for Loud to play into. Oh, that's devastating. Holy shit, this kid is deaf, bro. Back at it again.
Holy! So calm after that play, and yet he's popping off whenever his teammates win the round. Oh my god. It's a red ต้องงี้ดีวะน้อง The time is so low here, by the way. It จะเล่น took ดีจัด 5 ไอ้อะ seconds when they tap the final time, so they had to commit. But also, Timotino has to commit. That's a primal snarl, the war face coming out from โคตร us. งงเลยอ่ะ That is a ดัด fun กับแฟ way น to ทอม end เล the น่า round. ของเขาเอาสกิล Unless you're a loud fan, I suppose. Yes, in which case you're crying, I think. Nothing's going your way. Sending it. 4 players up straight through A. Luxio's got a timing and a half Yeah, he's here. found it, hasn't he? That's a bullet straight to the back of the dome of Cryo. Nah. Anticipating this was all grouped up. Might still being denied for a bit, but now eventually going down, and Charles control crucially still there for Loud. I mean, they have weaker buys, but they're in a pretty prime spot. Bang moving forward steadily now. Flash overhead to see if they can play Bang in. Deep ingrained positionings again. That saturate is perfect. In and around through the walls. Onto pop top, up, just buying time for 100 Thieves to get this defuse off and online. 2 kills claimed. A decent attempt by Loud, but 100 Thieves. ถ้าเป็นอะไรดีมาติโน่เป็นคิวนะไม่เลี้ยงนะนั่งนิ่งเลยเหรอ Classic เอฟเอด Arsenal moment just to end the round there as well. So many good smoke pieces of กูหวัง utility. ว่าวันนี้คิวจะลั่น Arsenal เหมือน has his วัน smoke แรกนะ which creates a lot of pressure onto the planter. Right here. But it also น่าจะมัน they ไอ้ can เหี้ย combo with a sky flash for them to get out. หลับจนตื่นจะได้ไม่นอนส And วัส then ดี they ครับ have เซ็ the กซี่ Viper to be able to cover. ไอ้เหี้ยนี่มันทำได้ไงวะกระโดดยิงมือสั่นยิง It's ridiculous. ท่าของมันเนี่ยกูยังไม่เข้าใจเลยถึงทุกวัน Cryo เนี้ย picks up the op, goes over มึง towards ตึง B จัด long. เลยวะไอ้เหี้ยสุนะ Loud may want to speed things up. If they could get the Viper's pit down in post, maybe then ขอล่างทุกคนได้ไหมThrowing a lot here to try and get themselves into this A site. Presence around. Timotino does go down. Couldn't refract back in time. มั่นใจไปมั่นใจไป Spam เหี้ย as well into that smoke. Just keep the pressure mounting on the side of 100 Thieves, but you're a player down. Loud can force the tempo back into their control. Just temper it a bit. Armageddon into the back. That's going to roll it out, make it nice and messy. Yeah, Asuna had nowhere really to run there. Pick your poison situation. เพื่อติมันเหลือนดีว่ะ Smokes dissipate. Loud can finally start to get this plant online. No way. Wait, have out? What out? Watching for that one with the walkout. W out. His ult now layered down. Fight that, fight that, fight that. They're gonna TP, bro. They get picked up. They can TP. can they TP straight into Cryo's waiting arms? They've this slowed is it down awkward. instead. There's no way they lose this. I mean, Luxio, I think, might have wanted to pit in that situation, but this pit from Bang is horrid. I mean, first of all, getting the spike down is difficult, but then think how easy it is for the retakers to just run back in and try to stick a defuse. They don't go through 30 seconds the left. TP to sand. Instead, they full walk it. But there is a trademark in hookah and a devastating superstar opper at long. Waiting to receive all that attention. He's got a bit of a challenge ahead of him. I He's mean, back to I a lot of mean- this again. So the timing is I right. oh no. Luxio pounces on the chance. He's had No. Cryo's number in the last couple of rounds. That's perfect timing. One enemy remaining. Loud should have this one now, especially. เช่นทีมแล้ว100 ทีมครับ Bang has just given it up. He doesn't want 100 to ทีม attempt to play it, rightfully so. But moments like that, man, I'm just thinking. วันแรกลั่นจัดขนาดเล่นสไน Loud. เฮดช็อตไป38อ่ะมัน Get พูด themselves จริ into ง a ที่ good คิวอ่ะ spot, but 100 Thieves are ลี just. ดักขอยิงแบบนี้นะน้องพี่เดี๋ยวลีดักโชว์ครับ inside Bang's orb and not Show having them anybody Bang cover Pinot the here. plant, that's a big mistake. Thankfully, they're able to redeem themselves by putting pressure hookah. มึง And ว่า you เนี่ย know ทีมอยู่ that ไหน the โหด player สุดอ่ะ long is always going to be watching for that hookah drop. That's just the most ตอนที่ standard โก้ way of อยู่ playing อ่ะ that. กูรู้สึกกู And มัน so ตอน Luxio นั้น finds อ่ะ the perfect timing off the trip being broken. So, you know, there's กู good โค and ตร there's ชอบเลย bad. ตอนนั้น It's just, it's lucky for Loud that the good came after the bad in this round. Yeah. Found a way in. Round on the board. จะลงตอนไหนครับมันรีวดีครับน่าจะหลังคู่นี้แหละครับ by ไม่ไหว going แล้ว for the short pop. So it might be something that Pancada can call again. เฮ้ยไอ้สัตว์เพื่อนเขา This ชน situation มาไอ้ที่เกาหัว They did deal with Timotino early, and Cryo. วันนี้ฟูเซนให้กี่โมง5 โมงเย็นครับเขาบอกวิลเลียมจะไม่เข้าทดสอบใช่มันบอกว่าทำรถไม่เสร็จใช่ไหม Sorry, change around the เห็น defensive อยู่ setup. They might run into more or ถ้า less. รถยังไม่เพอร์เฟกเขาบอกไม่เทส For this round, for example, Cryo แล้ว top เซนหนอ truck. ไม่ไหวจริงว่ะถ้าดูเซนนะไม่ได้ตื่นมาดูฟูลเซนนะ Attack side up though. เป็นไปได้ใช่วันไหนครับพรุ่งนี้ครับ Don't know how I feel about this, to be honest. I mean, Loud to be forced to slow down rounds themselves to see if Birdie can get a bit of a play going.
ไม่เอาพลาดเซน Putting a bit of พลาด beeline เซน pressure ได้ to พลา try ด to เซ bait น the ไม่ได้ push นะ out เว้ย through showers. I don't think 100 Thieves had any intention of pushing มึ showers ง to ต้องมา start, ดู but ที Asta วันทีมหลังด้วย smoked นะ it off ดิ instantly. Bring them down. เอาคุณเจเจนี่สตรีมต่อหลังจากคู่นี้แต่ไม่มีการเลี้ยวคุณจัดจะไปนอนวัดบอลปาร์ตี้นอน You know, วัด the ปาร์ Cryo ตี้ isn't looking to play aggressively on that area of the map. เอฟเอสกี่โมงครับเอฟเอส5 โมงเย็นครับ These hits and the operator not going to be Oh, that's not going to help. cause, is it? Yeah, and it's not just that. It's almost like if it goes wrong, you've essentially saved them the op for Cryo to pick back up again. Interesting bit of information there. Vora knows that they were hanging around Fountain. Uses the Seekers afterwards too. Loud thought they had a กลับมาล้าง target ที่ to วันตอนไหน regrow ดิ towards ไม่ได้ A. ล้าง But as the มันอยาก Seekers ดู leave ไอ้ the เหี้ยมัน B-side, กินมาเนี่ย still keep the stack มัน on. กินสแต็ก Hitting a lot. Show the timing there, but Timotino's มัน ready to กินสแต็ก respond. มิยอเนี่ย โอ้ Towards the top, though, บัต Cryo is not พลาด willing ไม่ to ได้ let ว่ะ anything slip. Holding 30 down on seconds A left. short ทีมถึง avenue กู for เซนเลย Freddy. เดี๋ยวอยู่ด้วยไอ้สัตว์ไอ้ที่มึงเพิ่งมากูดูทรงมึงเพิ่งตื่นใช่ไหมเลียวมึงบอกมาสิ To take it slow and steady, and he's looking in all sorts of directions while Hey. Bang is creeping One and enemy finding That's a all of it Come for on. last player noted, trying to reset. Decent try by Come on. Darker, but ที่ไม่ไว้ใจ exactly ได้ the บอกว่าเฮีย scenario I was kind of describing is that the operator didn't really have you much โอ้ย there เฮีย now. กูสตรีมตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ I think Vora just did Did such a Becky good come job on, in terms yeah? of providing information to him as well. 16 ชั่วโมงแล้ว Plus, Cryo did not get dealt with by the Teo drone. Teo drone comes down short. Cryo's playing top truck, tucks away from it, doesn't get suppressed. เวลาไทย or หรืออเมริ revealed. กาครับ ผมเหรอ เวลาไหนก็ไม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ย This is a tough nut to crack. ลุงมึงก็ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าไอ้บัตมันโหดบัตมันโหดก็ดูมันเล่นโดนลิดดี้มันก็ This is มัน gonna โห pose ด a อ่ะ similar challenge for them. ชื่นชมพี่นะจะถามเท่าไหร่ก็ไม่รำคาญเลย Cryo is, ครับ and then finding out how to navigate it. กูทำแกงกะหรี่หมูผมก็สื่อมาว่าขออยากกินหวานเฮีย It's a really powerful composition,กู which เลยอยา is กกิน why เล we ย saw 100 Thieves and G2 play a Said mirror it's just match like on this Arsenal map. or Gold, There's so right? many Wait, dangers nope. lurking around every Fuck. corner of this comp Yeah. that 100 Thieves are playing that you just have to deal with. I mean, Teo theoretically บิดเซนเลยจัด gives you ยัง good ไงเซนก็ answers. ชนะอยู่แล้วไอ้ Drone เหี้ยพูด suppression, ดี if you ว่ะ push Cryo off the line, ไอ้ but เหี้ย they ที่ have พูดดีว่ะ to find the right place for it. โอ้ย essentially. น้อง All พูด the ดี drones พูดดี getting พูด broken. ความพูดอย่างนี้พี่ก็ชื่นใจ Like we นะครับ were saying, I mean, in เซ theory, น you come ทีม up โห with ดสุดในอเมริกานะครับจะแพ้ได้ไงวะ ขอบคุณครับที่จัสที่ Yeah, I ทำเพื่อ think คน the ดู other thing that ดูทุกคู่เลยไม่เหงา you เลย should ครับ be able หัว to ใจ do หัว with ใจ Teo ขอบคุณ is ครับน้องจาน throw salvos at people like once you confirm where somebody's playing, throwing salvos at them to force them into uncomfortable แล้วคู่ต่อ scenarios ไป and พี่ set ไม่ up ดูนะจ๊ะ an entry onto them. You know, that's kind of the way that สื่อ you're คลาสสิก attempting บาง to ทีวันของ generate ชีหมอ hits on your ต่างกัน attack แค่ side. สีเข้มสีอ่อน I haven't really seen จริง much of that. I think the first part of it, finding out จัด exactly ดู what เซน the ทีม 100 หลัง Thieves ไม่หล่อ defensive ไม่ setup ไหว looks like นะ has been a challenge. ตุยนะ Because ถ้า they're ดูอ่ะ rotating it a lot. They always adjust it. Yeah. Yeah, the theory overall, like the setups, the coaching, the game plans, it's looked good for 100 Thieves so far this year. เดินห้องน้ำชิวเลยนะเลยมึงก็ตีตลกไปฆ่าไวเปอร์เร็วนี่แหละจังหวะนี้แหละหวานเจี๊ยบโอ้โหเดิน Okay, and they walked out there. I think the เอา flash wasเอาเปิด exactly iPad what เอา you did. Utilizing moments like that. Okay. เฮ้ย Playing on his iPad. Yeah. เฮียซูนไหนน่ะ Cocomelon in sight. It Well, does give a Kapuk pickup Tanga, here Bang. to Loud, so This is weird that's a though. really deep push. Yeah, Cryo's pushed, but they're also hearing somebody in hookah. แล้วกูนอนไปน้อยมากแล้วกูไปฉีดวัค Hear ซีน that กูจะ teleport. ตัด There's เฮ้ย nobody playing ระ the วัง B-side นะ right อัน now. ต They รา know ย it's นะ ending A again. เฮีย This is tough stuff. Blackada's calling is getting hard red. มึงตั้งเวลาย้อนกลับในโทรศัพท์มึงแล้วก็ไปนอน Release the นะ drone, a จะ bit ได้ of นอนพ fire อ as well, just making it really awkward to try and get through this. Choke point flash overhead. Bora can't be stopped in a position like that, and the lurks happening all around them. Bang again, finding those perfect สตรีมนอนได้ timings. อะเปิดค้างไว้คุณดูอยากดูเหรอไอ้เหี้ยเราอนาคตหน้ามันโผล่นะตอนสตรีมอะนอนอยู่อะ HP, a little bit of the regen shield added on top, but at the end of the day, he will go down just to 30 seconds single bullet left. to the chest. Yeah, breath of fresh air would topple him over. ไหนบอกไม่ดูอเมริกาเฮียเขาลั่นให้แล้วก็ดูสิ The attacks มี I แบบ call in here เสีย is เขาลั่น just ให้เนี่ย getting obliterated. I think you're just witnessing a bit of a tear gap as well. But I think also what you're witnessing is an upcoming IGL who has a lot of experience calling 10 at the tier seconds 2 left. level and left being arm, combined yeah. with a good coaching staff that they're familiar working with, thriving. กูเห็นนอนน้อยว่ามึงลืมใส่แว่นหรือเปล่าเพื่อนตา Not เบ the อ most ร์เนี่ย experienced เฮ้ย IGL, for sure. อนาคตหน้าแบบเท่านี้เนี่ย And working with a coach that he doesn't have, as far as I'm aware anyway, prior history with. Yeah, the And I
I think, yeah, and I think that's just ไม่ละ going คือ to ไม่ take longer ไม่ to เข้าใจ figure out. ทำที่อะไรเนี่ย And ทำ that ไม was ไม่นอน always the problem, actually. Not just for them, but for Brazil in general, อัน isn't นี้คือ it? ดูทรงเพิ่ง It's กด finding กระ where this สาว new เสร็จใช่ไหม crop of เล่นเกมกระ callers สาว is เสร็จ going to come from. Yeah.
been a struggle. That's why last year they brought in Robbie BK. พรุ่งนี้ไม่ไกลอยู่ไหมพรุ่งนี้ไม่ไกลครับ But they've gone in a different ลั่นอยู่ direction วะ this เฮีย time. And it is ดีใจอินเข้ายังเรียบร้อยสวัสดีครับคุณลิวเลนสวัสดีครับผมทีผมเฮ้ยเฮียหาคนเล่นดีกว่าเล่นด้วยดิกูคิดจะโหลดมาเล่นเนี่ยแต่มีคนเล่นด้วยอ่ะ Information gathered. Pulled back. A lot of aggro showers played by thieves. Drone needs to be dealt with. It's not, so Cry will actually this time heal his way back towards that rendezvous. So one of the first times that Loud successfully take a bit of control, push and find where Cry was playing. At the same time, Vora, look at that Trailblazer. Full clears out sand, so they're pretty confident it's not a real B hit, which means they can keep 3 players stacked on A. What we're looking at, I think the plan for Loud is to go through the teleporter, but maybe Pancada will drag these players back to B. At the moment, though, feels like 100 Thieves actually have a pretty good read. I don't think Pancada's hitting B anytime soon, just with these 3. It'd be weird to leave Look completely on the other side of the map. There's other issues arising though as well. Wow. The fact that Loud aren't really doing much posturing. Yeah. It means that 100 Thieves Zama's going to be sent out as well over towards that B side. โลโก้แคนาบาต่างจากเดิมไงเขายังทำไม่เสร็จเขาก็เลยบอกแชนเดิมไปก่อนละกัน 30 seconds left. นางงงไหมอ๋อนิดนึงเริ่มแล้วเนี่ยน่ะ Dimensional drift is going to be offloaded. Vora. He's the only one home. What a strike! Either way here with a salvage. What a shot by Lucho. น้าน้องมือสั่นไปน้อง forwards as well, stepping into the fights and time pressure. 10 seconds left. Water of a duck's back there. Loud have found all the picks they needed. They know what Bang's been up to. เสื้อผ้าตัวเดียวมันลากยาวเลย Shouldn't be too much more danger here. พยายามเติมเกมต้องเติมแล้วนะครับเติมตัวภายในนะครับแก๊สอัพน้ำน้องชายของดี Timatino actually just missed the timing a little bit. I think overall 100 Thieves had the read that was very likely to end with a showers TP. Timatino pushes out the short smoke and doesn't see anything. I think he probably overrides the call there and says it's got to be a B finish. I don't see anything. Yeah. But he just walked past Luke Show, who then was able to come back in easy cleanup kills. 11 and 5. He's almost got the same amount of kills as the rest of his team combined. มันมั่นใจแต่ไอ้เฮียก็ We know the caliber of ขอ player แค่ว่า that ไอ้ he เฮีย is. แต่มันเล่นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะมันมั่นใจไม่พอมันดิสซิปลินด้วยรอบเนี้ย For Loud to get anything ไม่ going. จำเป็นไม่ปาดแล้วอ่ะยิงไม่โดนก็ถอยอ่ะไอ้เฮีย What a spot do you want to be pressed into? ต่างกว่าเดิมเยอะเลย Tour de force, got the line down, deep into showers. ขอแค่ว่าไม่โอเวอร์คอนฟิเดนซ์ไปแล้วกัน Loud holding it very passively. I mean, Kawazini, he doesn't want to overstep too much. เมื่อไหร่จะรีเดียมให้คุณเลือกวอลปาร์ตี้ก่อนไอ้เฮีย Salvo. Vora's got his feet laid down, but this is dangerous now. He's very much alone. I spoke too soon, perhaps, I think. A lot of damage there. Didn't even need the shot to the head, but it's crispy. It looks nice. It looks clean. เรื่องจริงไหมวันนี้เซนก็แพ้เหมือนเดิมอะไรไอ้มอร์นิ่งสตาร์ Okay. The jump peak from Loud was อันนี้มั่วนะ Yeah. and they weren't expecting ก็ Vora ปี to นี้ be เอสเอ็ม dropped ยี่ on ห such ก a deep จะเป็น line. รถไถหรือจรวด Which ปะ is weird because 100 Thieves have been playing doubled up at Garden every round. Last player ถ้ากาแฟ standing. เล็กๆน้อยๆครับ Pure โอ้ย timing ขอบ through คุ the ณครับ smoke. Very ไม่เล็ก ambitious ๆ from น้อย Luke ๆเลย Show, ครับ but what else are you ค supposed to รับ do? 30 seconds left. ว่าพี่ชาย Pointing out where Kawazin is. No reason to overplay here, but a spam แรงกว่าเดิม supplementary. เยอะ Push คุย them ยิ่ง away. เล่น Don't ยิ่ง give โห them ด any chances here. อยากส่งเกมไปนอนเสียไม่ไหวแล้วนะคอมันระเบิดไปแล้วอ่ะ Racking them up. Similar แต่ story to ตีฟ Pearl. ขอร้อง I was แล้วนะ hoping เหมือน it แบบ would ที่แล้วนะ be the case. 3-2 นะ 10 seconds left. I was hoping there would ใช่ be เวลา some ที่เคยเล่นใน more แปซิฟิก depth ไหมครับ in ไม่ครับ matches. คนละคน Yeah, they're struggling. I think depth is the right term. นี่โฟ because ราอันนี้มัน their breeze, which they picked TSM มั้งถ้าจะไม่ as ผิด the opener here, looking pretty nice. Had a lot of ทีโมติโน่ the best way เลยอ่ะเฮียตอนมันเล่นให้ TSM นะ absolutely thriving. เชิงแม่งอย่างดีแล้วยิ่งเล่นอย่างโหดอ่ะ You can just see in the way that they're taking B long and garden control. They don't really have a good idea of, you know, if they put that Taeho เคลียร์แล้ว salvo เคลียร์ down, แล้วโดนแล้ว of โด course น it's แล้ว gonna push โดน someone แล้ว into a อา deep การมัน corner เริ่ม if อ they're อกแล้ there. And yet ว they don't actually clear it. They jump peek for an angle that they've already cleared with the Taeho utility. So the theory is looking DNF ตั้งแต่ GP แรกกูโบยจัดชิบหายแล้วกูรับจบอีก across a lot of the maps here for Loud. And maybe that'll just get worked on as the season goes on. It is still you know, early doors. ตอนแรกมันแต่ใน DSM แล้วก็เซ็นแต่พอมันไป TSM เท่านั้นแหละแล้วมันเล่น compared to 100 Thieves, there is just a bit more depth there. กดสับ
แต่ก็ไม่แต่ก็นะโดน NV 3-0นะรอบชิง Hook control's been given up. อุ้ยไปไหนอ่ะไม่รู้ว่ะหายไปเลยว่ะ Has put a bit of a pinch on. Voracourt. โอ้ไม่แบง unaware, nearsighted. A lot of damage, a lot of util. สวยแล้ว Bank still claims a second. Convergent pass. รีบ Slow down these players. Simatino's taking his time with it, but sidestepped. Rattling off the shots. It goes either way. Verdi's picked up 3 in a round like this. One What they enemy needed, but Asuna slips it again. They were so worried about this smoke. Finds the pocket to play in. Darker tapping, hoping that he can draw some of these 100 Thieves players out into the open, but he's left guessing. Look at it. Crosser placement is everywhere. Doesn't know where they might be. Landed and committed though. Asuna's forwards, and even though he's low, 1 bullet would have done him. Still brings down Darker. Shot straight to the cranium. That duo again. Asuna does a great job here. I love that กูมี smoke. ลางสังหรณ์เหรอ It's a great smoke. Threatens ว่า that you could be ชนะ walking into ไม่มีค backside. รับไม่มีครับยังไงก็เซ็นครับ And ยัง Lauda ยังโทษอาจารย์ petrified ต of อน it. แชมป์คือ Walked เรียกว่า inside ดี it โอ with แต่ both ตอน players, นั้น and Asuna got the ดี timing เอ็ to ม walk out elbow. Big credit to Bang as well for somehow getting 2 in this situation. No idea how Loud didn't deal with him earlier. He was caught dead to rights. But it's a 7th on the board. I kind of like the pace increase. And the fact that they went through เส้น hookah, ดึง which ดึงเหมือน generally กัน has แต่ been คนละ ignored ทรง by เลย Loud. หลอกเด็ก It จั was ด a good change up. ไม่ I mean, มัน that should เด็ก give อะ you คา a เด bit มี่ of มัน an โหด indicator, เอ้ย surely, of what to โอ้ย press คุณอย่าบูลลี่ทีมผมสิ Not moving there. เดี๋ยววันนี้เอาให้เนี่ย Bit of a bait and switch. รอก่อนไม่มีคำว่าหลอกดึกแล้วนะครับเอ้ยโดนนั่นไหนเฮียเดินเข้ามาแล้วน่ะสัตว์รู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย Uh-oh. สวยเฮียจิม He โน่ has spotted both of them though, so disjointed a lot of that Ini play membahayakan going dia. on. Timotino has Oi, oi, reflects oi, off oi, 2 no. players. Back to the box. Bro, this guy is crazy, bro. What the fuck? Going for a silent jump peek here as well. If he does catch Pancada, it'll give them an idea of what's going on. Yep. And now he knows that they're leading down. Boom! Oh. Cryo goes for the peek on the other side. Crosshairs trained on the right-hand side. Cryo peeks from the left. Yeah. As soon as he gets that kill, smoke drop down. And as soon as they get the info, Bang pushes เซน out. ไม่มีเทนส์คงไม่ได้สักแชมป์โอ้โห It's textbwook from 100 Thieves. They look great on this map. กินมังกรเขียวเบอร์ตี้ยิงยังไงก็ไม่ตายอ่ะ Depth when we use เป็น that ไปได้ word, ใช่ไหมเนี่ย but พรุ่งนี้ this ครับ is exactly it. All the right moves being made, layers on top of it. อีโมมาเทียร์เดียวกับเคนเลยนะแต่มันใจเย็นกว่าจริงๆอันนี้จริงเตอร์มีไม่ใช้ towards him, Verdi's there. He does claim the เฮีย kill onto ชิปเปอ Timotino. ร์สายออฟ Asuna only wants to inside that one, ไอ้ doesn't เย้ he? ยเอเดนเดอร์กูไม่เอากูวามหนีกูอยากเล่นออฟ Just, I mean, you're picking up a part of this. ครับเฮียตัดไปครับ This stage of the game, playing with your food almost if you're 100 โอ้โห Thieves, 9 to Last 2. round before the switch. It has not been close. No, it is ไม่ very เอา much, ชัวร์ I จัด guess เลยเฮีย technically it is close มัน to ก็ the ได้นะ pro เมื่อกี้ยิง because เตอ Pearl ร์ was อะ only the pistol round, and then Yeah. it was 10 in a row เรียบ every ได้ single ครับ round ตัวพี่สวัสดีครับ of 100 Thieves. But the actual scoreline could be identical. It feels like we're วันนี้ heading คู่ for ไหน a มา 10-2. บ้านเราทีวันเจอหนองชิมคู่แรก Boom, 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 boom. Just running เจอ and gunning, bro. ดีไอ That's คู่ what สอง I like that. It's a good slogan. Yeah. It sums up the way that he plays. It really does. Who's Yeah. next? Loves a bit of running and gunning. Pace increase for Loud. Making moves towards it. Verdi. แกทอบ้านมีคนส่วนลดไหมครับพี่ครับโค้ดส่วนลดชื่อ JJaz เลยครับ JJaz ครับผม Defended. ไปใช้กันได้นะทุกคนนะ Gone down anyway. Hell of a shot by Pancada to manage all of that. Asuna's the one who's in a bit of a pinch. Tries to smoke and แทบ just เลย play เขา into จะ the ไม่เห็นเราเลยเฮีย corner. เฮ้ยแทมิงสวยจ้า His player's been caught though. Wait, got him, Darker got him. out into the open, not anticipating that they could have worked their Oh, way forward. no. Cryo. โอ้โหน่าชอบ what the fuck No chance. It's okay. Lauda's still got a pit down. Yeah. It's not possible to lose this No. round. No, not at all, right? I mean, bang. Players have got shorties out, time's ticking away. Hello. It should play towards their favor. Okay. Found it now, the decay's there. Snake bite forwards, What and about that's another Cairo? kill for it, but time Oh, no surely at this time point then. has been Let's played. see That about it. snake bite, the decay. Out of the grasp of Cryo. ไม่บอกวันนี้มึงเติมไป Three rounds เอา allowed. อย่าลืม That's what ใช้ they've โค้ด got ส่วน to ลดนะ work with. JJaz นะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ Well, the pace increase finally works there. They มันใช้กัน changed ได้ it up, send it แล้ว down. มันก็เก็บเหรียญ Get ได้ the ทุก ults ครั้งที่ flowing. เราซื้อแพ็กเกจอะไรมันก็มีเหรียญมาให้ด้วย We've เป็นส่วน already ลดรอบ seen หน้าได้ how อะ good 100 Thieves are at ใช้พร้อมโค้ด comboing ได้ this waylay. ลดเยอะไหม Util to be able to generate picks on the attack side. It is going to be a tough road back 10 กว่าบาท Loud in the second half. Definitely is, yeah. Like you said, we know how good they are. We'll see moving เช็ค into เกมอื่น that ได้ไหม second ได้ half ได้ what they've got up their sleeves for now. Loud. They got a few smiles to say drift into it, but it's all or nothing at this point. เซน VSEG จบเท่าไหร่พี่ว่า 2-0 เซนชนะครับเชลหวานเชียบ
ใช่ก็ดีกว่าไม่ล้นเลยเนาะมีอยู่ไปแชร์กันได้นะโค้ชJJazอ่ะไอ้เหี้ยก็เอา3 คืนไหมโอ้ยอยากคืนเลยเถอะกูขอร้องล่ะเอเวอร์แข่งวันนี้เหรอครับใช่ครับบางบทบาลาจะบอกแต่กูว่าคู่นี้จบกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูน่าไปแหละแต่ไม่ง่วงหรอง่วงแล้วเนี่ยไม่ไหวจริงละไอ้เหี้ยอันนี้พูดเลยคาเดตีแพ้จากคนหนวดไอ้เหี้ย11 ตาคัมแบ็กแบบเพี้ยนี่กูก็เคยดูมาละแม่งอะไรก็เป็นไปได้เนี่ยกูบอกเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูฟูลเซนดีกว่ามันมาเตรียมตัวมาดูฟูลเซนดีกว่ามาดูแปซิฟิกหน่อยก่อนนอนเจอจัดตื่นมาเจอจัดตื่นมาจัดก็ได้เห็นสกอร์คู่หน้าแบบชื่นใจไงตื่นมาก็เห็นว่าเซนติเนลชนะไงครับใช่ไหม2-0โอ้โหนี่เรื่องงานตอน8 โมงเจอกันตอนนี้นะจัดไปครับนอนก่อนละเพื่อนจัดอยู่เฝ้ามึงสักพักแล้วเอ้ยคุณนายบรูเจอกันนะตอนบ่ายทำไมคีย์บอร์ดทางนี้เขาดูทู่ทางนั้นไม่ได้เลยวะดันไม่ทิ้งคนดูไลฟ์จนถึงคู่ซีนะอีอะใครอยู่ก็อยู่อะกูไม่อยู่อะโดนเยอะไหมอะไรวะA certified star, unfortunately, he's just never quite had the team around him to be able to get wins on the board despite his excellent performances. ผู้วางนี่จะใช้อันนี้รุ่นอะไรเหรอทิมก๊อตครับทิมก๊อต EM6L Gets a bit of information there. He does have the shorty. Prowler's also going to be caught onto him. Yeah, that's way อยู่ more ถึงฟู resistance เซน than นี่ Hookah กู than อยู่ they ตั้ง were แต่เมื่อ expecting. วานแล้วเพื่อน Again in a corner for him to pick up. กูอยู่ตั้งแต่เมื่อวานบ่าย 3อะจนตอนเนี้ยNot going to be just isolated onto those close quarter angles, but 100 Thieves have gotten a lot of space for free here. 17 ชั่วโมงแล้ว All will be long. They don't have their duelist with them though. ให้กูนอนบ้างเถอะนะ They're not going to be able to pop out. The pistol round that they intended to หน้า win นี้คนบุกได้เท่าไหร่ล่ะครับ8 has had to be cancelled at this point. And Loud haven't heard anything over towards A, so they're going to have a really strong defense on this side of the map. แต่ไม่ได้แรงเท่าฟูเซนน่ะ Push them back and away. Salvos are there. Drop down, but as that smoke fades away, it gives open sight lines. The C's does connect and stall it out a little bit longer. The Hort needs to be broken and dealt with. Timatino is dashed in. He's found himself a bit of that space in the pocket. Darker is doing the most here. Towards the back. Cryo tries to even it out, but Loud had it in their hands there. Made sure not to drop it. The Hookah resistance slowed down what ตาม 100 ไม่แผ่น Thieves หลอง went เมาส์ for ง and บไม่ made เกิน it 1 really เกม obvious. แนะนำไม่หรอโอ้ไม่รู้เรื่องครับเรื่องแผ่นหลองเมาส์ Clearly 100 Thieves wanted that to be a B finish. They clearly wanted Timatino to be launching his General way out of comeback would be Hookah. crazy. And as soon as you see the waylay pop the กูกิฟ refract อัพอะ like ถ้ามัน that, คัมแบ็กอะ at the very start of the round, I think the calling was simplified dramatically for Loud. The stack bodies on the B site, set up some crossfires, and they easily dismissed that. If there was a route back into this game, หูฟังจี333ผมแม่งดังข้างซ้ายข้างเดียวเลยเหรอ Starts with a pistol. ตอนนี้ผมเพิ่งลองมาใช้เนี่ยก็ไม่แย่นะ Crying's a bit of a danger though with those แต่ราคามันก็เอาเรื่องอยู่อะ Averting was a beast on the defensive breeze. เฮ้ยไคโลสวยดิ He was. He's lost a teammate. He has, yeah. Now smoked off from that line of sight. Hello, จัด hello. เกย์ขึ้นเปล่าหล่อแบบเกย์ Tino got down here very quickly. Yeah, he's found that ๆอะไรเนี่ย massive หล่อแบบ gap. เกย์ๆเนี่ย I assume that was just silently behind the Viper wall. It's possible that Timatino went for a dash and I missed it on the minimap, but I'm going to assume this was quiet because Pancada doesn't seem to be aware of it. No. Lack of focus. จับเปิดเทปแล้วมานั่งสตรีมทำไม Watching เปิ a ดเทป little bit, he seems to have some idea that there could be a timing through lamps. Trauma is going to be leading the way. Pancada very passive in his positioning. Here comes Timatino up behind him. And this is the danger lurking. Doesn't have a molly either to play with. งง And ง there ง he ง is. งง Timatino ง activated. ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาตอนไหนวะ Does he? เฮ้ยไทยมึงได้แล้วนะ Is he covering it? Might be covered. No, not good. He's there though. And yeah, okay, with the outlaw. เอาเหรอ Swift work made of Timatino. But 4-3 มีแต่คลาสสิกเฮนันเตอร์กระสุนเหลือปะวะ Judge, Stinger, Outlaw.
2 นัด And Util is primed and ready for a rainy day. Luke Show just leaps in, takes it by control, and order kills claimed. Hold on. Should be safe. Should be safe. Luke Show's got plenty of HP to tank this snake bite. Incredible bandit gameplay there towards the end. All good. Plenty of time on the clock here for Verti to come and collect. He's the closest to getting the Bamos ไม่บาโมสนะครับไอ้เหี้ยขอร้องละปิดให้กูทีครับพันเดตีฟ Yeah, because they need to generate a pretty big snowball here, which is still tough on your defense side as well. Luke Shaw jumping into that, and then shuts down the long players, or the short players, sorry, with his bandit. Had to be the star player. He's asked so much of in this team. Yeah, 15 and 9. สุดาเอาให้ดีขอร้องละ But they're going to need more. Much more where that came from. ในดีเคิร์ดไม่เอาน้ำในดีเคิร์ดอะ The judge is quite a nice anti to the idea that Timotino is going to be jumping into your face. Sure. Even if he lands the hinder. You fight fire with fire. Shotgun v shotgun. Yeah. And he's got a vandal this round, but... Hello. Okay. Oh, combo ดีจัด Vora was just pushed out in the open, panicking a little bit. It was calm to him in time to try and get out of there, but well played. It's a good play to cook up and generate a pick. Yeah, definitely. This time much more mindful of that short avenue. นอนตอนไหนพี่จัดดูทุกคู่ทุกลีกเนี่ยเดี๋ยวนอนแล้วเนี่ย The issue is they have lost showers. Cryo has all that space. ตามเป็นสตรีมเมอร์คนเดียวที่ผมดูตอนหลับยานอนหลับกับดี If that orb goes back up, they could end up double swinging into Kawanzine. Timotino's making his way back over here, having broken the Tejo drone and given some fake presence on the corner. สวย Sliders the pockets to play in. This team, they jump straight into the fight. Not willing to lay all the glory at the hands of Cryo, but he might just take it anyway. ไม่เก็บแรงไว้ดูท่านหรอเดี๋ยวมาเนี่ยอันนี้คู่ท้ายแล้วที่ดูอ่ะเดี๋ยวไปนอนแล้วเหี้ยใครอยู่ก็อยู่อ่ะหลังจากเนี้ยคู่ต่อไปอ่ะ กูไม่อยู่ Took advantage of the fact that the Prowler didn't clear him. Yeah, killer instinct, isn't it? I think Luke Shaw could try to keep this gun. You wouldn't usually want to, right? Because he's got the money to be able to buy in the next. Yeah. And maybe he won't, but I actually think the judge could rip against thieves in the way they play. It's not the worst weapon, especially on buy. Maybe you wouldn't want to do Luke Shaw, in fairness, because the guy's aim is spectacular. I could definitely see dropping that over to somebody that wants to play B long. มันไม่ใช่กูแบบ Just invite Timotino แรงเลยนะกูไม่ไหวแล้วเนี่ยง่วงแล้ว I mean, all good. He can แฮก but not back แปลว่าอะไรครับพี่จัดแฮกแต่ระบบตรวจไม่เจอครับประมาณนี้แบ็กคือ valve anti cheat ครับของ CS เขาแบบไล่มันเป็นการ์ดอะแต่เป็นของ CS โดนเท่าไหร่ดูคู่สองไม่ไหวจริงๆพูดจริงอันนี้พูดจริงเลย Really used a lot of the playbook during that game. แต่แม่งไม่ตื่นแปซิฟิกว่ะ But there's still time in the attack half. Up 10-5. พี่จ๊าคือสตรีมเมอร์ตัวอย่างที่ดีนะครับตื่นเช้ามากกูยังไม่ได้นอนครับน้องกับดีพูดต่อไปที่มึงเป็นเทนก็ไม่น่าดูแล้วสินะทิ้งแล้วสินะไม่ใช่ถ้าให้เลือกเทนกับท่านกูก็เลือกท่านหน่อยเฮียอุ้ยปืนใหญ่สัตว์ The slightest of margins, the tiniest of time for Cryo. ถ้าชอบแผ่นรองเมาส์แบบ up and hit a shot like that. And if Cryo's got an op, that's a fairly easy kill. รู้เรื่องเลยว่ะแผ่นรองเมาส์ With the Vandal, I mean, he's คือ got ตอน to นี้ be กูพูด really ก็ไม่รู้ precise เรื่อง at แล้ว the moment, but กูเหมือนคนเมาอ่ะ Anytime you can get Cryo on chamber, it's a great รอ meta. พี่ไลฟ์ไปวิ่งสวนร้อยนะครับ Looks like it. High, medium, low. Yeah. Matching the kickoff bracket. Like our kickoff bracket TM. ดีครับภูวินสวัสดีครับ They just generate a pick and now they let it stew in the back of Loud's heads. Now, there's danger in buying out the time like this, but... Well, especially if Loud are willing to get active like this. Walking out. They're going to push up to the chamber trip, though. Flash in. That's a good kill to be claimed, but he does... I mean, Kawasin's hard committed in a spot like that. Instantly traded. Carter. Oh, there it is. That's really nice. Yeah. They were doing a lot of that again against Leviathan. They were. And Vora drives a spike into the ground for a 3v2. 11 ดีงี้หวานเจี๊ยบดีหวานเจี๊ยบดีใช่ไหมขอร้อง Show recognizing it. Jumps on the chance there with Cryo gone. 2v2 now. Playing his partner in.
of guessing as to where the players go. Has a bit of an inclination. Vora can't control the aim. Darker finds the target, the kill that they desperately needed. Small adjustment in ผม this เติม round. มาแกรับแล้วครับบริการไวมากโอ้ยขอบคุณครับ Vora, he would have had an orbital strike online, and then I think that round is just checkmated. Motherfuckers. Asuna can escape over towards short, and then how on earth are you pulling off the retake? 6 shots though. I mean, this one was great to open, but my comment was more aimed towards the retake, towards the end. Yeah. Loud digging deep for that. Certainly were. ไม่มันเล่นเซฟก็ได้อะ มันเล่นเซฟก็ได้อะทำไมมันต้องใครเล่นเป้าดำไคโอครับจะไม่นอนหรอจบคู่นี้นอนละ That's an important 1v1 to โหห้องสว่างแล้วเนี่ยท้องฟ้าสว่างแล้วเนี่ย อันนี้สายกลางใช่ไหมครับของอเมริกาใช่ครับ He's a rookie player, one away from his ult now. Could be a game changer if he's able to get a pick in this round. Asuna's orbital strike. Remember that Timotino was comboing that so effectively. Dangerous. There it is. Flash is perfect. Trying to find it. 3 คนนะ3 คนนะ3 คนอยู่นู่นนะ Sight line though. Cryos all the way inserted. The shots go wide. บางนากลับบ้านแล้วฮันเดอร์ทีมแล้ว Did he not see Darker there on the elbow exec, or maybe worried about getting killed? But I felt like an opportunity for the saturate orbital strike combo. Thieves wait out the timing of this drone. Means a stack of loud players are still up. เวอร์ตี้ไม่ซื้อก่อนเลยนะน่ะไอ้เหี้ยมึงบ้า Jump spotted in the back. There's going to be some util hell with this one to try and slow them down. Snake bites. It's โอ้เป็นกันเองอีดอกมีอะไรอยู่ It's all gone wrong. Oh my god. It's all gone wrong. Timotino. It was team blinded. 5 HP. Still alive. Still kicking. อยู่ไหนไหมอยู่ไหนไหมอยู่ไหนไม่รู้ Line 2, so he's going to be topped back up to 100. Oh, that is a disaster for Loud. They can't afford those. It really is. เอลโบว่างนะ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  Try and make it up to the rest of his team. You're just Asuna. forwards, and Asuna just approaching back onto that line. Dimensional drift is going to give you the information. Verdi picks up the gun. Yeah, but they're mollied out. The rest of his They team can't are. get No in. one can follow up onto this one. He might be able to at least get himself into the back of the site. So Lane claims some of it. Flash forward. Oy, Trying to mi play himself in, Không but tắm không Timotino được qua. ended up happy to just absorb up a lot of that pressure going their way. At this point, it's curtains for a round like this. The Thieves, they get themselves up to 11. นอนยังเกมท้ายแล้วไม่นอนไม่นอนแล้ว It's been ripped away from them. By winning the previous round, they reset their loss bonus. And what's going on here? I mean, ทำไมซีนายไม่เอาพี่จ๊าไปแทนออกซี่ครับทำไมเอาดิมอนวันเหรอต้องติดต่อมาพี่จ๊าแล้วพี่จ๊าบอกไม่เอาครับไม่ว่างครับอยากเป็นสตรีมเมอร์ครับคิดว่าไงตึงแม่น้อง Just sat there wondering, surely I'm dead. When am I gonna die? พี่บอกไม่เอาครับพี่อยากเป็นสตรีมเมอร์เขาแบบโอ้ว้าวโอเคบอกว่าให้ดิมอนวันก็ได้ครับผมว่าหางานอยู่ Instantly, Romanelli with the panic button. It has to be the case, right? I mean, it's not too much in terms of briefing room at all that Loud have got now. They also missed. ไหวได้ไงวะไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ที่ทำ No, sorry, I actually meant the defensive stack, but sure, the snake bite too. Yeah. But the fact that there was only 2 players on the site, they actually didn't have the read that Loud were going for the that 100 Thieves were going for the re-hit. กูอย่างน้อยแล้วจริงกูไม่ไหวแล้ว Loud hadn't got enough bodies on the site. อายไม่พูดเสนียเลยอ่ะ Yeah, just the timing. I mean, they used the drone for the mid-round information. ใจคิดว่าดิมอนวันยังไหวกับเด็กยุคใหม่ไหมถามว่าไหวไหมจะไหวแหละแต่ว่าถ้าถามว่า But credit to 100 Thieves for being able to capitalize off of it. จะเข้ากับทีมแล้วเล่นได้ดีไหมจะว่าไม่ว่ะ Getting tweets in there from the fans. No, I have Saw Hiko in the chat earlier. Yeah, okay. Shout out Hiko. Reminiscing. Yeah. มันเร็วเกินไปเว้ยสมองไหลยังไหลล่ะ Like I said, แต่จะอยู่ในคู่ฟูเทนเดี๋ยวกูมาใหม่นะนั่นน่ะใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดกันหน่อยนะครับเจ้านี้นะ I mean, even if they lose this one, นะครับ Cryo's got his ult. บ้านแดงกดไลค์หน่อยดี100 ไลค์หน่อยเร็วเช้าเนี้ยช่วยเขากดหน่อยเร็ว Tracking the money. 800 คนอ่ะบ้านแดงอ่ะ Every penny counts. อย่าทิ้งกันสิเอฟเฟกต์ให้วันนี้ไหมวันนี้ครับรอดูคู่เป็นไปเล็กก่อนค่อยไปเฮียพรุ่งนี้นั่นแหละ พี่จัดไอจอนผมเลยเหรอกดไปจะก็ไปนอนอยู่ดีเดี๋ยวเราจะไปนอนตั้งนานเราก็ได้เนี่ยแต่เราก็มาเนี่ย
A lot of space given for free. They were doing this constantly in their previous game. It's a nightmare to deal with. Shower still occupied. I think they've got a ก็คิดดูเซนกะขนาดไหนขนาดแฟนคลับสายเดินหลอกยังไม่อยากดูก็ใจดังเดี๋ยวรับผลไม่ได้ Pagano has inserted himself there. Towards the back of the side. คือรู้อยู่แล้วจะชนะเลยไม่ต้องดูรอ Potentially reactivate now with his seekers pointing a path forwards, but Campesino's is aware of แบง it. เกือบแล้วมึงเกือบโดนกูตีตู้นะยิงกันนะ Molly's going to sail overhead, but it's desperation. Essentially in play, and Boris just takes over. 12 rounds now. All 100 Thieves need is one more. Match point. And on the flip side, 6 needed in a row for Loud. They do have the ults. I mean, this would be it's a massively important round. But also, in the back of your head, you are thinking, well, if we use all of our ults here, we're going to be in a bit of a tough spot. Nothing to bring it to กดแต่คนที่เจ็ดรักแต่คนไหนคิดดูครับ You do need to keep maybe one in your back pocket just W so that you man, can continue W man. rolling forwards. If you do win this round, Luke will have an opportunity to use his แม่บอกไม่ดูอเมริกาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตัวเอาพูดครับก็ตอนแรกก็ไม่ได้จะดูหรอกครับเป็นไปมาดูครับคิดโตชิลแมน ฝากทำหอนวันนี้เลยนะของเอแปซิฟิกอะ Insert himself. He shoulder peeking out, I should say. คือ So เช้าจัดแบงค์เคยอยู่ทีมไหนมาก่อนนะเคยอยู่ฮันเดตีฟแล้วก็ไปเซ็นแล้วก็มาฮันเดตีฟ down to ensure that he can't take that space again. ตอนนั้นอยู่เซ็นครับใช่ all the way down short was a massive problem for Loud. ขอบคุณครับคิดโต W There was no coverage for Luke Show. Tried to do it, but Timotino was rapid. And in a split second decides between using the shorty or going for the saturate. Realizes he's got the kill. Yeah. No need for any follow-up. I mean, when Darker's using a drone that close to the corner. Yeah. Timotino just takes the right play, really. And with a pick like that, Loud desperation mounting in their heads because this is them potentially sailing down to the lowest of brackets that we've got in kickoff. Fight Verdi, he's got to step up. Cryodo and Timotino. Yes. Crack it wide open. Side is theirs now. 30 seconds left. Gotta go to get sleep, bro. Seeing this one, almost trying to clear a bit of space in through Hookah. Through lamps, I should say. Timotino's still got his ult online as well. Luke and Pankata with the world on their shoulders. Yeah. บ่าย 3อะไรเวลาบอกแค่2 ชั่วโมงกูขึ้นลงใหม่ทีมันแยกสตรีมมันแยกสตรีมมากูมาตั้งแต่บ่าย 3แล้วเพื่อนดูปาซิฟิกเสร็จกูดูยุโรปเสร็จเนี่ยกูดูอเมริกาเนี่ย Sand drifting out of an hourglass and 100 Thieves find it all in the end. 13-6. Hell of a finish. Clean sweep towards the tail end of those last 2 maps. They find themselves moving forwards and for Loud. Thank you, man. Fortunate tidings for ดู them. They're คู่ going to be ต่อ going down to that จบ lower ที่ bracket. หลับลงเหรอครับเพราะเป็นโซนตลก down there in the lower bracket of Americas. It's been a rough showing for Loud. They did show at least some positive in terms of turning up here on their map pick a breeze and being able to take it away, but they were completely out of the game when it came to map 2, map 3. They were out of their depth, unfortunately. 100 Thieves really showing that there is a tier diff in this game. I mean, we saw it demonstrated on Pearl and reinforced on ทำไม Bind. สตูรี A เม good กา show เป็น from ไป 100 เพราะว่า Thieves, which will have them meeting the winner of EG versus Sentinels, which is coming up next. ไหนๆก็ดูเซนสักราวนี้โอ้โหไม่ไหวจริงมาแชทพูดจริงพอกูไม่ไหวละตัวกูก็ไม่ไหวละอะไรก็เอากูไม่อยู่แล้วพูดจริงเดี๋ยวมันดูแปซิฟิกไม่ทันนะเว้ยไม่ให้เลือกอยากกูพูดแล้วกูยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่คือถ้ากูบิดแปซิฟิกวันนี้มันได้หรอดีแล้วจัดไปนอนเซนจะได้ชนะใช่ไหมอยากให้ผมไอ้นี่หล่อไม่ได้แปซิฟิกเรามาดูแปซิฟิกดีกว่าค่อยมาดูแปลกเนาะค่อยมาดูทีวันแล้วก็ค่อยมาดูฟูลเซนน่ะใช่ไหมจัดไปอะไรบิดได้หมดแต่เอแปกกับบิดเว้ยโซนบ้านเราอ่ะอย่าให้เสียชื่อสตรีมเมอร์แปซิฟิกครับกูทำอะไรวะดูสแตทแบบผมรับไปอีกครั้งตั้งแต่แบบแรกยังไม่จบพอดีครับคู่แรกเฮียไคโอเพื่อนเก่งมากมึงนี่มันของจริง
ทีโมติโน่ก็เหมือนกันน้องแบงค์เลยนี่หว่าเฮียเล่นกันดีว่ะส่วนไอ้2 ตัวไม่ส่วนไอ้นี่นะเลื้อนหน่อยนะบางทีอะแต่วันนี้ไม่เป็นไรถือว่าปล่อยผ่านแล้วกันรอบที่แล้วเล่นดีเฮียแต้มมาอันเดอร์ตีฟใช่ไหมอันเดอร์ตีฟวัวละแฟนสวยวัวละได้อยู่อ๋อมาถึงคู่แรกก็ดีแล้วจบพอดีอะเมื่อกี้โอ้เจอกันนะครับทุกคนนะครับเวลาบ่าย 3นะโอเคไหมไม่ไหวแล้ววะเฮียตากูจะหลุดแล้ววะวันนี้นี่ครับวันนี้นะครับคู่นี้ครับวันนี้นี่กี่ชั่วโมงวะ7 ชั่วโมงมีเวลานอนอยู่เนี่ยเป็นผู้เป็นคนหน่อยเว้ยเฮียนอนสัก6 ชั่วโมงตื่นมาอาบน้ำกินข้าวแข่งบ่าย 3แล้วใช่ครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอนะบ่าย 3นะคู่แรกนะT1เจอหนองชิมนะครับแล้วก็ตามด้วย DRX เจอฟูลเซนนะครับผมโอเคไหมครับก็เจอกันบ่าย 3นะเจอกันบ่าย 3เซนเฮเตอร์อดดูผมก็อดดูเหมือนกันเจอกันนะครับเปิดทิ้งไว้มันจะโดนเรื่องก๊อปปี้ไลท์อะดิเพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่จันรีวิวสกินบัณฑิตยังครับไม่ได้รีวิวครับเพราะพี่จันรู้สึกว่าไม่สแกมมาน้องโอ้ไม่ไหวว่าหน้ามันหมดแล้วเจอกันนะทุกคนนะเจอกันอีกทีบ่าย 3นะครับผมนะเจอกันอีกทีบ่าย 3นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณนะครับที่ดูตั้งแต่แปซิฟิกยันยุโรปยันอเมริกานะครับใครเพิ่งตื่นก็มอร์นิ่งนะครับอย่าลืมกินข้าวเช้ากันด้วยใครยังไม่ได้นอนก็นอนหลับฝันดีแล้วไว้เจอกันใหม่อีกทีตอนแปซิฟิกนะครับผมนะครับขอบคุณที่มาชิมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับวันนี้วันเสาร์เนาะก็ถ้าใครมีเรียนใครไปทำงานอะไรแล้วกันก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่มีก็พักผ่อนเต็มที่แล้วไว้เจอกันเวลาบ่าย 3ครับกู๊ดไนท์แล้วก็ขอบคุณที่เฮียเสียทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเลิฟเลยขอบคุณครับผมตอนเย็นดูไม่ดูครับเจอกันบ่าย 3เจอกันบ่าย 3กู๊ดไนท์เจอกันจุ๊มะ